Taraflava o David Tua le nei, o lo e whaafonga mai pēi le Radio Samoa, tasi lima i watolu a mō, Samoa i amanuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Whawhetaia lava le li I a wā wana whaafafonga I le leo au te talo. O le li I o lo malosi ma lo utale tā o ia. Na whaatua tua lo loto I ante ia. O na o mawai leo le fisoswani. O le fia lo loto. Ma o vi atu I ante ia. I la pese. Mua mea umara nei tahi aola mātua tua. O na mātou pese whaafetai I te oe, a wā o lea fo ua tele tale manu, ai titi mala ua mātou mawal le ola mai I te oe nei tae ao.
wa mātou I fo yo luma nei tai ao tau lo sili ese malo matau tia mātou whape atu e pa ia lava oe le atua ma malu oe le atua ma mana I fo uma I ante oe o mea na e whaia oe le atua e malia I manao I mea le lei uma lava e tu mau lava lo walofa malo wha maoni malo wanga de lei e le liu e o lava le ngata anga o mea uma o le tua oe malia I manao I mele lei uma o le tua ifo uma iai o mea na e whaia. O le tua e soifua ma le vavau e o le wha vavau. O le tua oe la eile vi ingo le malu o le tua oe pulpulu le mātang o fie. Whaaftei tele lava tamai lau mea lofa. O le ola fau mātua maua nei tae hao. O le lofa ua tuta fo I manu whai ngā malo longa. Ia sa tō whawhai o tangata o lewa e whapopo nei aso fau do lātu soifua mo le mātua ni yola. Mātua o riel nei aso ngafua, ua se furumar wha ia yaso. O le masina i o lai o le whaolaunga nei tu sanga, tōna ile whai unga nawa yaso le tere fo a love singer sa whiangai ma le tano. Ia le ngā te leo temi na mafutai a inga e kāle sia. E osi le taulanga ia te oe mo tele ai pēr o lewa vii. Ia o le mātou, malanga o nei yaso lo mātua tua, wa mātou tu inati o ao wha mone se e tau tai mai le whaolaunga o whai nei. I awari tia whaiva le whiangai ma le tunu. Le nei aso whau ma na matanga o nei whai aso ta mātou iai ma le wha moe na mau se lato malo longa le lei. E le whai unga na whai aso o tuana iatu. Te fo ina ia mātou whanau, ia lato wa o onga nei whai aso lo mātou tua mātou wala au le paolo lo walofa, malu tia ma leo ina ina ia mātou whanau. Ia wala te fo ia onga nei whai teimal tu sanga wa mātou. Iai whamonia fo I whaiva, whiangai malim te mata e whai aongolo ngafa ma leo au ina. Ona ia mātou whanau, mana tua pēr sa moa le tenu e pere le loto le mātou le talo, whamonia le tenu I ona te tai. Iai nisi wa tofi e awhio anga mai tu malo, whina wina ia anu fō landu tu malo I tono palemene o Samoa. Ia mo le whainga palota le nā masina o lo manai, mātou le talo, filifili mai oe, te tai lo mātou tua. Manu iai Samoa mo antai au, na yo mātou ainga, ma na yo mātou tangata umai Samoa, ma so stafora nei kilope, anga le leim whamanuia, whasafua lo walofa, ma whamanianga mo ilanto uma. Ia, e mana tua pele, tu iman mo li panga, tapo inga na yo mātou matua tu asin sino, la tunu I malu maonta malawara nei yaso, te tu uluaina lanto li mawhanawhana lo walofa. Whafoisia pelo lato sui fua laure le tino se siri le nganga o mea umalava, o le amwhara mātou whaia ni esa fau e mai, ia mātou whaia lava, ina ia fo iatu vi inga ia te oe, tamā, wha manuia mai. E le tautua alwere sa mora ni aso a toa, ua mātou wole mātou wala au nei mea malava, e ala le swafa mana malo Yesu Kiriso, lo mātou ori mana mātou whaola. Amen.
ia so mai fina finau ole be ingole tua langina la pese ko disi fa fa ya onga sa mo le tu mo re sa mo fa lima eva tolu a mo sa ni mai volta to proclame manual tai au nai se kone. Radio Samoa, tasilima iwa tolu amo. In this update, it's unclear when farmers and growers in Nelson, Tasman will be back on their feet after the latest severe rainfall. The area remains in a state of emergency, with a number of schools closed, roads disrupted and households still without power. Horticulture New Zealand Chief Executive Kate Scott says the cumulative rain has severely affected rural farmland, houses, pack houses and worker accommodation. She says flooding can seriously impact an orchard's ability to bounce back and produce fruit again. That recovery process can not only take days, weeks, months, but for many growers it could have impacts that last well beyond years. A coroner is expected to hear from the family of Malachi Subesh today, more than 3 years since his murder. The 5-year-old succumbed to brain injuries in late 2021 following months of abuse at the hands of his carer. Jordan Dunn has more. Members of Malachi's family, including his mother and cousin, are expected to give evidence in the coronial inquest beginning today. The inquest will address several issues surrounding Malachi's experience in the child protection system. It will question if any steps could have been taken to intervene earlier and prevent his death. A record number of children are being homeschooled in New Zealand. Preliminary figures released by the Ministry of Education show almost 11,400 children had an exemption to home educate last year. That figure's twice that of 2001. The government's unveiling new initiatives in hopes of doubling the international education sector. Education Minister Erica Stanford wants it to contribute $7.2 billion to the economy by 2034. Another step toward addressing unmet dental need across the country. The first group of 21 dental and oral health therapists trained to deliver adult restorative care, such as fillings, have graduated from Otago University. 2 further cohorts at Otago and AUT are set to graduate by the end of the year. That's news. In sport, Jannik Sinner leads Carlos Alcaraz 2-1 in the Wimbledon men's tennis singles final. Alcaraz has not been beaten in 5 previous Grand Slam deciders. Warriors coach Andrew Webster believes a number of players had season-best performances in their 34-14 NRL League victory at home over the Tigers. The win keeps them 4th, 4 points ahead of the 5th-placed Broncos. The Broncos beat the Titans 26-14 and the Panthers defeated the Eels 32-10. The Mystics have a week off after securing direct passage to a home ANZ Premiership netball final with a 70-56 last-round victory over the Tactics. The Tactics now host the Pulse in Sunday's elimination final in Christchurch. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso. Ele swafa mana malolo tātou li whaoro i suke riso i mō mōna o whātalofa mō whāwhelai mō whātu li mai fo i le amate le lava ma le whāwalo sa mōna watino pele e le pa ia ma le mamalu o lau whāwhonganga e le nei tai hao sengi ma lore sui fua maruia ia whamalo fo le tanu ia le wholau o le vi inga man whaafatai mō mōna tātou awe le tātou tua le langi lona lofa o tātou au tia le nei aso o le aso le nei o whaia le tua
ia tātou te ori ma tātou fia iai, tātou parapatiam whaafatai le lofo sili ese o le tātou tapa o sili le langi. Ia o le nei fo ua moni mai loutou si fo mara mātou mahalosi. Ia o leu tātou fisi whai fo i manu a leo mala nei tai hao amale a matanga o le nei fo i vai asa fo. Mana tātunonga, ia sa awa le tia me uma sa whengai ma le tanu le whai unga na vai aso ua ma vai atu. Ia lofa mai le tua ma tau tai tātou fo lau ngora nei fo i aso, ma tātou fo lau le lau lona lofa tātou i le nei fo i aso ngafua. Se fun mar whai i aso le masina i ulai o le tātou fo lau ngora lua whe lua se fulu ma lima usi mai no whai le Port Club e manu le tai hao. Ready Samos for Lima, Eva Todd Amo, if you're not Manan Tasha by Lua, social my insinual on Facebook, Mali, YouTube, Samoa, Sarah Tassi Patema, the film Pista, Algin, Lucio to own a native Mini, to 29 by a little la, Eva the time. Night, yeah, my Lord, si for my for those who night time for Mana. Yeah, Famalo, for Ilangi, Mamalo, Sunga, our survive, Yale Tua, Lene for Italia, for Molo, so if for Masola for Yelene, owner, Tato, for the Ingale, two Fatalo Fat for Samoa, Latuno Pele. Somebody mele weekend. Manuia mea uma whaafetai ta vai. La leila tino malau mai mo malau whaafong mai. Ia ole lui tau male aso. Tau mo le aso. Le lenga I le vā o le tamā ma le atali. Reconciliation between a father and a son. Luka o le mata upo es fulu ma le lima, o le foi upo es fulu ma le valu, ma le foi upo es fulu ma le iwa. O le a utu lai ma alu I lo tamā. O te whai atu I a te ia. Lo tamae. Ua ouanga sala I le o I le langi, a toa ma ouluma. Ua le toi au ngā o na taua o lo watari. Ia avea au. Ia pei o se tasi o au auna. Le lenga I le vā o le tamā ma le atali. Reconciliation between a father and a son. O se tala lau I loa le tala le nei. O le wii wha mau oa. O le tama wana lei loa ina. Lo la vano nofo ma lona tama. Ua sosopo le atalii I le tama. Ua wha ua lunga upu a le atalii I lona tama. Ua fia maua lona ia lava saolotonga. Ua fia alu ese male ainga. Ua fia fai lona ia lava loto. I lona ia lava ola. I ona lava taini. Ua alu ese male ainga. Ua alu I nuu mamao. Ua soona ula vale. Ua faa mau. Ana mea I ana uo, ma masani ai. Fai maile fa ai unga o le tala. Ua mativa. Ua uma le oa ma le tamao a inga. Ua fia ai. Ua fia inu. Ua aisi solo. I le fia ola. A o le mea manaia I le tamalea. Fai mai luka. Na ona maua ai pua ngā. Ua fia ai ma fia inu. Ua mativa. Nofolo I lalo. Ma ua toe ma fau. Ua toe au tilo I lona o langa I le mea ua tupu.
Fai maila na whaai unga. O au ua se se. Fai maila na whaai unga. O le a o toe foi i lo tama. Se i o to atuli ma wha leo la u wha to isenga. Lo tamai. Wa o anga sala i le o i le langi a toa mauruma. Wa o le toe au ngao na ta ua o so watari. Aia ta ua o se tasi o au auna. Wa feilo ai le atari. Ma lona tama. Fai mai le whaato e senga le atari. Lo tamai. Wa o se se. Wa o anga sala i le o le langi. Ma oe si o tama. Ai whaafofonga fo i upua le tama lofa. Upua le tama ua lewa una nofo sauni e faise le lenga i le vao ia malona atali. Fai mai le tama. Au mai le ofu le lei. Au mai se mama e sulu i lona lima. Au mai se e vai le lei e faa se e iona vai. O mai, tātou whaia le fia tele. Lo wata li le nei na oti. Au atoe o la mai. O lo wata li na lei loa. A ua maua. Mana ia le lenga. Ua fai le lenga. I le vao le tama malona ata li i leanga. So se le lenga. E a mata mai a i totonu o lou loto. Ina ua e nofo i lalo. Matoe mafau. Matoe au tilo. I le teimi ua tua nai na e tupu ai le masenga. I le teimi ua tua nai na e maseseia i malouta maa. Toe nofo i lalo matoe au tilo i le teimi na lua maseseia i malouti na. Na lua maseseia i ma le matai o lou ainga. Na lua maseseia i ma lou uso. Le taimi na lua maseseia i ma lou tua fafine, ma lou tua ngane. Fai mai le tama. Ua ou langona, o au ua sese. O le a ou toe alu. Faato ese i lo tama. Samoa ai. Ua whainga tai nei aso. O na whaise le lenga. I le vao mātua ma whanau. Ua whainga tai nei aso. O na whaise le lenga i totonu o nuu ma hawhio anga. Ua whainga tai nei aso. O na whaise le lenga i totonu o whainga malo. Ua whainga tai nei aso. O na whaise le lenga i totonu o e kālesia. O le lui tau mō tātou i le nei fo iaso. O le lenga e a mata mai totonu o lou loto. Nofo i lalo, ma toe au tilo, ma toe vaai, ma ia e talia ina. O oe ua sese. I le nei fo iaso, i fe au mangaruanga. Ai hape a se i e aluia, e faise le lenga malo uso. Ai hape a se i e aluia, e faise le lenga malo tua fafine. Ai hape a se i faia ia, se le lenga malo tua ngani. Ai sili ai, a faiwa e mamao malea tua, Samoa ai, i le nei fo iaso. Ai hape a se i tātou o ifo ia, i o tātou turi vai. Ma tātou whaato ese i le atua, o tātou ua sese. O na maua lea, o se le lenga, ma wha mangaloina i tātou e le atua soifua. Tātou te tālo. Le atua alo whae. La ua fio se tamā lofa ia i mātou. Ua ala usu lo watu nuu i fe au mga luenga, o vala au wina o lene i fo iaso. Wha manuia mai i alii matama i tai o le o fisa wha asala lau
i le leiti o ma le televise. Whaamanuia Samoa i whiau mga luenga o le nei aso. Lilingi mai au whaamanuianga i whanau uma o loo i totonu o ao aonga. Ia maua le poto ma le atamai. A o ao mai a Samoa. Ia i loa o na whai selelenga. I le vāo mātua ma whanau. O le tua ngane ma le tua whawhine. O le tangata ma lona nuu. I totonu o le mālo ma totonu o lau e kālesia. Tātou ia malau fio i le nei aso e tonu ma le lei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu ua mātou tatalo tua i nei. Amen. Sawa malawe pese al ekalesia fa protonga Yesu i Samoa malawe ango pia ina o se fulu valu mala afala mo tia nei le tulai ono
Nei mino tona whanga solo fo ina taro musika sui whai whiloi o le nei tai au se matua i whawhia whiai o le nei tai au whau ia ma whaasiwa i fo i ma oe ma whaamalasi au le alu si tiu jamanga ruenga na matanga nei whasa o tātou iai te kuata te fitu le tai au nei whaavano maiso taimi mo le tara pokalame a reto o le ola o le tātou malu o le tai au whaale nganga na mo le matanga nei whayaso ma le songa whainga pasta la whae le kopa. Today in history taro wawai pāne mena tupula so would far you like e le tena to sanga wawai o le tai na fitu i le tai nei whaponga telefone ngal protania pēr tāna fitu o tātou pokalame a matara na o le nei fo i tai au a se mo mo taro wawai po a mai runga na wara nei fo i tai au fo. Talo whaafta avale umai le nei fo i taimi o le tai au tatou lua ili poti mai lunga o le ala tele o loo mai tau atu le taimi le nei o le nā lava fo i ia o loo feo lolo lava lunga o ala te tele lunga o tatou motorway se a mai se fo i o nisi o au wala ane anga i itua ia o leo loo mai tau atu ala nei taimi o le tai au feo lolo lava tatou ele o iai se vaenga o poloka ia be ua whaape fo i ua mamafa mai ai le traffic le nei taimi tau lava o le afta avale ia tau tua nā lava o le saunga le mu lava i lunga o le ala tele o le mea lea sili o na tā. Ua manu e tele whainga malanga amata o le nei fo i tae au ma lua le Tau Radio Samoa lua se fulu minute te aile tu lai onu. Radio Samoa tasili mai batolu amo Radio Samoa tasili mai batolu amo. Mai ka mata le talo le tawara nei fo i tae au mana matanga rawa yaso o tātou iai tamaki makaura au ki lani no whanga whaasalonga Radio Samoa fitu alo i le maru lu i le nei taimi o le tae au fo winga wha mawino le tau le so o le whaasolo ina pua o le tau telo baenga au ki lani whaasolo lang le lei foi pa uti mo ni so baenga au ki lani i le au auli angi maria mana sabidi mai saute i si sifo se fulu mone ono maurunga yo ele maharu lu mo tātou au kilani nei aso se fulu lona mawalalo tae au pe au dio le whaasolo ina awaoa pa uti mo ne sa vaenga au kilani tutusa le lei ale maharu lu nei matae au se fulu ono i lona maurunga ro vaenga yo tuantu le whaasolo lang le leili tau i le aso lulu whaasolo ina pa uti mo le stofi langi le leili aso foreile langi le leili aso tonai male aso sa o whamamonga ia la mai tau o taltala ia te oere nei fo i tae au fau tulanga masani o whanga solo fo i le porkalame maru le tae au redi Samoa le whaintara pa vai tulanga i le tau tiro isi vaenga o le sila whapena fo le tau Samoa manisi o vaenga o le kelope lua se fulu ma le tasile o te aina le tula e ono Don Bosco tupulanga Samoa o le pese talina whawhiwhianga redi Samoa nei tae au le tunu angai tūte makaruenga o le tae au fau ma ria whaiva nei asa pese le mo oe Ua tunupele Smaya le sisila Johanne Bosco la whawhiwhia Sauia
No suli va mana falo tele tula yono. Ja, ala vano voi se fa fela im fatalo fa le porkla me panga o balava ta to marol ta le ho fatal for mai. Yam fa good morning my long ta to Facebook my YouTube le me fo ta fo marol si fo monuia. Ta to fa tele tu ta to le ni ka ya fo so ka fe. Il tanga tana moya na po wale au real nei tai hao ya le lo fole tu ya lo bo si fole tu no mo so ka ko bo fo ni ka ya fo ya per pati mai la ia ma vi ele tu nei tai hao fo ya ma lo fa tele fa te mai nei tai hao fa ta lo fa la to o lo il South Island Tasman ma ba ngam fa pe na te lo ba nga sa silio na fia timunga ma sa vili na va yaso te lo le na fa sei lo longa na fi ma va vai po la te le o fa le tonu fo io me fa la ngai pe o te lo mo tu ka riva le sa te le in a fa ina le te le o vai fo no o pa le vai ma fa le tonu wa ia te lo vai nga fo e tau la te le fo ia mai ta fi tonu sa fa na sa le sa no nga vai so mai le sona na fi le to e tanga fo ia le civil defense force le ma le tolu se lau lima se fulu la fai o fale ma ainga fo ia wale to o ia se pawa wale ma fai ona e fa pena fo ila ile swa vai o lo ia fo ila vanisio vai nga iti lava o lai isolate travel le time le nei le ma fai lava fo ma o le vai nga na o le o o fa mua I sa inga fo ia mai se fo o nga yo inga la vea e la to o lo o nga lu le time le nei e o lava la fo I awala o le fo lava o lo ia nei awala o lo o tapunia pe I le time le nei e te le la le afianga ia manatua o ni so nga luenga o mal time le nei ia o la fo I wa fa la wi loa o le ale ma fai ona te tala ina le nei time ona o tulanga fa le tonu o lo o iai I fa le fai nga luenga lava fo la to ia route 2 ia o le e-bus service o la fo ia o mal time le nei ia o lo o tapunia I na le vai mele na Waimea Road o le fo lo mai tawatu e fo I ma onga o ni so a onga ia a onga a mata ma onga la iti tamaiti tulanga lua le fo o lo o fa ala wi loa le tai au le nei ia o le ale fa taun uina fo ia la to wa onga le vaenga le na Tapawera Area School Rewaka School Brooklyn School and Taparera Kindergarten wa onga ia le o fa mauti no lava fo ia o le ale mafai ona fa taun uina I le taimile I le nei fo ia so ia la to wa onga ona o le te leo le afianga so o le ta ua lava fo lele o le tulanga o le fa manatu mai ia mal tau longo mai tulanga o le tau ia e ta ua te lele na mota so I fofuanga fai ia mai so am tango le nei fo yes o inisio fa fo mai na baanga o motu saute Tasman fa mo lo mo mai o tau o baanga pitu siria na fa ina fo le tau le na va yaso ma vai ia o tulanga na ia pe na ia fo assessment ale civil defense ia ma fa mo la ba ona fo inga nga fo to fa le ya ti le me na fa na ngaina fo si po le tau nei le tai au mo tanto yo kilani so le leile mo tanto yo su nga wenga ia ma na fo pe fa ya nesi fo fanga ba bena usu langa fo si po te le lo ko o isa so la ma ko si fo rim kwa po ari o ka wori ia le fo ile fa na tu no ia ba veo na usu nei tai o nei te ua fa le tonu tatu lunga na bala ia no tu langa il pua o le tai o fo u tatu iai ia ba nga fo in le sui pa le mio New Zealand le so nafi David Seymour fo le mo ni supermarket se fai tonu New Zealand ia te lo ba nga te le a wale tau na wi fo le amesia o consent sa ni am council ma bang fa pena ale la fa mai David Seymour ma ne pe a fa ngofi ia tu langa ina ia fast track ia ma vaveo na fa ia supermarkets fo tono New Zealand so sangi for competitions ma supermarkets ia ka ngofi mai o lo mo ka wa sa ole le lava tavai so ole proposed model po ole vaenga le o fa tatia mai le fofuanga ale supermia pe amale se fulu ia nisi for a supermarket o lo mana o mia ia le fa tu ina le time le nei male fofuanga fo ile male manatu a tonu ole a te le competition ile tawo o loa ia ona so ani fo ile mamalo le tunu ole taunga talo so fanga lo ia nei so ole
fuanga le pe male lima tau sanga le o le atau mafai e fo ile tilo ina ia fa tau ina ma ia maua ia sei unga le mo tangata lau tele pe ila o le isi vaenga o le tau mafai fo ile le fast track proposal le ina ia fiso swani fale o lo tele po supermarket se tele ia ua uma ona iai ile laisene fo ile le o liga store mana tuala o le fo ila o lo fa pe te tau lava la ona o ko meki le maua le liga store license fale o loa nei e mawhai ei ona whaata wina e lātou ia le ava malosi o le isi tu o lo tilo iai ia o le tau o loa Peila a fuafua i le tula i mai fo i le Costco leo lo o iai le taimile nei. O lo o fuafua la nga i whapena i le tilo i le tau. Ia male ese esenga o tangata ia nga i e whaatau, male ese esenga o loa. So o tulanga na o lo o mana o mia. E te tau ava o na tele nisi supermarkets. Ina ia te le fo i le matau si itia le tulanga o loa. Male tau o loa. Ina ia tau match up fo i le pe whapalengi akui o i le vaenga la le Costco. Ai pe o tulanga na o lo i. Pe ama se fulu nisi supermarkets o lo o mo mia te tawa o na fatula. O le ua whamarea mai le maenga whawhai le Labour, le lantou sui o lantou wamo le by-election i le tūle o Tamaki Makaurau. Mato fo i o le maliu o le sātu le mai le maenga te Pāti Māori. Ia le lau mafua i on whai le by-election, se o titi latu po mo lea se whai le by-election. Le whamarea mai le Labour Party o le lantou sui le o lantou vai mo le whai by-election. Ma na ia fo i lea tulanga tawai ona o le susunga ia Penny and Are o ia lea sa avea fo i masui tau vale Labour i le tausanga a o le i whai le palota mai le lua afe srufase o mai lava lua afe lua sutolu. O le palota la na lea na whapena una manu malo mai ai le whato ama liu watu. Lea sa avea fo i ia masui mai i le whaai tū lea Manurewa lea sa tū lai mai. Ia mawhapena na malo i le ia Penny and Are pea ma le tolu le whapalota lea sa vala ai fui. I le taimi o le whainga palota le sunga na ia taku tai moana Natasha Kemp. So o lea la ua whaalau i loa Penny and Are. O lea wanoa le lei fo i le nei. O le ato e tau mawhai ai. Ai tū maulawa fo i le pātia le leipa. Ia ma o lea la o le ato e ngai maila na sunga fo i. Ia e te tau vale tau vanga le paloka. Affordable healthcare, affordable housing, cost of living relief and better paying jobs. Ia o nisi na ona ia fo i anavata ua whaalau i loa. Ia a wale toi anga i atu fo i le palota. So, mawai atu i le tulango i le process, o lea e iai le fo i le whaantanunga mai le Kobana Silia New Zealand. Ina ia whai ele whainga palota lusu tasi aso mai la so iwa Julai lono inga la pe fulinga mai le ope te o happen le whai unga na masina le. Ia le by-election pe afu atua ngai i le tulanga e tawana ia ele polo inga mai le Kobana Silia New Zealand. Ia mo le by-election lea la tato ti tila matato wawai a whape 21 days mai la so iwa Julai lono inga fulinga mai o le whai unga na masina le tawana whai ele by-election Tamaki Makaurau. So ona banga na matai tato tai au le tautua mo le Radio Samoa Spulima i matolu amo e na ua toe luas fulmanono mino tolo tano le tula fitu e whakasaro e mato apa ula whaami whianga o tai au whaamo au taro whianga on Radio Samoa marua le tai au marua se whamaria morning
Eva mali pese. Malo le whaafonga Samoa. Malo fo ile va ile musika. Radio Samoa #1 New Zealand akoa. Simpson. E te le mai loa le taimi o soi se lolonga. O e sauni. Aua e te whaatali se te tele timunga. Ave ese o te ota mai tali vai o lo mauta. Wha maule le ilalo mea tō tino e ono wha aleanga ina. Whai le leito fuafuanga malo ainga. Mo le taimi o a wha malo longa. Oni nei minute lava e te pena ai i le taimi le nei. E au ngā mo le taimi e tupu ai le wha lavi. Wha mua le saunga le mua o e malo ainga. A wā wha lavi wha le natura. Tanga i ane le aucklandemergency.govt.nz/floods. Mo nisi whaamtalanga. Mo tupe wha moli Samoa mana tua lo le Pacific Easy. O lo wha awau pea le tātou whamitoa e nao le 5 tala te tongi pea e whaonga ina le Pacific Easy app. E wha tino ai au tupe wha moli mai lau telefoni whea mea. O lo awanoa fo le tātou direct transfer. Tiposi mai ai au tupe le tātou account. Ma wha mali aina fasili lungo le telefoni. Ma wha tino la foino lau tupe ai ka whamitoa. Mo le tongi no pili o le vai. Mo li te ngā tupe so se whale tupe Samoa. Pe le tongi nino no ngā tupe le nupi wha. Samoa House Corporation po le Samoa Land. Ma so se au nanga Samoa. O lo mawhai na wha tino uma e le tātou au nanga le Easy Pay. Maratua e lata le fitu se fulua tātou la wa wha sopoli ai New Zealand. Wha pea o tātou ofise tolu i o Tara o Tāhuhu Mamangele. Pe wha ngā le Pacific Easy app po le direct transfer. E wha sawa ilo teimi. Ai sili atu na wha sawa i nau tupe wa taunga tāle penisini. Mo nise whamtalanga pala au le o vanselau o tasi odo. Po numera masani au ki lani. O le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha. Pacific Easy. O lau pa anga mo tupe wha mo moli Samoa. A o tātou wholau I teimi whaingatā o le soifuanga. O le ka for you, o le awhiso swani mo oe malou ainga I se sā tau maualalo. I le teimi nei, o loo maua le SUV, a mata mai le vanu se fulu tala I le vaiaso. Iki apu a mata mai le na o le se lau 5 se fulu tala I le vaiaso. Ma tau te wheso swani atu I te oe malau paketi. Se su mai loa, talia so se laisene, New Zealand po o Samoa, iai se ngaluenga tu mau. Vili mai loa I le ka for you o Valselau lua fitu wha iwa ono malu. O Valselau lua fitu wha iwa ono malu. Po le tuatusi o le Tolselau Great South Road, Manurewa. So se fulmaliva, miro jolo jolo talo le tu la fitu lo fa fonga le polo klame malo le tail. Wina samas fuli mo fa tolu amo. So ya tu se tasesa I Samoa fa fonga mai foi mfatalo mal talo klame uzo. Ala fatu mo le tele le yaso. Mo foi lau ka pe adu ngon malai. E ia le tangata New Zealand o le na maua poti ngaran bana. Na umalo na o la misalo po os fa inga madie I sami sa Hawaii. Na power fa ne tonu lau titi lo atu. E ia ne ta o deterrent device. E tauna fa ngaina. Ai le e ia la le device tangata le alfa fitaudi e le fa ngaina e ia alva nga sami le nei. La manam lamba le ia. Ke le mari O le tūlanga la nai sa tūlai mai e foi le whaafitauli e mal nei foi whaalawe le I mawhawhawina. Ia ona o le whaatamala lava, ia o le sunga I a Stephen Payne, tolu su fitu na tausanga. O ia o se ali foi le e fia tele le vaenga le o le surf. Ia peitai la sa ia I manisi foi to alua, to tolu ia te ia lea sa o la to uanga ia to foi I le sami lea foi ia. So peitai ane ia o nai vaenga I ti lava ia taimi e tātou te le manatu mamafa I vaenga whapene ia ai e ono tupu lava fo I whaafitau li ma whaalawe o le device lea e mawhai ona e iaile ele tise fo le mawhai ona detectai ia ni I a foi ia po wala foi ia ni vaenga whapena o le atau la lata mai I tangata ona o lato I loa lea o lato ngai o inga o mawhoi ona o ina I lato e whaatau nu wina inga ia koe kukuli e sei malie pe taila ia wale mawhai ona whaatau nu wina I lea taimi lo so whainga malie ona e natele I la e ina le vaenga lea ia o le whaanoanoanga la na si ona a inga fulu lua tausanga talu ona mafuta ia whaalia lava fo ilo lato ngau walofa ia ono le netulang alfa mnatu taua fo ile mo tatou awae o lava fo ile o faaola ia o tapenanga e mai se lava la tatou fo ianga ile tai ile tulanga fo yo fango tanga mavaenga ume o ale ka ele la ia I pole ngaka mai ai lau au ia fa mole fa ngaka ngaka ofi io e awa ia a sile tu fo ia one tula mai fo ile onisi o fa lave o fa le tonu le na o le manga fanga fo I tulanga mole pui ngol saunga lemu so se follow mal fitu mino tolo talo le tula e fitu ama e
whakawhiwhanga mai 5 stars. E nei tai au so Malaysia tātou ni poti mai lunga ole awala. Ia ona tuina toi lole ole tātou mātua ole tai au whananganga a reto ole ola. Amatanga newe yaso te pena mai liso Pastor La Faida Kopa. Ma fa fogo poka la me barol ta radio Samoa Spoli me tolo amo ta tu ele yaso ko fua se fu fa ia yaso you like ta follow ngone lua fe do se follow ma lima ma non follow mo ria le tele. Oka la uhani ola wani pa sili sili te pa tu saina ise apa ela pi pose pisu pasili pose masike ke mai piti pasina sapasui oni tamato maripi Tonu lau pinanga lota pahai poipo avane ile malo ele anga ole tatua etele ayole ti akolo pe basa pepe ole po Radio Samoa, tasilima iwa tonu amo. Paisipisi o tātou I le vaengala nā I lunga o le State Highway Sumaleono I le vaengala nā a matamai ngai Western Springs o lo mai tau atu taimi le nei a nga I atu ai le Great North Road o loa o lo mai tau atu taimi le nei o le nā ua vawe o na pisi le vaengala nā mai tau atu o slow down tātou on Hill Road pe ama le fitu minute le travel time ia I le anga I atu fo ilea I nai manurewa anga I atu I lunga o le tātou awala te le fo ilea anga I lunga o tātou motorways whapena fo I le anga I atu fo I papkura le taimi le nei o Nera Road o lo whapena fo ina mai tau atu whaisi slow down le taimi le nei pe ama le ono minute le travel time o lo o iai mō tātou on State Highway 1 anga I atu I le North Shore fo I o lo o mai tau atu I le vaenga le Takapuna Highway whaisi pisi mai le taimi le nei Sunny Nook o lo o mai tau atu whapena fo I Wairau Valley I o vaenga na o leo lo o mai tau atu taimi le nei o le na ua vavela fo I ia ona pisi mai le nei taimi o le tae au ta vale sautua na le saunga le mu mafuta mai malo le tau Radio Samoa full 5 minute ona ta leo le itu lai fitu. Aloha, we're the Katinas and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Malor sei fu manuia il tato atinu mai il tato pol kalame o le areto leola e le amatanga o le nei fui vaiaso o te fia fo e fafilo il tato atinu malo lava il sei fu manuia o salamo e lima sfultasi fai upo se fulu e fapea le tuai ia e faia se loto mama mo al fasili mo o le aso le nei o a mai lo loto e te loa e o le loto o le o ngā tutonu le o le tangata soifua pe e fai tau le tu speia o ina e tupu mai ai ia ua mionga e tupu mai ai ia aunga ingoinga ia o ina foi ia e mafua mai ai tu ai ngā whamatalanga matala tātou te tau te talai ua au whaatu seina o se
mata vai po se puna vai ia e puna mai ai mea tau oe mea uma e winga ia te oe o le loto lava ia e puna mai ai a seki la lo loto tu se maltala tu spaia ia ua seki foi ia mea uma e te whaia i leo langa nei a wafe maltala tu spaia ia sili ona leo ina lo loto ina ilo mea uma lava a wa o ina e tupu mai ai le amio ai te iloa le mea whaanoa noa tele o tatou loto ua leanga ma ua angasala o tatou loto kusaka ko ke whangau mai ua iai le whaale tonu o tatou loto ua whaina le ma mo mia i tatou ona toi fausia se loto fou ke lo tala ta vita el salamo e lima sfrutasi le na tangi fato ese ile tua ina ua angasala o iel fine fo ile o participa ina ua e fasioti ia to rua fo participa e ilan tala la fai mai le tuae ia e fai se loto fou moa fai se loto mama moa ai salamo lava le o ile tala ilonga fo ile fai mai ta vita a wau o ilo sa o ile manava o lo tina male anga sala na whanau mai fo iau male anga sala lono winga o le tala tawita whaia se loto mama mo ia a wawonga ilo o le pongai o le anga sala le na whaina ia patisepa o le loko ua le anga o le loko nga whangau mai ia e palapala le lana tangi le tua ia whaia se loto mama mo ia ua iloa la le fofo whaafita uri o kako loko ia iloa e mawhai matatau o na suia lo roto. A whai ki whangau mai le rangi ngai ki kau mawhai ki ola e tusa malifina ngalo le tua ola se o langa le lei ai le suia lo roto inga ua pai mai ai le li whaola o Yesu e ke a whai inga lav e ke fiu ke a mio le lei le asu e umai fo lav e palapala lo loko melnga e mo mia ai Yesu awa ai Yesu lo loko o nga mama lea o lo loto ma whaia le tua se loto fou mo oe. Le tua whawhitai o no Yesu wana whaafuwina o matou loto. I ia o Yesu. Amen. Nafamali
toto pa ia harpesa mai a Flow Beef and Pele. Ina wa toi 5 minuto lo tōra tāla le tula fito le aso spurwhāiu lai o ane mena tupura nei aso I tau sanga lama pai. Le so le tausanga tasiva valtolu ia na whapena na whaalawi loa I nai fo I le tasi o vaenga o le taalonga fo I lea sa mata ai fo ia mata alo le to atele Nintendo I te tono ia pani I le na fo I tausanga ia e le vaenga le Mario Brothers tasiva valufa ia o le tausanga le na manu malo ai fo ia David Langi ma le Labour Party I la tauvanga fo I mai le National Party au taita ia le sunga ia Robert Muldoon I le na fo I tausanga lua fes fu malfa I le so ia na whapena na manu malo ai se palota sa whaataunuina e whapena ai o na avea ia tina po o tamaitai po le tu pa vai e avea ma bishop I to tono e kalesia I to tono e Nelangi ia o nisina wa ingai mena tupule nei aso I tausanga uma vai. Midoi peo selo Asiva uanga oio no fa pe uoloio Suiti somali peo se poi Aue la taru pe Aue tangi aue Oro ulo tolea Tawina fa pele Midoi Minoi ane Minoi mai ala upele E ha Te anuina uta I mato o tuolo u ofisa E su e ai so fa amanu malela So ia e te alu fa ala Aue la taru pelupe Aue tangi aue Oro ulo tolea Tawina fa pele minoi ane minoi mai ala upele Auele pulole e la mole ala mola peio selole Amane ai loa fau I male I pukofe Aue ore ulu sele mole Aue la taru pelupe Aue tangi aue Oro ulo tolea Tawina fa pele Minoi Minoi ane Minoi mai ala upele Minoi ane Minoi mai ala upele Atalu pelupe aue Tangi aue Ola ulo tolea Tawina fa pele Minoi Talo falava o aola pimerana mau pelo li tio I le Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. Flu season. Don't worry about me with my mismatched socks and mum's scarf. I gotta do what I gotta do to keep warm and well. Getting my flu vax is one thing I am gonna do because it's recommended for everyone over 6 months old. And it's free for Pacific peoples aged 65 and over, pregnant women and many more. So book now with your local doctor, nurse or pharmacy or visit info.health.nz/flu for more info. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong i ta i vai aso, lua vai aso,
Pe tai masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tā pena le au whaingaruenga a le Sleek Cars, mō oe malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afi. Tele la alai au kilani i saute, mili mai loa i le o lua tasi wha, fitu lua selau. Po le o lua o, wha lima, tasi lima tasi. O Samoa o le atunu ua mai o na tofi. O le la au ua mai o ngā tātulanga e le to e tau au whangaina. O le vai fo i ua malili ua mai o na saiki. A o lau polo kalame o le vau filifili. Ua na o se toi wha manatu. Ua na o se toi whangu ia ua nganu Samoa. Mau upu ta oto, mau upu tu. E ala lea e ala ngā upu ma muanga ngana, ma le vau ngana. A wane i emisia le tātou poro kalame, i afi o aso lua ta itasi le itu la e valu, i lunga o le Radio Samoa. Ia manu ia tele, lau mai muanga, ma lau whaasausaunga Samoa. Hey! In this update, farmers and growers in Nelson, Tasman are facing a monster recovery job after the region was hammered with severe rainfall. Rural properties in the Motueka and Waiti valleys appear to have fared the worst from the two weather events. The area remains in a state of emergency with a number of schools closed, roads disrupted and households still without power. Horticulture New Zealand says it will take some time to understand the full extent of the damage, but Chief Executive Kate Scott says it's highly likely growers will need more assistance from the government. We have some growers who, following the previous rainfall, had spent considerable time and expense clearing up silt and debris, only to find themselves back at square one, and that's clearly devastating. A Catholic church in Auckland's Avondale has been severely damaged by an early morning fire. Fire crews were called to St Mary's Church on Great North Road in Avondale about 4:15 a.m. Assistant Commander Phil Larkham says they've extinguished the blaze and will soon assess the damage. Until the daylight hours, we won't be able to ascertain exactly are there any other issues with the building, i.e. asbestos, but there is potential for roof collapse. Health officials have visited hundreds of stores to ensure compliance with new vaping rules. It's been nearly a month since laws aiming to curb youth vaping came into effect, which includes a ban on disposable vapes. There's also stronger advertising restrictions and a $2,000 fine if they're not followed. Lachlan Rennie has more. The Ministry of Health and Health New Zealand says enforcement officers have been actively engaging with operators through guidance, education and monitoring. In the first 2 weeks of the new laws, officers visited just over 600 stores and prepared 37 infringement files. Health New Zealand has a new boss. Dale Bramley starts in the Chief Executive role officially today on a 3-year term. That's news. In sport, a humdinger of a Wimbledon singles final has unfolded between Carlos Alcaraz and Jannik Sinner across 4 sets. It's Jannik Sinner's time to shine at Wimbledon. Carlos Alcaraz took the first set 6-4, but Sinner tripled down 6-4, 6-4, 6-4 in response for his 4th major victory, as you heard on ESPN. The result marks the first time Alcaraz has been beaten in 6 Grand Slam deciders. The Mystics have a week off after securing a home ANZ Premiership netball final via a last-round victory over the Tactics, and 16-year-old Sam Ruth plans to attend the Athletics World Championships in September as a spectator. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitua so le vai aso.
Mai vaenga ia wa amata fo ina mai tau atu o mamafa lava le traffic i le Taimile nei State Highway 1, tātou Northern Motorway le vā Auckland City Centre, ma le anga i atu Silverdale Faisi Pisi mai lava le Taimile nei on the northbound e whapena fo i le southbound. State Highway suma le ono lo mai tau atu i le vaenga le nalanga i atu la tarata atu i Pānel, whai lava fo i Pisi ia vaenga e lua o le awala eastbound and westbound o lo mai tau atu le Taimile nei Faisi Pisi fo i mō tātou. Avata vale Onera Road, o lo mai tau atu fo i le junction anga i atu le State Highway 1 ma le State Highway suma le ono ia o vaenga na i nai le North Coast area le nā fo i ua mumu mai lunga le tātou map o lona winga o le nā wa mamafa le traffic mō tātou. Avata vale tautua nā pēr lau saunga le mū i lunga o le ala tele mafta mai ma lua tai au Radio Samoa ina o whaminu te ai le tulai fitu. Radio Samoa. Taslima e watolu amo. Malo se whamaria le tano, le nei fwoi taimi o le taiao, o le vainga lata mai le nei i le tala o le tau, tā tu amata mai i Samoa, nei vainga o le taiao, lua se furolo i le mawhana whana le e Samoa, nei vainga o le taiao fau. Lo te bawai atu le o langi le lei awaoa fwoi le tau i Samoa, mo te ale malu i Samoa, nei vainga o le taiao. Tu mawinga awaoa le tau, e pa utimu ni sa vainga o Samoa le so, tolu se fulu degrees Celsius, mo runga le pevela le e Samoa le yaso o losu wha. I lona mawalalo, e leo te mamau fwoi ona, so tai fwoi noli tāra pukalame, e le sua Radio Samoa i pia, le whianga ngal mana tu marawao au tanga vai tiki o tanga vai ia mai le atuanga fwoi mwhalo tere ni se meolo tupu i Samoa, le matanga nei vai aso, ia matulanga i le tau, ia mora nei fwoi aso fua whatara whatua i tāra pukalame, malo le tino o mai whawhonga mai tāra pukalame, i so se whahenga le tino pele i Samoa, se mai le talo le tau i New Zealand nei, antāru amata mane motu i Saute, whaatalo whai pā angal tāra pukalame, so se mai ngana motu i Saute, Westport, o la fasolo i na pa utimu, ma mawhati munga, ma losi furisabili i nisio taimi, o le so, sifurwhara marunga le malulu, Wanaka, o la fasolo na awa pa utimu i le so, iwan marunga le malulu, Timaru, o la fasolo pwena awa pa utimu, langi le leile whiawhiana nei sifurtoru marunga le malulu, Queenstown, fasolo na awa pa utimu, langi le lei i nisio taimi, i se furu marunga le malulu, te la bango Nelson, sifurwhara marunga le malulu, le awa pa utimu, langi le lei fo i nisio taimi, kai Cora, langi le rei tau mo tau le so, Invercar, ko kai awahoa, pa utimu i nisio taimi, langi le lei foi, i nisio taimi le tau, neis futasi morunga le malulu, Dunedin, o la pasoro na awahoa, pa utimu langi le lei foi, i nisio vaenga, sputonu morunga le malulu, mane ai o whangala au karaestete, good morning, marosi, fua manuia, pasoro na awahoa, pa utimu, e futemi langi le tau mo tau le so, sfuruono, morunga le malulu, whamawina mo karaestete, i le amatanga le nevaso o tātou iai. Se vai talo tau motu I matu pi tola perunga motu I matu I kai tai as furuono marunga na marulu la pasoro na awa pa utimu I ni so time le Lamua Wellington. Good morning. Pa angal tara pakalame so smanga na Lamua. Malo se fu moruia fa solo ina awa pa utimu ni so time lang le fo fa solo na fia na nei. Sifur far marunga na marulu le fa mawina mo Wellington I le nei fo yaso I le baba ya tu telo baenga I tauranga fa solo ina pa utimu lang le fo ni so time on so fa solo po ina awa pa utimu I le telo baenga o taupo oro torua malo si fo manuia awa pa utimu mo to le so sifur far marunga na marulu telo baenga o Palmerston North fa solo pa utimu lang le ni so time fa solo po ina pa utimu telo baenga New Plymouth e malo si Sabili ini so time on so Napier pa utimu lang le ni so time on so Masterton pa utimu mo to lang le ni so time le fo yaso fo tato yai Hastings ora fa solo pa utimu el time lang le tau su no maru ora maru no Gisborne pa utimu ma mafati munga ni so time fa solo lang le fiafia na nes fu lima maru ora maru ma kirkiri lo Hamilton wa all tau lang le fo tau mo to fu lima maru ora maru fa mo bina ora ne so fu o tato yai tama kima kauro mo kilani no fa fa salonga Radio Samoa onolo I le marulu ne banga o taiao a pongi sa pe fa fo o te fitu I a mo tātou I au kilani winga o le tau le so tu mau e pua o le taiao langi le lei le tau sifurono mo runga le marulu fa mawina mo au kilani le yaso taiao pe au lia le fa soro poina au hoa pa utimu ni so taimi tu sa le marulu ne taiao sifurono lona mau runga le banga o tuatu langi le lei le so lulu fa soro pa utimu la stofi langi le lei le so reile mastonai male aso sa
mo lau tuna mai lau vai tau le nei vai nga ole tai ao. Malo soy fua, ol si songo Samoa, Radio Samoa, kasilima iwatolu amo. Se kia Radio Samoa. Iwa lewa tia ele tu la fit tu le tu tu mon Radio Samoa sfalima iwatolu amo mana tu mon wiele tai ao le lofa mareanga le leo le tato tai le langi o kami fo saungi le ki o kai ao na ko. Ia asong fua le ka ko yai. Fa sep ki mana yo nei tai ao. A whinga mawhar ko onga ia ngafi kau wha mamala titil nei aso. Iyo tā ua lava lei puti, o lava fo i tūlanga o le aso ma le amataina o le tai au, pe le lei, pe wha le lei. Ia maua lava sina i pukofe. Ia ua makua ma ngai lava fo i tai au, ia o nai tama matina matutua fo i. Ma ngai singa sua wha i fo i le tai au lato ia, mo lato. Ia posi po le si fo i wai wha ingofi. O ia langa, o ia langa. Semele i tele le whai ole i piti o le tai hau. Ia mai se fai tātou lo ngafa mana i o tātou mātua, tu asin sino le atano. Ia, wawena whai le piti o le to ina malo matua o le tai hau. Ma ngai nga, singa whai vela fo i le po e fo le kai hau ma ngai e mahanu ulu. Ia, lai maangana na, so le pēo ke whaarongo ko e ngeri, ngā buari, le wharisari, kai le maka wa, ngare kai St. Mary's adi. O ke ale whaan waweo. Kile ro ape ke o kapunge ma o ngal fanga wa ngere ko e fo e kamakira. Ioi, talo fai. Tato umalo a ongo to walo I le ongo St. Mary's School le Amandaio. O le ma wana mo le marmalo ne le tai on te al fa. So te le lola pe te ua fai na ya onga le sia ki pe fa mo mole tato. I oile ile onga ia pola tu langa la ile ia ko fo ngai ko makira am tanga le fo term ane fo wa fa le to mai fai. Ia le tele talonga sa fanga solo le ora vai aso a le final of Wimbledon le na umatu nei le banga mau ko ngi so kwa pingi fa de le hier ka ko kamalo o tanga sala wa le yal ka ya so le e ke ba ko fo dal ko do fo le final le French Open le ba wow yes ya le la wa ko pingi fa de le ya la I ko fo mai lo ka ma lo ya na kisina ko fa ka sa lo el me ka o te mantuana o whaalongolongo ta vai fo I le interview fo I ale sunga ia angasala a sa uni e koe ku lai mai le na ia sa unoa mai e whai mai o lea wa makua I o sa uni lava ia o lona winga la proof ia wa makua maanga ia so malo ya Carlos Alcaraz le sétimo mua onol fa ia ko o mai lor se ki dua ko man fa ia fa le no ia na kisina le sa ala ia on fa so ase ki ko no malo ia na kisina ia sa pingilanga Wimbledon le fo ia Wimbledon le fo sang ia so ai lima le tau sang so amang malo ka le o Carlos Alcaraz ia le laf ko ako e fa pia so le ngor ka malo ia le aila ele fa pia la fa e pelo malo ia ele tu ma wai pe so ia na kisina sa mai Italia le ka malo so ia le ia makako talonga fo le o peleki fa ona lava yaso ma vai na ia talonga ia o le me sili lava o le ua la langa fo le la toto I la lo fo ia ua o le foto lo no winga la le fo alo na tolu ile o la to man malo I Wellington e talo ona ta alo e fo I mai tau sanga uma vai ia ai o se tulanga mata ngo fietele fa malo ia o kole au kapua ia fia mai la ia masanga tapua I pe ia wa le foi lava foi si talonga lo fanga solo mai se foi nei vai aso tavai to tasil talonga lo series lo fanga solo fai Hamilton il weekend nei I'm on series ale ia le wa manu malo le peleki a fatel talela mole talonga le fai ho le vai aso o le aule farani na mai e tu solo la ko team ko kele o kama ki fo le nga mai falani ia mai fo ile plan falangi la ko mai la ko kama fo ia ko lengi ko ngai ia mo le tamo sanga Six Nations la to ni to sanga ia mai ia le lei tala noi la kapi o tai au le vaveo lo te mau por fa le vaveo ka aloia under 20 New Zealand le falangi semi-final o le under 20 championship a lai fai Italia o te tilo la lisi na o wana po ko ke lenga ka makisa mo le under 20 New Zealand so ba ngai ya te lo pe ya fo sa mo la ka pekingi le tiu fai
ngai ko kelele ngai ka mai Samoa lai ia so o kai ana ba bea de fan ba bea ia kaunga usu mai ka ko pokala me kai o la on ka ia po kai uma fo ia o te lo la le semi final ia New Zealand falangi a pe o ke lo en langi me South Africa le si semi final ia ta si mo real tam fainga na ia fo ia lo le tu ia le pe nga malo ko o wanga fia makua I mangai makua ma ia wa mana tualanga le nga ko fai inga I ai ole mole ko sau malo si sau ko langa ko lalo me langa ka wal auta ia wale sala tu ta alo na fai la tu ta longa male West Tigers ia manu malo si mako au tolus fulfa ile se fulfa ale West Tigers oni si foi la ta longa safa ta wina Titans and Broncos manu malo fola le Broncos lusulona la tau ai ile fulfa le Titans fa pena foi le Eels and Panthers tolusulua le Panthers se fulu le Eels Cowboys and Bulldogs se fulu Cowboys manu malo ya Bulldogs se valu Dragons and Roosters manu malo le Roosters se tolusu tasi le lusu fa le Dragons Knights and Storms tolusulua Storms su fa le Knights Sharks and Dolphins kawinga ai manu malo le Sharks ai se fulu lua ai ale Dolphins Aulela mai tau atu ole lava la watu tūlanga whāsia mako au I le table fo ile le au telling Aulea mo le Raiders so lead le Raiders tūlanga lula Storm tūlanga tolu le Bulldogs wha Warriors o top 4 na lo iai le ape whai po le ladder le tamarasanga le NRL tūlanga 5 le Broncos ono le Panthers fitu Sea Eagles balu le Roosters o top 8 na o ki rako le mai au ia le Broncos ma le Panthers so sorry o ia sa piko ela le amtanga mantama sanga na mo mai fa kamai le la su mai fa bango kamai ya tūlanga na iai so lo ke lo pe ko 5 tamasanga le toi yo na umano le tamasanga round robin na le NRL he on ka ko sa ko le po top 8 le la fa nga sol mahalo o nai ta longa na ngi se ba nga ro nai ta o le ta longa fo le au softball le au New Zealand le fo na manu mahalo mai le World Cup final ila la ta longa le sa ta alo I Venezuela so o le la wa makua ma nga ke le fo ia le ta ma fa nga ta au softball ia wai pe o ma sa ngi lava la kapi ia ai o le fo vai ko le ila le fo ia na isi ta longa mana na ia nei ia au ngala va foi ia mole tu plan sala vo sala le se fulu mal fitu lo te ai le tu la fitu tu mo le samos falima I total amon taro po klamen gal Tanzania think about it ma fa fianga Mr T fitu no solo ona taro so tai le samo taro ranga samo se ro samo e pele fianga gal mana le ko tai au everybody knows it bravo a champion Solo, bayo, solo pa, manambo aulele, awe gatayala, awe si umbo, fapema si papa. Solo, bayo, solo pa, manambo
tama tina malea waluma io e onganga ai malo sila fia so le fiku fale sa. Welcome to Mangu ai leilo eva e sidi ai le ku ia he. This is New Sila Samoa aku ai le sao o te roa sau. I'm Annie Politiwatoa and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Did you know there's a formula for failure? And we need to be sure we're not following it, because the cost of failure is even higher than the price of success. The first rule for failing is have no goals in your life. Do only the minimum of what you have to do. Don't try to find a better way of doing things. Just do what's easy for you. Remember, you're not a failure until you're satisfied with being one. You know, people who started with nothing and made themselves successful made a decision to change the way they were living and doing things. So if you don't want anything more out of life, you're guaranteed not to get it. Rule number 2 on how to fail: put off until tomorrow what you can do today. And if you ever do feel motivated to make a good change in your life, just wait a while until the mood leaves you, so you end up not changing anything. Research done at a top university showed that what makes us successful is not our ability, but our attitude. In fact, 93% of our success comes because of our good attitudes, and only 7% is because of our skills and knowledge. So the third rule for failing is be negative. You see, failure can go to your head. When you keep thinking negative thoughts about yourself and keep reminding yourself of your past failures or how you might fail if you try something new, you guarantee your failure. But your past failures can also be signs that guide you to your future success. Some of the best lessons we ever learn are from our mistakes. You see, if you want to change your life, you must first change your way of thinking about yourself and the kind of life you want to live. So get the right picture of yourself in your head, and your actions and personality will start to match that right picture. You know, since you only live once, why not make it the right, successful life you were designed to have? Just ask your Maker to help you stop your wrong thinking and daily habits that will cause your life to fail. Ask Him to take control so you can start learning to think and live His way, since His plan for you is to be a success both personally and professionally. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lamb. Talofa lava o aola pi Mariner, mau pela uli tio. Ile Radio Samoa tasilima iwa tolu amo. Loisu tolu lo challenge July petu ngal mana o fanja smile fe ngale aloli ilsu al tanto Radio Samoa ipia taru tarananga foi la mtangora ni maso tanto ye. Patalo fatu fo ile nganga fia ilawa fionga la lo ile nei fo itaya man wi avi ile tua malo le soi fo malo langi ma soi fo man wi ile fionga le tsala le fo ye fo a me sira mtanga ba ya so ya patalo fa po suga ya tawai man fa fo si tatu tlo
Ano le se fo maria le nei tai au fa tai fo mo na no ta to fsila fa ye le nei tai au wa fo ta bo kala me am tanga ne va so na ta tu amanta o le manual fo ile po le va a le tu no le o le fiora ngon man o le o ba ya tu a be o le fo nga mai e o la ngo ba we pe nga tala fa tai o samo ia o le tūranga na le o iai te vai ma tu sala o le sa e whiro inga le sa whiro e hui ma te mai te ipalmia ia ma sa whisingia fo i tu stala i mta upu le o au maila no whina ngalo le marienga le vau New Zealand Samoa le vau o malo e lua o le a lango mau i pe o ngā samile i sau te uporu ia le mana wanui a o le la fa au wau mai ia ngā ruenga fo i o le siba nga ta wole na ia fa inoa o le tūlanga fo i tupe ia o le e fa ia fe sala pulenga ia po i tupe ho ile mai fa au wenga wenga mo le pui pui le o nga samia na o lo ngoto le va ia ma si le fo ia ni tu ho i po ani tau i ho ia we o i lu ia na fia me se i tu maloia tu la te ia no i le no fanga le ngoto le man wow ia tonu na o tali e telefo o mo siri o tatu su me sai la tu ora le fo ile vai ngol moto po ile tu langa le ni familia ngala tu te mau Tatou talatala noa pea i le tūlanga fo i tapenanga o loo iai, ia le whainga pālota si tatou atunu. O la se talalata mai fo i le au whai o i lātou ua mawhai o na mauti noa e le o pālota pe ua le stala fo i o le a pālota i le nei fo i taimi. Lau whainga ia le ua o mai na ua te puni le stala o i lātou e le i le stala. Sulu fe montu. A fuala ia i lau whainga na suli mafe. Ma le sala ho nei lua fe mo tanga te le stala. O le mutua te leo tu pe mo e le ofisa o palota pe fa pe e tongi uma sala i lātou nei e suli mafe mon tu a tau skul miliona. E le se tu pe le titi te vai mal tu sala tu pe le mo mai ah. O e lua fe tanga te totas. E mai usi me mo ka ko miliona. A tu langa na le ta o toi ia whaasalanga fwoi mai la tau e whai ele stala. O le ai ngā naro i e tūra whono. E se rau tā la sala al tangata e le pālota ai lua awhi le sala al tangata e le stala. E whai ala sto tene fwoi le wa umana. O e se lau mon tupu awhi tangata le wa umana le stala o la tau la nae. E tauna pālota i au te roho. E ia tangata fwoi le pālota le aso whai ngā whiwhiringa. A tu langa na le te o toi foi no mela i o la tu le stala talu na fatino fu ile nga nga matu mutu moia do fo fu sa fo ile stala tanga te palot taru tano le whenga panota ngon mana na susu fa nei o le lo whanga solo i le amtelo la to fo le o sui mai tu mano de tas a bon resta la ina fa ma ni la to fo i tu le mai e fai feeling ai tu mano de tas i por sa le pe Ases fu falde o le sole a mater pilota ho le o fato sina suito wa ia e fanga solo le ile molono va ya so mai ele so lusu fa le sa o kuso a lu mana ile o so lufu fitu le fel paro te mo ma lufu iba pa el paro te tete a o so na le te lo le te ta o ma si me le sufa le sola le a matai e fato sina po ya suito wa o fele e mai ai le famorianga o sui fo i tau pa mo la tu malo e se pilota e fangata i le o le pilota le te visiri mai ai wa le wa umali le stala ia a le la wa mai le spoile te nei le famsino sili ia le po le timetable e fu atu ia le te penanga fo nei o ni talo sanga e whauru o na e pisiringia malu i na e tūranga ngā wā au tangata pālota. Ia whapea fo e tūranga e whauru atua ini mita upu e tāsanga i nā i a le i se anga wā se suito wā. Tāsanga ho ele e whamsinonga o painga pālota e toilo ilo le tūranga ngā wā o lea sui ma lea sui o la i eile la tau teltorunga. O le o atoa so i nei, pe le i atoa so le stalo matai me whapena.
O le la tu le mai e alu al fa nga so longa mata upuna fa misinonga le masina le yu lai. Ma vai aso mo lua ai fo io aukuso. E taula au mai fa ungo mata upuna e aso sulima le sporade. Sulima aukuso taula mai ni fa unga fa misinonga po na palota. Ma le fa misinonga fa tu malo i tu langa nga va au ta palota. Dia ma nga va au sui te va. E malola al va nga na. Ia o so atulole ma le pena ina po yo so le afienti pilinga le tulo. Ma lo va tai manino tulanga le na ma wal fa ngor vai aso fa lo lo ina fo yo na bata wale. Ba ngal fast le montene se la fa ia. Ia o le tulanga na le sa amate le fa ngor vai so po na mlanga se va ia le na ko pati fa fai. O lo fa nga so lo ila il vai aso le. Ia la to go show. La tu fa la wi lo fo I tono o no o tu malo tato mo so I wa lu skulu tu malo pa pa no te so vai ya ala fa nga so lo la tu ko wanga na ina o mai ona fa la wi lo ya la tu ala ba tau te vai le sto na ile tene sa lo I se mai mo I fo I le tu mo yo tato o tu na fo fa mo mo ya ma tango fi ya o ke lo fo va nga ku mo nga ile el la mumu como el fue lang mo asa wa no fa tele ola tatu fai u nei ta o le tom fenga ma sai de malo fo o tam fa na le tino sa si si fu asa mo le ta lo ala ji fo sa fai palau ma ta ngo fi tel fo le fa ngo ye ta lo ya o tu langa na wa na mata ma ta longa o ma le vai aso le lo lua la o mai ta longa la ta tu te tu longa lua la vai fa ingo ta tu pine ye mta tu pine euro ai tu longa to lua fiti o mai lo le a ta puni ya ta longa I ngai ta longa na to ya o solo male o solo fiti o so tu tu longa lua se I futa tu longa to e ala na fa pere ta tu longa to I ta longa ya al Pacifica Lights ai ma o te foi wa o no su ta si ta tu pine na mo mai lu su fito ta tu o ya te le wa le na foi lo ina tu stala male mata ta I male ta alo ho I a o le tu o tu langa le sa fa lo le presidente ko I o le ta tu para to ta lo se sto de fionga ya tu o pepe cherry wo o le ta ke dale sa ya to no most fast food we va pine no tu au fa inga ya le o tu le mai ono su ta si ta tu pine ma u la ta vai pe ana fa pe ala ele che ena talo tu pe wa le sa ya ma tu pe ya mo fa murianga ta wi ho ele mo na I tanga ta alo nei ta lo ngai mo pine euro pine siliva male apa me mai maura pe na ta nu mo ta tu au ma le tau tinga sa ya ho ia ta tu au mo si ala e ta ti atu fa mo yang le ya ni se men foi wa nga bu te na me pa me ne ta tu tu langa na ta lu ia le ia tau si ri nga fu el ta tu tu I ta lo nga te Pacific Tan sia ngalwan mana tele lo I pola fu fanga po ai la fanga malo la tu lai mai tan sia ia toe fa fo ia tau I mo la tu ia langa deserve la tu ia le bang fo ia langa le fa pe o fa le todo fanga malo fo le man le pasi o tala tu le ma fu ai kan sia ai fanga malo tu lai mai ia ko fa fo I tau ia la tu nei ia o tu langa na sa le lo finangalo awa tu wa le tu langa tau na tasi ai o le tala o le tupe mafuafuaga ia sa e na teena ia e a tatou tala ho le sisi malo e se atu lo le whainga malo le sa ia e atu latou tonu sisi latu latou tele whaongaina la fuafuaga ua tawhea mai o le palemene ai pai se latou tala o le tupe mafuafuaina tupe hui mo ngā runga masani al tūlanga ia e tau ana whaatino tūlanga le tau yo tangata ta alo le tūlanga le sa iei wa o le whainga whaamaina le na o tūla maro le whailoa o tau loana ave umā whaamurianga ma tau inei mo tangata umā le tiru e o I ta along whaama maro e mai ma pine so toi ngā pine wa o le auro le sa iei mo mue le whainga maro na pine auro le sa ma waina se le ya le la wa tu la mai le finga malo ya o e tau I uma pine mo ya ta siena pe o lo fa lo mai
ia i se whainga malo e tūlai mai e whaawau tūlanga. Whaftai mo le whaamani nei. O nei vanga i o le nei tai au. Ala watu la vano uso. Se i whailo fo i le tino o tapenanga. Wa antatu tala mai Samoa la mtangata nei vasa pia tala manu. O le te punia i po i o le stala o sui whaatu le ua i lo ai le nisi le ua o mai. E palo ta umato fi whaolioli i tu malo palo te lima sutasi. E leo te isi i tu malo whape mai wale isi palo te pia. Mautua so e whauru ma su e mawhai ai fo i whai unga i tāru sanga whaasanga i anga wa o sui whaatu i whape tangata palota. O leo a whaalawi lo fo i le manifesto le whaatu tu i le tua sa mo watasi i a po olana ta iala fo i whina wai le palo te tele. Ia o nisi lava o whaamama venga mo fiso soani fo i a inga mati na el tātou o tuno. Ia, tawalunga i leo tātou talo leia so fo te waimal whaafonga sa moa i tala mai le whaamasinonga. Ma no whaftai le tino ma le whaafonga mai o le whaalau tele tātou tala mana pia tala walu e le tai au. Nei, ia, se mai se tulango ia, se li poti mai la mai tau, ea maria mai tau le tino lam tau le mai aso. O leo i whautuanga o savini mana no si whaamaro sia mo lau whanua uma i saute o le tino. O le vainga li tau ia uporu masawa i le so, e awa o inisi o teimi manai timu e tau ruwa vasaro ai vaenga mau o lunga, e mana no si mawhantau tau savini inisi o teimi. Tala la tamaina o le tau mo sa mo lea so kuas whao. You like to like? La whianga ngā mana mano whaftai tele tau tō mai tātou ngā ruanga na matangara nei vai aso mori e whaival nei aso ngā fua. Ja, maar we voor voor aan met erbij, zo te wij met toesellen. Te lava, le whianga ngā mana tō rwa tanga vai tipio tanga vai nei tai au fau. Whalau te reino nei vai ngara nā walau whaafong mai nei tai au. Na fo watu tātou tala whalau tele lan tū tua. Ama te le vai aso pēr tale tū la balu e le tau nei. Tau tō mora wera Samoa Swarima e Vatoru a mō whamanengos whanaura nei fo i tai au. Nagos whana ola songa fuara neis fulwhāiu lau o matala le telefoni pia whana whangaina le telefoni tolu fitu tasi lima i watolo lo mo whale mana lunga le tātou e-maili. On air at radiosamoa.co.nz. E whanga le tātou Facebook, mari YouTube, Radio Samoa. Pia whaiona whangaina e fo i tātou wala mua. Maloro si whamanuia. Pia tālo whalawa leo sunga leo au tawai. Ano si fo. Ia, malo e watu whamanuianga. Nes whanau ulau. Great granddaughter lea tamai tai leo Terika tai Shalika o New Lynn. Ia Terika ia whaftai lea lofa maleanga leo leli o e auria mai tausanga na e whanau mai e ne lalulangi. Whaftai lea lofa maleanga leo tualan tausinga ia te oe maua peo oe leo la maloloina. Ia manuelo to fo ia tu lea ongare ne yaso ma tu te alofa te lea tu mo oe Terika. Ia olo faanga mai a Uncle Leo Michun Mali Biko Mamoli Malarisa mai Australia. Ia papena fuena lo fatu lo kwen pa ya kopo ta salika a meselo tina ya idin o antinita marfana ai sile lo faanga nena solo aule lunga telefoni mo oe tato felwa ina nei manuelo asfana ne yaso ya tosa ia tavai lo fatu mol por clame ne yaso tai na solo au moni fo nei tai au fo le tato wala au talo fa malo si fo malo sai fu tavai talo fa ia talo fa aftai molo wa vanoa ia ole fa mani yanga fo ne fietuina tu mole asfana o se utamale o Christian Samano officer ole so wa to ina was uma fata sanga ia o se fianga sili fo ile fafta ile li un faiona ile ne tamai tai to sanga te le lo fole li mo ia le talo ile di fa pena ona fo aima ya se ia ni si sanga se tele ia tau si ai lona ai ngai me te ola na fana o fa mani ai nai la ua malon to wele tu ia mato te alofa tele mo oi Chris ia mania tele lo wasfana o lo faanga mai lo nena grandpa ia me te o matua ia mo somo tuangan ia sili alo faanga se to roma se fana ia ariana sente ia mo oi
Pastai lava tawai molo ua no. Prof te tele maria fole nei tai fo ia le lei o se famnianga la pito Sa tuta vai tamine le o mastafa manuanga lunga tato api folinga fa pena fa pena fo ila mai tawa tul tato email YouTube channel. Fordinga mai tara famnianga mana nei tai ala lei o le pesere nei mai le hallelujah worship team fa maria toile pulenga mana fenga radio Samoa mal tara bokalame ma ro le tai au. Ya mo oi pa fa pe lo was fa na nei manu ya tele lo was fa na. Se pa aqui. O Sofia fia ma se pese ma feula que au le leila. Ya la, ai sa joy los fulu na vanu. Talofalava, I'm Annie Puletiwatua, and you're with Radio Samoa 1593 AM. Le poti la tamai lunga la wala nei taimara tai au whatala whatato avita vale o malawa e whawhong mai lunga la wala se o wa mai atu e vaenga le lana mumu mai au e malanga tu nei sautanga taulanga a Kilani pisi le malanga mai Drury anga e papakura loanga i takanini poloka whasolo a koa ka ko nei vaenga tai au se e pa ia mai ia le vaenga Manarewa on-ramp city bound nei vaenga tai au pasi mai Manarewa on-ramp whasolo mai marukau flow le lei lava Tātou polokai o Mount Wellington on-ramp pasi atu e tip-top corner
Ia mo tātou la malanga City Bound State Highway 1 i le nei fo i maanga le tahi au e lunga le State Highway luse fulu. Poroka lai titi mai le pasi mau le tunnel nei maanga le tahi au Mayora Road anga i Dominion Road on-ramp southbound poroka nei taimo le tahi au pasi mai Hillsborough flow le ia se ia pa ia lava tātou poroka southbound o luse fulu e le pasi mai o Puinui Road on-ramp pena fo i Lemby Drive on-ramp anga le south o maanga na le poroka nei maanga le tahi au tātou la malanga mai sifo le sifuru ono flow le mai Westgate o mai lo Royal Road on-ramp poloka mai na fa so mai Lincoln Road fa apena fo tiara 2 fe lo bound tiara 2 anga Rosebank City Bound on-ramp poloka Point Chevellion Western Springs nei time o tai amo tātou malanga mai sifo fa fo poloka North Shore pasi mai Albany anga i Rosedale Wairau Valley Takapuna fa poloka City Bound ia pe lolo lunga la wala papa se e pa ile taulanga ia kilani o le tulanga na lo ia i fama maunga waka ko tahi tulanga i lunga la wala ile nei fo taimi ole tai au ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso Talofa Samoa I mawhai na fisoasoani atu Dr. Chen pe a whai te a fiele mai suka. Tota mawalunga le maua se whanau, mai sela, whatungao, ti ngā le ua po tuli, whaalusi le tino puta, ka nesa, ma le tino mangeso. Maua fo I le kulimi fulunifo mo nifo ti ngā, ma toi whaafilesi ai lau manawa. Tele nisi o loa e fisoasoani lo soifua maloloina. A fio ane loa e ai Dr. Chen, I le tuatusi lua ono Great South Road, Orahuhu. Telefoni lua fitu ono tolu tolu fitu fitu extension numero lua. Whafonga mai atina matama ita I tutoa, mamalolosi o le Pasifika, wala tau lavea ina lalang. Whaftai moa o tau ngaluenga lelei uma, wa whaia mo a inga, matangata lautele. Ae petai, tu salava pe tutoa mamalolosi tina matama ita. E la tau te mo mia lava, una whaia la tau siaki whafoma. A whai ua whaasfulu lima I le ono sfulu iwa tausanga le matua o lo soifua. Whaatonu nei loa so ua wanoa siaki fua ai o susu, mo le siaki ina, pe ua afia I le kānesa o susu. I le pressed, screen, Aotearoa. Wala awane I le numera. O se lau, lua fitu o, lua o. Awa, o le whaia o le siaki mawhaata o susu I le aso. E lawe ina ai o tōu moa tai au. A o tātou wholau I teimi whaingatā o le soifuanga. O le kā for you, o le awhiso swani mo oe malou ainga I se sā tau maualalo. I le teimi nei o lo o maua le SUV, a mata mai le valu se fulu tala I le vaiaso. Piki apu a mata mai le na o le se lau lima se fulu tala I le vaiaso. Ma tau te wheso swani atu ia te oe malau paketi. Susu mai loa, talia so se laisene, New Zealand po o Samoa, ia iai se ngaluenga tu mau. Vili mai loa I le car for you, o valu se lau lua fitu, wha iwa ono malu. O valu se lau lua fitu, wha iwa ono malu. Po le tuatusi o le tolu se lau Great South Road, Manurewa. Awane e musiele tui Samo Manhattan Mid-Year Dance e whaiale stona I aso se fulumala iwa Julai. Am talia le tulai fitu le fiafi. Na le fastful lima tala I le tangata e te fiwa tau mawhama e tau sami le po atoa. O la whawhewhia I le tui Samo Band. Awane ngalo le tua tusi o le iwa fantasi a Dominion Road I Mount Roscoe. Whao ta I lola whale tui a Liz e le olua tasi o iwa tasi o fitu o valuvalu. Mo se laulau mo oe, maupa anga po si o ainga. Le tui Samo Manhattan Mid-Year Dance le astonai aso se fulu iwo Julai lua felua lima. Toi se fulu malua minu tolo talo le tulai valo le whafonga le porkala me malo le taia. Radio Samoa se fulu me tolo a mo. Toi fo inai whanau le onga. Le fo I vai taimi tātou matua uma te pena ina le whanau le nei taia o. Pesele mo. Elisa Band. Good morning. Shiva te payo potapa te pa malo malo Shini asumea ititi te paya e fia ita uma Dai lo na mile oa Ai polo mai mapano noa Fai man, fai ba Nure magila
mafau. Sewo ete e mafuta ngaya setele ailonga ote so fearful imai le la fanwa na basani ai ya emana tu le fatali atu e sang enganu maya fatali o ise fai ai balwa pepe e male ulu mapau Fatali oe ise fai ai walwa Pepe e male ulu mapau ai longa i toe masani mea ai pe a e toe sang A oa so tama O loru mo oila pa o le luau Tuone il sami tu silava lei ai te ai Una o le malau Le ai au misi ai oigo Ilo uma fau fau ai longa i toe masani mea ai pe a e toe sang A oa so tama O loru mo oila pa o le luau Tuone il sami tu silava lei ai te ai Una o le malau Me ai au misi ai oigo Ilo uma fau fau Whake whiangol tai o mai a tai loko I pule ina wato 5 minuto lo tōra tālo le tūla e malu le porkalame malu le tai Radio Samoa for 5 metonu a mō. Tātu tala mai Samoa na mtaka rebe aso le aso ai pia mai a whakewhianga Moore Town Youth. O le vi o mota, ma rofa ptene tino I lau mai mōma la whafonga nei tai au.
Taslima iwa tolu. Amo. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia so taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langlango mai a le talofa voucher. O te whatalofa fo le tātou o tunu o tātou mafuta fo i le nei vai o sa fo i whiau mga aduenga ia usi mai alau whaafonga. O se palota tūlanga e se le whainga whiriwhiri ngā Samoa i le masina fo au kuso. O ne le ai se i tū malo o toi whaapeo le a le palota ina o lātou tofi whaipule whao le ori. I le toe wha au au leo le tofi sa iai le paia inga lona sfurfitu le pāle mene, lea ua wha tape. E tāpuni ere le sitala o sui wha tutu le tau le sfurulua, o lea auri le satona ina te nei ma wha ilo lau tele le komisina, suafa o sui wha tutu ua mai ona le sitala, na wha mautu ai, o i tū malo wha palota umai lima sfurtasi o le ato e sa edi o lato sui usufono le pāle mene, i le whai ngā palota tele o lolo manei. O le palo te tele o le lua olua tasi, e tolu i tū malo e le i palo taina o lātou tofi, o lo tofanga le pā ma whalea te tonu. O le lisi ua whaelo lau tele le komisina o whai ngā palota, ua marino mai iei se lau iwas furulua matai le sitalo i tū malo, o le awhia iei le whiriwhiringa mō no fua e limas furtasi, a wale paia inga faulo na sfuruvalu a le pāne mene. Wa ilo fo i le lisi o sui whaatutu mō no fua i tū malo palota, e limas futasi. O sui usufono sa se e tofi whaipule, mo i tu malo palota o ala taua i sifo, whale a lupo, manganga i whabaunga mua mua. O le aleto e tau vai no fua o ia i tu malo i le motu tele i sa la whain. O mautu fo i sui o le stala e vea ma sui whaatutu. Kei to rua sui o le atau vama le pāle mia o le malo tausi, o le te tai fo i leo le vaenga wha upu whaifong, o le Samoa ua poto poto, more no fo le tu malolo to fanga. To tasi le atau va mai ma le te tai o le vaenga wha upu whai e pui pui a ia le tau tangata, more no fo le tu malo le pā, to tasi foi, o le atau va mai ma le te tai o le vaenga wha upu whai o le wha tua i le tua Samoa ua tasi, more no fo le tu malo nganga i fo maunga tonu. O le a foi ua manino le wha ilo lau tele ai o sui wha tutu ua mai ona le stala, o i tū malo palauri lua mga ngai fo maunga lua i le motu tele i sa la whain. O loo pito to tele le numela o sui whātutu e to ono. O isi tū malo e to lima, to wha, to tolu, ma le to lua. E lua sfu tolu sui te wāta mai tai. I le whainga palo te tele ia a perida le tau sanga e lua o lua tasi. E lua se lau sui whātutu na tau sini o ai. Lea sa pito to tele sui sa tau vai le fua, a le vaenga wha upu whai e pui pui a ia te tau tangata e se lau sa furu wha, ai o le wha tua i le atua Samoa o tasi e lima se furu. E se furu wha na tau vāmo le pāti, o le tau tua Samoa, ai ono sui tau vā o le pāti o le Samoa First, ai tō tasi sa tau vā le pāti, o le Sovereign Independent Samoa Party. O le a wha mautune nu mela o sui tau vā tau CNO, i le whai ngā whiriwhiringa o au o le tātu utinu i le māsina fōu, pe a mai a tango fia le whaam sinonga o whai ngā palota, ni tālo sanga o le a wha urua tu e whesiringi ai, le tūlanga ngā waa o le se lau iwas furuma le lua o sui, ua le sitala e avea masui tau wā. O le safareide ua mawai le wha ilo ai le fina ngalo le whaam sinonga mawalunga, i le tālo sanga le komisina o whai ngā palota e la tu le lo ia sili, mo aso e wha tūlanga ai le tu ina atu le tālo sanga, e whesiringi ai le tūlanga ngā waa o sui tau wā me tangata palota, ai mai se o ni tālo sanga e whesiringi ai, le anga waa o ni sui whātutu. O le asfareide sfulimo o kuso, e te tau o na whafonga ina ai wha i unga uma le wha masironga wha i tū malo, e wha sino ni mata upo e whesiringi ai, le anga waa o ni tangata palota. Ai ale mai o na tango fia ni mata upo tau i lea tūlanga, o le a wha awau pe a mai a le palota o au o tātu o tino. O le asas fulu lima fo i deo au kuso e te tau na au mai ei wha i unga uma le wha masidonga o whainga palota, e ni mata upo e wha sino i ni lui, e whesiringi ai le anga waa o se sui tau wā. Wa amate le aso fua le vaso ne i le pidi o tau wha tau sino le palota mo sui tau wā, ma ua savali ai nei e le vaenga wha upu whai o le wha tua i le atua Samoa o tasi, nu umai tu malo le tātou motu i savai, e wha aua wai le wha alawi loa na tāpenanga o ngā ruenga māti nae, pe ato e tūla i le pūlenga o le malo,
Ina ua mai a o le tatala aloa ia le lātou whaalau i loa i le sa tōna ina te nei, le ana whaia le maota o le apita o pisanga i sa le lolonga. Le fo i sa wha i loa lau tele aia le teitai o le pati wha upu whai, le lātou tāpenanga. O le poloketi o le miliona sa wha tino le paya inga ua wha ta apenei le pāle mene. Ua wha i loa le teitai, le sunga la auli le mali atoa pola te vau le ua tea pola te vau Fosi Smith, o le asi tia mai le miliona tā lai le tausanga, i le tasi tesi ma le 5 miliona whapeai le 2 miliona tā lai le tausanga. E fua lea si i tanga i le tele o nu o i tū malo. Ai mai se o le aido ilo ai fo i le tūlanga sa whaatino ai e whono whaavae. A lato wāti na e le whātausanga. Talu o na whaatino lea tau mu whainga i ro tātu o tunu mō le teimi mua. Na mātou loa lava e le whaingo fie le ngā ruenga, aisea. O le urua i teimi le nei wa tātou whaatua tua i tātou mō tātou. E avel tai miliona le tausanga i a ao li im whai pule e ati na e itu malo tai tasi. Mai o lea na whaatau nu. O lea le mena fua mai. 5 se furu tasi fono whaavae wa uma na whaatu le tunu atoa. 5 se furu tasi fono whaavae sa moa atoa. Mai matale i pata se i paia fale a lupo. Ele ai se tu malo, ele ai se fono whaavae. Ona komiti fau tua, ma leu whai ngā luenga. E iwa se lau ngā luenga fau na mau ai. Mai le tātou poloketi miliona. Peitai, e iai voi whawhita au li nai tau te silfia. E iai tu malo na sanga tonu la lātou mau. Ai ai foi tu malo sa fatamala. Mai o onga lava me uma o tātou sa vavadi mo le lumanai. O le tiutelana, o le tātou vaenga wha o whai, pe ato e tau nui te tonu le malo o le sila le lei. I nisi whainga wha vai, ina ia malu tātou poloketi miliona. E au noa ma le so ona whai, pe whai wha tau tala, pe ngoi e foi sesi. A whai e manatu a lofa, le whai pule tu lai mai, malona i tu malo. Lewa avatu le malo, le tu pala pala. E tausi e ilo tu malo i ona vaenga uma. Au le tiute le tu malo, soa le pule. Whai nu le lei, wha soa le lei. Malama me uma, ina i aua ne ise whale tonu. O stasi o tāpenanga le whātua i le tua Samoa o tasi. O whesoa soani tau tupe o le amau e tina mai le teimi o lātu mā i tanga. Leo le amau a fua tong fitinga ma tala fua ai fo i vai. O le amau ai fo i ma le whesoa soani tupe lua se lau tā la. E ese mai ai le tai se lau tā la e mau e le masina mō tau sanga e tolu. Mō le tau singa o le pepe. O le whesoa soani e tusa ma le tolu afe valu se lau tā la i le tolu tau sanga. Po le tasi le afe lua se lau tā la i to tonu o le tau sanga. Ina ua mai ale misela. O ina ana fotua i mai ele ma whaunga tatou whainga malo. Ina iaua ni tue tūla i mai le malan tatou whenga iei. Whano ai, se lau mon tupu alom whanau ai sea, whata malan malo. Le whaia tui o tamaiti. Taru whawela velen tupu mai sa fotu. Tui se tamaiti. Kona ta ofi e leo tui, ma vea le me wo o mai wha mai e la vea tu lou leo o le upu tala lea. Ka tā pena mai nā po le al tātou me whai, i whanau whato a whananau mai leo langane nei. O i na mafua i o na el tō whāl tātou vaenga whao whai. O le ata pena se whamanu ianga. Mō whanau uma, whato a whananau mai, i le a fōfua o le mai o le tina. Tu lau lava, i le a matai, o le tau avel tina o mai tanga, se ia o lava ina whanau le pepe. Mau atu i le tolu tau sanga o le pepe. O le lau o fōfua ina e le tātou ainga. Tolu afe ono se lau whamanianga mōta maiti i toa whanau mai. A whai e mai tanga le tina. A whai e mai tanga le tina.
Whamanianga ni na te maua ele I whanau mai. Tina tanga le tutongia le vai o le fo mai. E wa unanga le whale mai matala fua vai pe amanaumia. I le tina mai tanga. Ona tuatu lea o le abanoa. Ele stala ile pepa whanau mal pepa papitema. Ona maua lo lea o le lua se lautala. A umalena, ona whaauaulo la I o le taise lautala mai a Januali e tau I a Desema. Ae tolu tausanga e whai el por kalame lea. O lona winga e tolu afe paru se lau, pe atu I ai mare lua se lautala le ave mo mua le tina. Pe a whanau pepe. O lona winga e tolu afe paru se lau, le tupe I to tonu o le tolu tausanga tato por kalame lea. O nisi o fuafuanga o te pena I ai lea pāti whaabufai, o le vai fua leo le fomai ma tala fua vai mo I lātou ua ausia le ono se furu tausanga o le soifua. O le asi tia le pensione le au mātutua, I le tolu se lau tāla I le masina pe auria le ono se furu lima tausanga o le soifua. Ma le si tanga e lima se lau tāla I le masina o le pensione, pe ao o le matua o le soifua I le fitu se furu tausanga mo sili atu. O tangata I a fianga tu mau o le asi tia le lātou whamirianga tau tupe le masina I le tolu se lau tā la. Vai fua fo le fomai ma tala vai au noa ma se tutongi. O se tasi o tāpenanga tele ua whairoa le teitai o lea pāti, o se vai ngā tupe tu sama le tolu se lau miliona tā la. O le ato e te pena aile au mai o ni vaalele te tele se lua, a wā malanga mai Samoanga I atu I New Zealand, au se tālia ma Amerika. O le atoanga o le tāpenanga le whātuatua I le tua Samoa o tasi, o lo maua I lana au wala o whaasara launga I lunga o le api o fōringa le Facebook, e whape fo I o isi vaenga whaupu whai, ua mai a whaalawi loa lātu tāpenanga mō le palo ta tele. O le masino meo le tausanga le te neima le masino o matio le tausanga neina o so whai ai, e le tau le lea o loli semo sa mau, po una le semo o patamea ma leo ne, le fale o se ainga I malifa, whapeni o so whainga se lua, I le whale ainga o Scalini's Restaurant I Mototua. Na ia to e se aini mea tō tino taungata, e peo se computer laptop ma se telefoni iPhone. Na ngau ia I fo I mani whangu mālo losi taungata, o le tasi e whangu e tolu se lau rimas furu tā la. Sa tu lai o ia le whaamsinonga mawalunga ma ia I oi na ai o na morianga, le ua whaali le whaamsinonga se tasi leo tangata ua le saunga le muai, mea tō tino o wāsa ia talepe, ma ulu whale wha malosi I ai ma ave sea whaangau I ai mea tō tino taungata. O lona whaasalanga wa amatatuli, tolu tausanga maliva masina I le whale pui pui. O lona nofu tau fie le vai ngā leo leo, se li sāmalanga mai whafo moni fuafuanga lona a inga I lo tātu utanu, e mafua I se tusi sai na whaatonuina I le whaamasinonga, ina ua le tu lai fiu si tutalo mitusi, e tali I ona morianga tau le umio na koti, po fuala au whasaina. Whalia leo leo na tau fia mua lea tangata, ini soli tu la fono lo tua I ai ni ana whaasara launga, I lunga o le api o fōringa leo lo tangi ai ni tangata sa fia ia whaasara launga. O tamo le ele o lo ilo ai fiu si tutalo mitusi, I ana whaasara launga I visota inga tele vave whaona po nei. Sa ta tala I tua ina ua mai o na mori ai lea mata upu, aina toi tau fia le whai unga le vai aso, ona o le tusi sai. O tala amatei o le nei vai aso fau, soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lamb. Talofa lava o a ola pi marina, mau pelo li tio. I le radio Samoa tasi lima iwa tolu amo. Le potila ta mai lunga la wala nei taimi o le tai au fau, o lo iei vaenga o lo o vavai atu, lo o mumu mai manto fo I tātou colour coats. Lan me mata lai alu male ako le isi poloka sama-sama, o lai flow au a mata na poloka, mumu loa ia poloka lam kuku o le mingoi, o iei la vaenga lau te titilo atu. O lo o mumu mai, no wingo faisi poloka tele nei taimi o le tai au e lunga le highways furu ono, le malanga mai sisifuanga le tauranga au ki lani.
Ala flow le mai le link o se fulvalu mai o Green Heights. Anga I le se fuluono amata mai Westgate. Flow le leia. Se ia pa ia Lincoln Road on-ramp. O I nalolo amata na mumu mai. Anga I tiara 2. Ba tiara 2 on-ramp anga I Rose Bank lai. Okay. Pasi mai loa Rose Bank anga I Point Chevalier. O vaenga na lo mumu fasono atua se ia pa ia taulanga ia kilani. Whiololo le pasi mai le tano. Pasi mai Point Chevalier le tano. Fo ilea tato I Point Chev. Fasolo mai Mayoro Road on-ramp. Amatan poloka mai na. La flowa, la manaya. Amatan poloka le Dominion Road on-ramp southbound. La pisia la flowa. Se ia pa ia mai I Lemby Drive on-ramp southbound. Paunala vanga le mumu mai. Mo tato lo lunga State Highway Lusfulu southbound. Ne vanga le tai hao. La foi okay malanga malava. Le Lusfulu a. Le vanga le tai hao. Manaya mai la pisia flowa State Highway 1 city bound. Te poloka lava I o Mount Wellington on-ramp. Whapena fo Alice Lee Penrose on-ramp. Fasora the Green Lane flow the leia se pa ile taulanga I Aukilani. O lunga nada wala ni vanga taia malolo on sai. Malolo foi. Sanga de mo pela nga I tutu mga vanga ni taia whapena fo molina nei whanau. Le foi taia fong. Radio Samoa. Tasilima iwa tonu amo. Vai ngala te mai le talo le taure ne vai ngala tai au fau fo ile mai mo mat fa fo mai le tunu ile baba ya tu Samoa nei tai mai tai au los fu mat fa o ile vela e Samoa no what ari vai Samoa nei vai ngala tai au tu mawinga awa o le tau le tunu e pa ultimo ni so vai ngala Samoa nei fo yaso tu mau tolu se fu degrees Celsius mo ngala vela le Samoa e le nea sanga fua lua sama lima I lona maualalo. So whaatalo whaatu I paanga tara pokalame so svaanga na tino pere Samoa o mai moma I malo laba. Ia le soi fua manuia. I le tulanga o I le tausi kako wapako Australia malo se fua manuia. Nei banga o le tae au. Tātou amatamari la moi Canberra whaoro I le maruru nei banga o le tae au. La whaasona na pua o le tae au awa o. I le aso atos futasi. O le maurunga na le maruru o le ea wha mawina mo le moi Canberra le so -1 I lona mawalalo o lesi vaenga maruru tele Hobart o le amatele na awa o se furu maurunga le maruru wha mawina mo le nefo iaso wha solo atu le maruru lo I mele pone maluro il maruru le nebanga o le tae au wha solo na awa o e pa utimoni so taimi se futoru maurunga le maruru wha mawina mo mele pone I le nea sunga fua o le vaenga I Adelaide Ala fasal foi awa opa o timus fu far marunga de maruru fa mawina le so Perth Australia fu fitu marunga de maruru le so awa opa o timu so atoi masini Australia marose fo manuia pa angal jara bokalame so svai masini Australia langi de leil tau mo to le so fu valu ola marunga na le manu le fa mawina mo sini Australia le so ola te baba ya tu mana langi le leil le tau I Darwin o ka se vela tos fu lua I lona maulalo pawa ngar baenga o Australia vela tele ia fasolo drive ma Brisbane malo se fo manuia malu ruil kaya mo ko Brisbane ono lo yai wala fasolo langi de leile tau los futoru or ba runga na ma fana fa mawina mo Brisbane de so tu langa na ye telo ba Australia ma tu langa la il tau amatanga ne va so tatu yai se ma tau le lo mo por no fanga fa langa Radio Samoa tama ki ma kaurau ono o le ele malu lu ne va nga o le tai au fo e to ma winga le tau de so Pua o le tae au whaasona lang le lei, awa o ni so taimi pa unai wanga ni so vaenga o Kilani angi mari marisa vidi mai sauti si sifo, se fulu mare ono o maulunga le malu lufa mawina mo au Kilani. E de nei asonga fua se fulu lona mawalalo tae au pe au lio le whaasona awa o pa utimo ni so taimi, se fulu ono maulunga le malu lufa mawina mo au Kilani lona winga tutusa le lei al malu lua neima tae au, o le vaenga yon tuatu la alangi de leila so lulu, Fasolo ina pa utimu na stofi lang de leilas for raile manastolae male aso sa. O famo mo o mana tu na mai la bai tau ile nei vaenga ole tai au le tunu ola lampa pa au ni so vaenga o kelope e le tunu ola mo ria mai tau mo tau ile nei se fo wata tu o lia tu mo le Radio Samoa for lima I toru a mo se fulu mo le vale wati ai nei ia le tu la balu Tatu tala mai Samoa pena whaafonga ile tunu o na atu e whaasala wina mo e pia tale tu la se fulu ma le lua la ore le so ma le fitu po ana nei ore se whaafonga o tala mai Samoa le tana valu ile tahe au a tahe au whaafonga le tunu ea o tulanga na o iei niso mena tupu whai ungara vaiasu o whaalau tele mai e le sui le tatu Radio Samoa I pia o te lo tasila vaenga tu mita ile tunu o whaalau loina
o ana batau ia po le manifesto le vaenga whai whatu le tua sa mo tasi ia po le fast pe ona whafonga le tino le foi tai fau ia o te lo te le ala o pati le o tau ba mo whenga palo tala suru suriva o kuso o le o te le whaalau loa la to whaalau loa manifesto ia wa le alo atu mo whenga palo tala suru suriva le iwa le masina o kuso talo sia e lua maenga o te talo ia awane ia mawhai ona tupu a alo le tunu whenga palota. O momua, ia mawhai e lanto uma le o whaatu mai lanto o whianga mai tu malo, o sui e o tau waina le lanto na fua, e tona palemene, o le wingo le tala, ia awane a fia mai lanto i le whamasinonga, me sa mangai o mongkanga i kongo i tu malo mai, whapena talo sia, o ai lavo tusi au e whianga mai tu malo, ia sao, ma ia whai ona lanto tau wa, ia mo le fo tu malo te tasi lima su tasi tona palemene sa moa lona lua o le palota tatou sa moa ia ta mai le palota langa e tele lato fo ile maua i palota uma le uma vai e le palota nga i whaala uropo ana batau o le mai e le pati ma le pati e le lei moa tai hao ia e palota tu langa fo ile le paloka ku ngar ko inga nga paloka ku nga lamakuar nga langa o kako wainga i le kaunga au ese kako wainga o ngai adu sui kako wainga ia e moni a o mene o ainga ai a tu ua ina ia te tau tangata i e palota i le mea lailo ia e manui ai moa tai au ia manui le alo atu na tunu mo lana whainga palota la sorusu marei whana masino o kuso tautua mo rwere samas whanima i batolu a mo e na ua luas fantasina wa tia nele tu la balu usimana whafonga mata neva yaso tata mawhasamo. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua i lona sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Awane i pō ia whale o lō. Wha i le pō, a e su e pēa lei a le ao savai. O le tala e wha pēa na awhele malanga le ao savai i a lilo mai awa i sātui malufi. Na whetau i le a wheantu a ea e mai le whaiva o le ali. O na sa saa lea o le whaiva i luma o le au sa vai se iwa aisina i e tā mawha e pei o tū maanga wha aloalo e masani ai. Sa nau lea li i le tifi. Ai tango atu le au sa vai ai fiti ese le ia mapau i le pū o le vai pō. O le tala o le mauta o lilo mai awa sa nofo ai. Na mai tawina e lilo mai awa le nau tele o sia li i le ia. Na whai atua i tau le lea sa ia i le fale, e awane i poia fale o lo. Wha i le pou, a e sa ili ane le i a le au sa vai. O lona winga, langa ese le pou o le fale, a e su e le i a po fea ua fiti i ai. Le i manu lilo mai awa i lona fale, a e na tā ua atu lona wha alo i lana malo. O upo e winga i se mea tā ua. Ai ua whata lolo le nanta ua, o no se isi whanau ngai sili atu. O maota o isi ia whaaloa longa maua lunga e loa ai se tupu po o se tamali i e whaaloalo i nuu. E iai o lanto maota po o tupua e saa ona solia e nisi, vanga nā o isi foi tupu. O whaleolo o le maunta lea o lilo mai awa i sātui malufilufi. Peitai. Na manatu lava lilo mai awa e whaailoa hanga whaatupu ma whaatamali i lo la vā ma le au savai. E ai teimi e au ai o na whaata lolo ni mamalu o ia te oe. Po au foi, o na oisi. Manatu i le malelenga ma li toa ina o le ato le timu ma taape papa. Na mawaya ne ai, Samoa
o te anu i le ele ma pāpā whaleanga nuu. Ai sa ngai tasi e sa ili pāpā o le malo le tua. O le ana fo i lea o lo tanto o langa whaale aso. E pei o mau o le au whai lotu. O le sa i linga whai tu mau o le malo le tua. Aua ne i poia whale o lo. Wha i le pou. Ai sa ili le i a le au savai. Manuia lau wha saunga o le nei aso. Falava o Lapi Mariner, mau pelo li tio, i le Radio Samoa tasi 5 amo. E ai se isi o te tau ainga e wha persona leo. Pe wha per foi. Wha mata e avea le tale i, ma le tale maasani e tau fia i lātou ma le whai o lātou mea maasani ai. E ta tau na lātou e whai suenga o le tale, a ngā i le coughtest.co.nz. Pai le suenga o le tale, ma wha i loa le fō mai, coughtest.co.nz, e le ai se tatongi. Whala au talavai e iai tūlanga la matia ma tūlanga le lei o whala au. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Le Decor Cakes, ua ono sfulu tausanga talu o na tatala whai tutoa, ma tautua i wha ipoiponga, aso soifua, wha uunga, ma so o se wha moe moe. O keke uma, e tuu wha tasia ma le wha mahoni. Ma tau te au auna atu i au mana o ngā wha apitoa, a wale tu ai ngā keke molo wha moe moe. Vili mai e tala noa ma le au whaingaluenga lau fofonga fia, e le ai se mea mātou te le mawhaia. Susu mai i le Decor Cakes, se fulu wha Queen Street, o Tahu, pe vili mai i le lua fituono, ono fituono, lua fituono, ono fituono. Talofa Samoa o eni ma le whare tā wale lau iloa le Oracle Autos Limited. Fia whalau ilo ato mātou tā wale o lo whalumia le mātou la lai Penrose e mwhaina e whilwhili mai ai. A le aiso lai sene mwhaina mātou whangaina le passport o a iainga i le leilau ngā luenga le leilau tongi e tā lafu. Talia umai mātou so se ngā luenga cash o part-time o wātu ma le whamasina. Ai whamaniaina le finance o le ama wātu nisi o whamanianga. Full voucher 5 selau tāla ma le refill 5 selau. Whafsota e mai eni le olu atasi o whaono. Pāwhātasi lua pe te suma ni mātou ofisa autu, fitulua tasi, fitulua 5, Grey South Road, Penrose. O oio stangata whai businesi, po o iei sau fuafuanga e ambata sau businesi. O le Pacific Business Trust, o se whalapuru tonga, e langolango ina mwhautuaina, so se businesi e tangata Pacifica te tonu New Zealand. E mawhai ona tu ina atu le tautua, male au nanga e au no mas te tongi. Mo i lantou o lo tau whatu se businesi fau, atu fo i mai lantou o lo fia si tia na tina ina o le businesi. E tele ne awala, e mawhai ona tu ina tuaile au nanga male tautua i businesi. E pe o whautuanga whapito mo ilo longa mo businesi, business
assessment, whatupaina lea o se atina e mole business investment funding, e whaia fo ia o onga me seminar business workshop o networking events, a wala versi tion to mai mauna ia pele wha leo atina e a tātu tangata whai business. A whai o lo tausa Elisef Soswani e ori tangata whai business, a wala no whai, a wala aule fionga ia tuala victima o ni Mosef Soswani, ile telefoni o lua tasi fitu, whātoro lua whamalu, pole telefoni le eise te tongi o Varselau, lua waru fitu, fitu lima lua ono. Pe te hanga ilunga o lo penga tawhailangi website ile www.pacificbusiness.co.nz maresi talai. Tātou ngāru lua whatasi e ati na e pisinisi mose luma na e marui o tātou tangata. Talofa Samoa, whaalau I loa whaapitua ele iai se tutongi. Whaia fuale sia kino o lo whale pe fia leo whae ua iai nei I lunga o le maketi. Mala au mai mo lea au nanga I le masina o Iulai. E tuina lo suafa I tutono o le sei, e te ona manu malo ai I le se fulu afe tala. Le lei lava le malamalama I le tūlanga o lo o iai lo maota. Vala au nei Taralina Samau Johansson, Professionals Real Estate I Papatuitui, telefoni o luatasi o fitu toluiva fitu tolu. O luatasi o fitu toluiva fitu tolu. A whatonu le tula walo le whafonga le porkalame marua tai au rida Samoas for lima I whatolu a mola matanga ni whea so tātu. Iai ma le whamoe bola o maruia le tai au le lofo malanga le leo le tātu matai le langi. Mai ason te atu nei, na maua le tātu porkalame sa inisi o le awhenga luenga tofi le tua. Ia, manisi foi sa awai I le porkalame whaingoi na Lifewise a Big Sleep Out. O le lato whamoe moe, ina I Soswani mo lato foi nei e leini whale no foi po the homeless people I tōra New Zealand. O lau te maua le whaalamu tongara nei Likewise Big Sleep Out sa whawaina luafe se fulu ai ono koviti I le lima tau sanga taluai sa le whatanu ui nei le whamoe moe lato pe tai o lau te foi mai luafe lusu ma le lima fia nei vangora tai au. Whates mai ia le sunga de sea o sinoti Samoa e kane sia matisi New Zealand, sunga Reverend Paulo Yeli. Whanau tele, po le ala wale mea o tu uailu lanto mamalu, lanto la whainga runga tofia le tua, ai a wai, I le foi por kalame po ne Yeli. Nawa yaso ua mawai, e lau sunga de sea, Reverend Paulo Yeli, whafte tele mo le temi nei tai au, ia, sumaya, il ta por kalame nei tai au fo, malosi fo manuia. Ia. Te amanuia e fia fo e whawhelo ima whatalo whatu I lau sunga le li whasalau, sunga tawai, e te nana lau whainga ruenga tutofi, so to vine tono le nei atunu, ia te nana le atunu, le malai fo mai le anga le whasolo tātou atua, te tonu awo taunu upo le pese le kalesia me tisi, wao ngare mo e whaima waila au, ma wai manos whasili e whaawawai whiau mga ruenga, ma loa fua I lau mau tawai. Whafte tele mo le whaavana mai le teimi le nei fwoi tai a fau, tala noa ngā I le whaalaputonga Lifewise Big Sleep Out. O le pia no ta o te lo whaalaputonga na mata mai lua se fulu. Ai na tu ua ma le whataluina lanto whamoe moe ona o te lo vai kai malko wiki lima tau sanga te luai. O leo o te whaua o te sanga nei o sa lea lau sunga le sea. Oni leile sa no ngata vai sei fai to sin tala titiale fa tau le Lifewise mo fa fo mai fo le tunu o le Lifewise se tasi le o tu tino ale kale se metisi ni shilnei e ngafa ma misiona po outreach mission fa ale kale sia o la tola o pesi Central Auckland al fa mo le pe ona tau to vai o le sleep out e moni le o le tau sanga na amatai I ona poloko lo le ona le COVID-19, le la uto I whama ite o le whamoe moe o te tele o le Lifewise, o le sa ilinga o se tupe, tu lau whafu me le tunu. E fiso swani e ilan au nanga leo lo whatino nei, ia mo tama, tina, uso se tua whawhine a o ni alo mani whanau. Wale ma fai lava o na maua ni no fuanga no no fuai. Te vai le temine whafonga me le tunu I wha maunga le Lifewise. I tutonu ai o au kilani alone. O e le vau le future lau le valu se lau tangata. Male. Le alo ono no fo solo I mga ala. Ono le leo ni me no fuai. A o le atu nuu a toni sila atoa. Se lau se furu lua afe. O I titia se lau lua se furu afe le au wha I o tangata. Le aini meno no foi pe fa mo le na o le Lifewise o le ai fa tino o nanga le e ao ai se tama o se tupe ia e fe so swani ai au wala ese
o lo whaatino i le au nanga lea te vai. Malo whaftai lau sunga sea, Reverend Paulo Ieli, o whaasa moina upo lau titilo tu i olo mo moli ele whi au tahua mai le LifeWise i le ngana Paratania, ina ia whaelo atu message of hope to a homeless whanau, that we see them, understand their needs and pain. O te lo tasira vai ngalo tau la ia le sila le foi fala putonga lo suga. Absolutely, tu vai ole da foi la il pole na mato momo ai tu lo. Male. Il fatino il famo moele il vai aso vai nei. Tasile po langona fa lele. Tate o foi ma fai nei tangata ona fa ona momo fa pe tu lo fa fo mai le tu. Yeah. Ai na le tasi le po le ana mato fatino ai le mele i tai au kilani i nai Wellesley Street i Lumatono le University au kilani i tawai. Malilo. Salangona le malulu awana timu foi le po. Ia ona o sleeping bags ia sa fa nga manai cardboard e to fa file au fenga luenga. Yeah. Ia fatasi e manisho tai tai e o ai le pule lua le New Zealand. Pule lua le airport le atato au kilani International Airport. Pule sili o banks te tele ia tai au kilani BNZ, ANZ. O ripolo fesa. O fo mai. E o ai le tamba whanau ni sila lea ua whai mawhaao le University au kilani. Damon Salesa. Ia sato whai fo ima Damon Salesa le napo. O le whamoe moe. Ia whai ma awala i momoli atua il fe au leo se wha moe moe ngafau. Creating hope. Ile lisi tu. O le expose o le whaafita auli lea. I se mai tau mai a whai ngā malo. Ma tai o le nei fo ia tunu. Ile te leo le whaafita auli leo o iei nei. Lau songa sea, Reverend Paulo Ieli, mai taimela maru lolo on tātou iau. Te lo taimi whinga tātere lea mo i lātou nei o lo leini whale, the homeless people. Ia, tem sili le whaingta. Mai o le mafu anga fo ina na fili ai le LifeWise. Whaatasi e ma le lango le kalesia. E whaatino tonu al polo kalame lea i le taimi o le malulu. A wai le ise winga i waila o whainga ruenga mo boi le taimi o le sam. Ia pea vatu fo ia pea o lai camp masan. A le wha moe na ina ia o le whiau lea. Se whaila lau tala le pole te vai. O le polo inga nau mai. A wane i o tau tali sua, tali atu sua i oile. Whaile ti oile a fiak. Ia o le medium cup whaile le masani nau mai e lau la teima lau flat white. O le ipuna na mai le supo. Tasi lau supo ma lau fasfalau e lua. Ia ona e tō whālo leo le whamoe moe. Ia o le whiau leo o le moe mo le manava vai ane whafonga me Samoa. O le moe mo le manava i le isi me tua i le po atoa. Ai tāle lima i le vaveau, ua mātou toi whiala i lunga. O le whiau a le mo mole. A wā o le whamoe o tangata ia. E tā i fol teimina o levana o ese mano fuanga lai mo moe ai. Ina ia taunu uatu tangata e ana pisinisi ma maota ma whale. Ia ua kilia ese. Ia pei o le taimi o le manuru. Pei la le wingo le tala le mātou te whaasoa. Pe matai mawhai o na mātou whaati noa le mele i se vai aso. I le taimi le o le manuru. O le tali vavea i le poetas. Pei inga tāte. Pei inga tāte. Lausonga Reverend Paulo Ieli, I wonder po whaafonga mai le malo la tolo nga from housing o le malo fo le se i alofane. Se fai se whaatau mo la tolo ne mafsosani fo. O le ua, I mean le utu sunga i whaafenga inga pa ona tofi le tua o tu auto tu laule upu moenga mawhana whana au to a wai whaatasi mai lantou. Hopefully if so son mai mano i le tūlanga fo i le Ole nau ta inga le nata vai. Pea fo ono whaaso nau ta inga ia expose le injustice lea. Po whainga malo le amio tonu ma le lea lofa. Le mafuai ona sulu whai solo nei tangata. Ua le ai lava ni mena no fuai. Ia ole option muri a lea. Ia baanele whaafonga mai Samoa. Ia ole su e loa ole polo kiki o se whale o loa e maro loa i lea po. Au lea nganga mawalunga. Ia whaafonga mai ia le li pāle mia. Ma le kapeneta ma le malo Samoa a New Zealand ma mai tau mai. A wā ole tilo LifeWise. O lea e alu lunga le whainu mela le o alu ilalo. O lea alu lunga.
Ma tasi fo ile impact tele o le whainga malo lo ia nei. Ia ona o tele na le si le fia whawhonga mele atu. O tele na misi e au onanga masani le sa whaatino le au onanga social service. Ia awana i o tātou tangata ia o lo ile French Social Society. Ia pe upu fwe ngana Peritania lato. Ia. Lau singa whenga inga Paulo Ieli, a whaafunga mai to tele o whaipisinisi Samoa, to tele fo le malo le tunu o le ngai o le Samoa fsoswani malo fa fo lea. O le ale tua inga fsoswani fai ona a tu atua lantu au foi i le tu ngarwenga o lo o tu ngā patia. Pafte te vai o le taimi nei, ua se lau onus fitu afe, Vanu se lau luas wono tala le tupe na race talu mai le sleep out lea. A o le aenta tala le line of donation mo ilanto e ono mawhai ona lanto langona le au lea. O le au onanga life-wise. E au na le ngato social housing, au social services. Fatasi e la ma le tau mawhai reach out i au wala e mawaini tau mafa mo na yo tatu tangata ia. O le whamoe moe au telela. Ia maose se leni, melea ia au whaifoen whafonga mai ia le au whai pisinisi le tātu o tunu. Ia mai se foi o le atunu. Ia a mawhai o na whaatino lo wanga le ia le au onanga lea. Ia vi ia le li ipe a whai mawhai o na ofa se tā la. Ia e soa soane ia whaatino le au onanga. Whai ei le life wise ma le ka le sia me tisini se nei. Ia whai ma awalo le tātu o onanga. Ia ina ia fo i uso. Ia au se matua, ia au se tamaititi. O le mwhai lavona maua se mea no fuai. Au se mea ai. Ia taua ina tadi ai le sua ai le ito whae le po. Ma no whaftai le wha mai alta porkala mele nei tai a fau ina ne facility nesi o fea e o iai tupe pe a donate. A lau se mara sea. Fwele le e whaina whamanino le tūlanga le ina ia manino o alfa whonga mai Samoa. O tupe umai e donate alu sa oi le life wise. E alusa o anga na o le la le kalesia. Mai le se tupe whafong mai Samoa. E le se tupe to nei te whaau ngai le kalesia ia ngā luenga le kalesia. Se i vanga na i ngā luenga le misiona lo whatino le lifewise. Ma o tupe uma ia e to nei e whaau ngā te taua mo le wha moe lea. For the homeless people of Aotearoa, New Zealand, food stock ina. E le aise sene e ono mwhai ona wha o ngai sesi au wala le misiona. Se i vanga na le wha moe ua mafu ai le nei wha maite. A o iai peta vai mo le o a matona tala no life wise ma le kalesia. Sa lo tau sango fau. Le a matona roll out, le sleep out lea. E le ngatalai au kilani. A o le a wha atino ile atunu watoa. Ino fuanga whatete inga, Wellington, Christchurch, Hamilton, ia ole a whaatino ai le sleep out lea, I se poetas I le atunu watoa. Ma lau whaftai, whamai alta po kalame, ai ei nisi o whafong mai fia fsoswani mutu atu le ao wafo ilo tau unanga o lo o whaatino mo the homeless people I tono Aotearoa nei, e se telefoni po ni mahangan whain whafsotai whamul mole, lau se kona sea? Ia, o lo o iei le telefoni te vai, o le o iwa, tolu o lua, lima, tolu, iwa o iwa, tolu o lua, lima, tolu, iwa o, telefoni na, ia e so taisa o ai le ofisa I life wise au kilani. Ia ma waileo le au wala e so tai ai, ia ma whai ai lau donation pe a whai, ia o le tūlanga na, tawai wha se whai atua lau tala lea munu. Yes, yes. Ole au ngai o le po lea moa, leanga o aule stangata ia ono tute wha whai au e ngaungo fie lea lofa I tangata whai alele aisi lea le tele. Ole whautuanga na au mai le professor lea na whai ale study lea na invite to speak le pole. O le whautuanga fo ilea le I Samoa lea e whaau I le university, Damon Salisa. Awane I toi tu ua se tupe I tangata ia. Ona e le ofiso soani e au mai e lalo le no mela o tangata. A olo o whaatupula ia I le anganga whaalele. Olo o mawai le tupe le awala whaingo fie. Ai a whai e mulo loto. Wa ai le social service, po le alava se social service e peo le life wise. Ave ia I nalo wanga le e wha asoa le e le tamau a inga. Tau ma whai e I fo, ia le whawhitau. O le tala mununa tawai. Lau sengor se, sinoti Samoa I kane sia matisi New Zealand, Reverend Paulo Ieli, whawhtai tele mo le taimi le nei tai au, manu ia fo ile nei asungafua.
Whaftai te vai whapena foi manuia whaiva lo fili mo nei aso. Manuia le tua whafonga mai e Samoa. Soifua whaftai. Radio Samoa Svalima i matolu a Montarananga ma le sunga i le sea o le sinoti Samoa kane sia matisi New Zealand Reverend Paulo Yeli. I le nei tai au na wa telefoni a yeise vaenga faina Soswani ma lo fane Soswani langolango ina la jo famoe moe na wa batu telefoni faina bala wana i ai. Joyce football lima bino jolo jolo talo le tulaiva. To jomo Radio Samoa Svalima i matolu a mo poni Samoa o le penina. Joy se fulu male tolu mino tolo tolo tale ole tulla eiva joy pauna mino tolo joy ole malu ole tai out really Samoa fuli me tolo mo mo nei fo I aso fo ai ma fa tau sa vale nei fo I vai aso fo ta tu ia ia fa nei lo tano mega cast ta no la mangana so nga tung sia Bill Wilson ona fa mal lama ia te oi fa mai mo oi te lo ta ma lo tono lo toa tung sia fa te mo te nei tai out malo nei sui fo mo ni Ya, langi mata firma sesonia po ila sala. O tabai ni tulale tayau. Ya, Samoa po felawe mau mene pa salonga pa pisi. Se fatalo pa kulama tung si ela te lava man falo, pa malo se fu mabia pa malo tawatai. Pa malo lu suni tayau tabai. Malo fa te tele malo si lolo si fonga na so fu okay lo le leia fo ia o le fe au mori mai le fenga wenga le tu o fain fa malo si au mo tung sia ma o mutatu umal ne fu tayau sa wa. Ya, salele lava tapai pawane esina tongsia. Yo ona ele lotu tongsia la sona. No le fa ai tu lo ngar fa fonga Samoa. Le sa au mal talo tongsia ngi Samoa. Le fa ta fa salo ngi Samoa le lata tabai. Amu ya oi. Le lei malo fa tai o manuia mai le tunu nei tai au. Fa pena lama tabai file mul si tato tunu nei o me malama le tate fa fonga le tunu I fa fo ia tate fisilia tu le loko ia ele ani le tipo le file musa mo tabai ma le se vede file mu me tabai le lama le tua le Então singa sio tanto nu pelino se tato watu pelin lama Samoa yo na tulanga palupe ia po le tate fa watu le tabai yes maltari poti uso nei tai alfa mon mone
Ia le nganga ba pa tai lo sunga tambai ia le na mo ma fa so tainga ia male foi man mato pulenga le tai ona nei manuia ai me se laba na a felto tele malu le antinu ulta tu alta to fale tabale lo mega kas bai la matanga la ba ia so le mo le tu nganga pa tai sa mo pa tai tele la ba fa ingo to tu alta to fale tabale fa to ba ole o mega kas le no se la kevin di striping ai pa pa to i manukau ia pe lava tulanga masani tamo le lava panga solo tato we feel pi tulanga ba pe afeli masalau so se tabale ai lua feli fi o tato pikiapu ia tali socialization e o foi le license e tulanga masani o to se me lava fai o feel ni bai tau o tato tabale amata mai lava tato family bands commercial bands pa pe tato mini bands mo ai to tele SUV la bom SUV fiololo e o mai tato pikiapu for Toyota I like Sport Rangers to Nissan Navara Male Mitsubishi Triton o tatu pick up o mo temen tua Samoa for specialized tatu falta male customizing o tatu tabale para laban meti pingal ia fa popo pe esme tabale ia tunganga labana tatino tatu falta male isi tau tongo fi al napo ia ele fisi tau fa ia tulanga na to ia mana tua tau tatu tabale e for fu labana cheleni o teria mai le finance fa tau lu sa Samoa mana tua tau tatu tabale futu nai tau tabale Abala te pole tasu me matala mai au te tono tato lo toa. Au nisi famtalanga nisi tulanga te fimana mai. Ya, su mai foi lua selau kemeni striving e papatoi toi, ngai papatoi toi manukau, lua selau kemeni strive. En pai foi na bal amel tato landline ta rex amal okay, po mo ila bale tatu sabo ale ta e volte fenga no ngal tini sabo. Ele o iva lua te fitu lima balu ta silo o iva lua te fitu lima balu ta silo. La telefon sa mi ai o lua tasi papituono lima patasi o lua tasi papituono lima patasi mali telo pai va fima le yaso tabai mali le tua mo te nei pato pa so i porta bai tong sia fa time mo le potile nei tai o moni foi le na na no pele Samoa to iba e leiba a ole fa mai a le pokalame ma lu le tai au Alla fatu ante oire peselea mai Pacific Love Band fela mai fa fonga mai tono lo maota tono ta vale tono fa fai ngar wenga lungo Facebook mari YouTube ro Samoa mari re yaso Look fine.
Sabola tino pele mai lo au ba tino ni mata o fa to fa mo nei fo ia so fua le ta malu o le tai au le na. Fa te lo talo mo lo tampo inga malo fa fonga anga taru tala fo pe ta le iva I le tai o nei ona tu net fo le so ati tia fa lo tu sti tia ma po kala me fia mai. Fa mo tu tu ko sa mo oi. Nei ia so fua malu lo. Mo ia nei ia so stay warm. God bless. Say for Yesue tau tai mai no va Talafatu from Aotearoa, New Zealand. So for Manuia.
O whaalia se au sue whaapitoa sa la tu mo whaiona toi suia i le o ono fatuola o le lenga po le fungus. E te ere ngase o le kanesa, e patino le kanesa o le toto po le leukemia. O le lenga lava fo i lea sa iaiso o tanga marisi sa whanola ao Elina i tuunga maua sona mua. Toi maua fo i whalawa tuai. Se lenga e iaile le e te ere i le selolo o le kanesa o le toto po le cancer cells. O le lenga ua iloai o le Aspergillus flavus fungus. O le professor o langa le University of Pennsylvania i Amerika Dr. Sherry Ngao. Sa ia longo e le polokalame le Saturday morning a le Jody Sila. O le mawaina o le atulanga o tawa tele. Sa whaaria e Ngao. Sa lato mawaina ia ni tu whaata singo ma sengo vaila au e tu tusama i le lenga. Le sa lato tu vai ina ma whaatulanga whaata o tongo nei vaila au ona. I le whaia i ai o ni nai swinga la iti nei vaila au, sa lato whaia i sina whesuia inga, i nei vaila au ma lato mawai. O nei tu whaata singo vaila au sa whaia i ai sina swinga e ma whai, o na whirwhilia i sela olo le ka nesa o le leukemia e ulu whale i ai. O le teimi lava e ulu whale ai nei vaila au i le sela olo le ka nesa, o le ama whai ona mawia i le tu vai vaina o le sela olo le ka nesa, le pongai ama whai ona lima te ina le tong whetia ai o le leukemia. Wale o se lenga mua le sa maua malima ta ina i lo nao ngā i vaila au whafo mai. O le vaila au whafo mai o le penicillin, sa ngao sia fo i wha ngā i le lenga. Wha le ngao o lana whale sua e o lo lato wha ta ia fo i a isi lenga, i le taula inga e ta pena i le wha ngā solonga o selola, i o le ka oisi, ka nesa. O se a ongo whai ngā whaiva wha pisnisi o toi te tungina le silia maritasi na miliona tala i ma lo. Te luai ni se e au fiai ma whaatu penga sa ta paina mo ta maitia o ngai le i awa i atula mai nei a onga. O le Westport Deep Sea Fishing Limited, ala tu whalia o se swinga e wala wha teknolosia po IT, ma whai unga to e AVC e tu peru tongi mai ta maitia o nga mai no whanga e a fia i lo longa ma ta whenga, sa ave ai masao e whawhita auli. E le ripoti al komisio a onga mo whailonga maulunga po le Tertiary Education Commission sa tā uai o lea no whanga moa o onga tu maoti sa la tu moina whātu penga. Mo le lima se lau lus futolo to maitia onga mo le whātau sanga mo le luafe lus fulu se ia o le whaungo le luafe ma le futolo. Ai o se suasuenga o tusi le tau sanga mo vai sa whailo ai se whawhita au le tele ila wala sa li poti ai whamaumongo tamaiti. Ma se suasuenga sa whaia mai loa e na o le whase lau se fulma le tolu e tamaiti a onga sa ratau na moa ia nei whātu penga i le whainumera e se lau se fulu tamaiti sa o vatuai. E suasuenga sa mawai fo e se lau lus fulu lui tamaiti a onga e leo fetoui o na whauluina o latu ngoa. Ma tā wai le ripoti sa whaamaunia e lea onga i o le latu mua whauluina o le toa tero tamaiti whaamaumonga o le latu le stara o le lua whelu fultolu o tamaiti o toe tali watu. A sa lato lei toi avesea. Ia ingo to mai te le i o lava ina toi teri watu. Ia e po to mai te foi. E le i wha amaria ina mana onga mo to mai te wha amaunia le wha uruina o ingoa. O le au pese ta tupulanga televoni sila le New Zealand Youth Choir wa manu le tuvanga wha avao malo i Wales. O le au pese le vao le se fulu vanu ma le rufulu rima teu sanga sa te wia le taui. O le au fai pese le rolangi po le Choir of the World. I le tau vanga a le Llangollen International Musical Eisteddfod Ford sa whaia i Wales. O lea au pe pese sa tu whaatasi ai pese masiva wha Māori po le kapahaka e pese whaanganu o Māori e au whiai le limas fulu o le au pe pese. O lea manu malo e murmuri mai i le isi foi manu malo e le tau vanga au pese Europa, the European Choir Games sa whaia Denmark i le amatanga o le vaso lava lea. Le sa manu malo i le tau i le Grand Prix of Nations i le skoa iwa sulfitu dismalilima i le vahanga o tala o le vavau po le folklore category. Sa wha ingoa i wha masino i le au pepesa ni usila o anganga monia o Aotearoa. Sa avea le wha malo le suisa opu at pātia le leipa moata anganu matala anga Rachel Boyack i le au whaipesa le New Zealand Youth Choir e tu sai malelato manu malo. O se lesa i te tina ina se tausi mai pasir for mai miro moe o kilani saute se o lava ina toe titi a matupungi ai. Sa ia ina mai ngase tinga ina mo manoa sa mafua mai, ini naintu la mo muatu. Ina o mai ona ia so ina fai tu toa teu o se fali te poai fou, ale ta po inga ma mona, ma te tui wha malama.
o ia whaarawalawe sa tupu mai le whale sama le whale mai. O ni whaalo lawe le masani ai toi whatu bevesi. Mai o le whaalua ma le whaatori ai lea, o whetena inga a mak mataia ma leo leo. O le atoa o mea sa tupu mai le aso, e au fiai ma le whaataatia o le titinaina foi o le fō mai e mataia. Ua mawhainana i lipotia i le mai ai ona la wina o le whaasalanga o le ata mai lusu tutusanga o i mouth i le se furu masina i tuli le whale. Sa tapaina le loia leo leo i se whaasalanga whaafare pui pui mo mataia pitai. Sa whaalia le whaamasino Judge Ian Carter o le ata mai talavou o toe sala mua foi ai toe manao mo stong fitinga o toe whaatontonuina o lonolanga ua mafua i le talawhenga i o se whaasalanga. I whaamaumaunga le whaamasinonga sa ta uai o le temi lava sa whitaia e ai leo leo mamatai ai le lava vai aso ai le ingoto le la i le aso whao Januari. Ina uaru whaasa saola na ta vale soa mori ilu matonu la vale ofisa au tua leo leo e manukau. Ina o tala no i ai leo leo malatu whaamatala ina i e whoringa mai. Sa ngungumina mawhawhau mataia. Ina o i whaalia e na tele i manatua se mea ai le tupu mai le whaarwalawe. Talonga sa la fo ai SLO Blacks i se manu malo mua sa le ile ai le latu ta alu fai ungol vai asu matu ma fai lo ai se uti na malo mo le au froni i se ta alu le sa ia fai ungol vai asu Wellington ma loka ina le ipu mua le sanga le Dave Callagher Trophy i le fasu tolu suma le fitu score o le talonga le pole stona i sa fai lo ai le fa no le All Blacks i le ta alu sa sawa vavelo tongi tono le polo i la auti e o le polo ma le sa o le pasili ai po le offloads le sa manino mai la vai la matanga le talonga e o i fai unga ma ua ese ma le tulanga sa ia le ta alu le talonga mua atu i tanidin i le vasu matu le il score tosu tasilu su fitu o ari sa mea sa ia taita ia foi le All Black i luma su tasi ta alu mawa e tele o se kapiteni mataina o no le misia Scott Barrett o no se manoa e au fia i malana score o isu tamata alu mataina le stona i au fia matupo vai le foi sa ia whaatinia le score sa amataina le tamo e masani whaatau tino sa vele afu mua o la ia misia le ta alonga fai tau lilo na toru le stona i nei Hamiltoni ina o tau le tuli vas tamata alo forani lo nolu i le ta alo sa fai sa skoa iwe ko Ioane Ilkunman o va ia masani on ta alo loka sa mata ina tele lan tamo i ofu numero ono i le ta alonga e lua umai atu nei if suia ingo tamata alo lusi mo le kavaina o leo wale setiti o lo manoa o le ta alonga fai tau lilo na tolu ma le muli le vao le peuli ma forani e Hamiltone waru mia uma pepa o fale i le talonga tua for female All Blacks o le Black Ferns lea ma le Wallaroos Australia i lumantu o le talonga New Zealand Farani sa manu malo i New Zealand tosu fitu sulua o le talonga muli lea le Black Ferns i lau whanua New Zealand ai le ngaya tu mo le tamarasanga i polo langi le maasino fo engangani e le whaato ilolo ina lava e Australia i New Zealand i le kapi whawa malo tamatai ma i le luasu ma le valo talonga o mai atu o le talonga le stonai sa ia le mata ina telo le talonga le tamata te lavo lau loa le kapite do fitu whawa malo New Zealand Georgia Miller sa in longa ona matua ai sasaina le aufilia le Leona Britania ma Iolani le aufilia New Zealand Australia le AU and said Invitational 15 i le la talonga le pole stonai fast fulu varu i le sip po le aia e Adelaide Oval o sauni atu mo talonga faitaulia ma le Wallabies lea a mata le whainga le vasanei o le aufilia Australia man i sila sa aufiai matama mua le All Blacks ma le Wallabies Australia o le talonga faitaulia mua le Leona ma le Wallabies e whaia le Malae a le Suncorp Stadium i Brisbane i le Polestonat o le maranga tamilo mai ala o ka pia Scotland i le Pasifika sa safa ina ave ia le awale Flying Fijians a fiti i se whaia ina lusu ma le iwa sufa i le whaia ungo le vai so i suwa fiti o le sawa ma le whatau te o le taalo fiti sa whaila wasi mahalosi mo le au mai Europa o le isi taalo ngā Scotland o le taalo i manu sa mo le Sfroilele i malai tele le Eden Park i au kelani o le tamata alo huka televu walu lua le Crusaders i a Ioane moa nanu o saine nei le lato whengainga ma le au le New South Wales Waratahs e wha se e tua i le isi tua le wasa ta semane mo le ta amarsanga o supala ka pi Pasifika o le wafi mele fuluono o mananu sa fi nau maila na ta alo ma firfilia i le au e mua ta alo le Crusaders i le amatanga o le ta amarsanga o mai atu nei ina ua imsia le huka pe ina ua misia e le Crusaders e le huka le All Blacks Cody Taylor e se fulu val ta alonga sa ta alo ai le Crusaders mo supala ka pi Pasifika i te tonu
o sina tempo po lan tan nin kapi ile limon sko sa mau o monanu lu su fatu sanga sa olani o kilani nei a sa fa se e clay state no wole tilo e o kilani ma va ia ile le telo lan talo ma o fia tele lava no malanga to ile si to va sta smane ile waratas talanal ne yaso ia fa mauni tanta uma fa un fai manu ele so Fai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala ili whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe fai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, a e piki elo a inga I Samoa. Tanga I ane ili pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au ili o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS ua toi wha asafua atu I ona sui whai unite I le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha awhainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talo wha voucher, le M ta la, ma le My Cash e ala I le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha awhainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha awhainga luenga e mātau lau seleni, ai sele e oe le manuia. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tuai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu whawhitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Radio Samoa. Taslima e watolu. Amo. Faitawina le upole poto no le tautua matavela linga Fusi and Sons Funeral Services I Mangele ma Samoa. I taimi o mawhatianga ma whaanonoanga ona ole maliu. Mana tualinga Fusi and Sons malana au nanga. Ole a wha ma avenga atu mo oe ma le ainga. Wala au I le telefoni lua fitu lima tolu o fito. Dasi uma fafine popoto matina elo na fale. A ole fafine valea na te lepeti ai Iona lima. Olo sa vali la nami o tonu leo o matau ile li. A e whapio pio o na ala leo o ino I hateia. Olo le ngutu le vale le sasa o le whaamaulunga. A olo ngutu e popoto leo ina hai la tong. Ale ni povi wa mamale fa le povi a tele me mo male malo sur povi ole moli mau fa maoni ele pelo ia a ole moli mau pelo ole tala pelo ia sa ile poto le ngata ta wemu a ele maua a fa ngo fiel poto ile wa ngona aluia ilu mol ngata valea a ele lo ia te ile nguto le poto
O le poto o le tangata mawhau o le whautauta lea I lona ala. A o le balea o e vale lea pe pelo lea. Ta wemo e vale lea I leanga sala. Ai whea alfani e mua meo sao. Wailo le loto lona lava ti ngā. E lea ia fo I tangata ese lona oli oli. E wha o matia le whale o ea meo leanga. A le whale ia o ea meo sao e unuola ia. O ia ile ala wa tonu le manatu le tangata a o lona taunu unga o ala ia e oti ai. A o ata laba ma wha ua wha no le roto. O le unga fo I o le oli o le wha no lea. O le ua tu muli lona loto e ma ona o ia I ona lava ala. A o le tangata mio le lei. Ma ona o ia a I ona lava ala. O le ua whaingo fie talia ia upu uma. A o le ua mawhauwhau. O whautauta o ia I lona ala. O matau tangata poto ma alo ese le leanga. A o le vale. Wha maurunga o ia manofo wha tala noa. O le itango fie wa mio wha valea o ia. O le tangata fo I wa whaitunga fiti leanga wa ino sia o ia. O e whaingo fie whai mo latu tofi le valea. A o e mawhauwhau e wha paleina la tau le poto. Waifo e wa mio leanga I luma o ea mio le lei. Mai ang sala waifo I la tau I whaitu to a o lea mio tonu. Mo ino sia leo o mativa I le lante tua oi. Ai to te leo e alo lofa I le mau oa. O le ino I le lante tua oi wang sala o ia. A o le lofa I o tinga ina amu ia lava o ia. E leo wa se e o e whaitonga fiti leanga. A o ia le lofa marfa maoni e whaitonga fiti lei. O ia le mau inga ruenga uma. A o le upu ala ngutu na o le mativa hi u iai. O le pale o e bapoto lo la tu o loa lea. A o le balea o e vale lea. O le balea la balea. E la vea ina tangata e le mole mau wha maoni. A o le mole mau pepelo e tautala o ia I me pepelo. O le mata uileri. O ia le wha atua tuanga malosi. O ia fo le malu mo lana whanau. O le mata uileri o le puna o le ola lea. E alo e siai mai lei e oti ai. O le totele o le nuu o ia le mamalu o le tupu. A o leo sange. E ia le malai o le li. O leo whato toa te lelo na mawhauwhau. A o leo waitango fie wha e aina I lunga e ia le balea. O le loto le lei o le ola leo le tino. A o le mataua o le mea e pala ai iwi lea. O leo wha asau le tangata mativa. Wha alumaina ia le na whaia o ia. A o leo wawa ia teia. Wa lofa o ia le tangata mativa. Wa tulia lea mio leanga I lona lava leanga. A o lea mio tonu e a teia le wha tua pe a hoti o ia. O lo no fa mauli poto le loto le ua mawhauwhau. A o mea wai tonu o e vale lea e wha I loaina. O lea mea tonu e vi ia le nu. A o lea sala o le luma leo le nu. O le alofa o le tupu o lo o iai I le au au na poto. A o lona toasa o lo o iai lea I e tupu ai le maa. Ua awina atu le upu o le poto I le nei aso o no le langolango mai a linga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mawhai o na tu whatasia o au nanga tala whea ngai I ni tautau ngō fia tele. E fso soni atu ai, a o whea ngai oe male popole male whememea. E mori whatasia atu ai ma wha mai senga, ma wha mawhana whananga mai a linga Fusi and Sons mo a inga uma o Samoa ua whea le maliu male oti. Malau mai loa ia lingalinga Philip Fusi lingalinga. To ia whaapo lingalinga, to ngia si ulavea, pesusu mai I le luas fulvalu Canning Crescent I Mangele. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso.
fautuanga te fautua tuile o ina le teine ma le tama o le tusipa ia o le malanga lama ia fafanga ina iolo na olanga o ina matua ele toete ai lava o ese lei aso ile suinga fo ule olanga what's a ule lo matua e wele teine male tama o suiva ia na ole atua I tsonu o aima lili ule lo lo tomatalia se fautuanga tupulanga o fautuanga la vole alofa ia tana wale sa ulo tonga abene hilo Yesu fa aola e pa ina ia aolo fa la vea I o e maile palonga o ia foi e mali e io tatsoma na oma ya eu sita ima potolo ma fau fau Fia fiele fa essa valia e ela é a lofagia e Yesu tu pulanga o fautu anga la vole a lofa e a tana wale sa ulotonga abene hilo Yesu o fa aola e pa ina ia a lofa la mea I o e maile palonga o ia foi e mali e io tatsoma na oma Tai mele wati le walua super fitu minute o te nei ia leitu laiva pe one whaafonga mai le leifu I tai au ma tango fia le ia so fau le lofo le lii ia le naua amataria fo le tato po kalabe pe one ile le tai au upo le poto mo tatou fai ta wina lona mta upu e se furu ma le wha pe ona watu mo tatou le nei tai au ia o se wha malasi au na amataria fo le nei ia so fua o le leiva ia so wha tai le tua lona anga le lei malona lofo ia te tatou ia bale abanoa le umawhai ona etu ina mai e te whaafonga I ei mo whaalongolongo I le afiong pa ia le li I e to mua I li tātou po kalame le nei tai au. Lau nanga whipal tautua le whionga se uli umalau malamataini o whalana tautua mal nei vai aso kena I le asonga fua le nei. Ia I tātou tala I vai whanunga po tātou tala fōpe ona iai. Mea lo tupu tono nei atunu ai mai se fōi ia se tātou tunu I Samoa ia tatu tale talonga ma mea lo tupu lalo langi atoa le lau e whaafonga le tautua le whionga ia se uri malau atalo fatu tatu po kalame leita e au ma lor se fua manuia se fua lau de leile neita e au fuma neita e au ma tango fie le lofo le lii ina umawhai ona to tai mai le tua lo se fua mal uola leo tatu to mafuta matatu te filo I dunga le tautua mla nanga se fonga de Samoa te silima tolo amo e ile tatu nunga leita yao wa mo se fasili nga malosi le nei foi vai aso ile tatu savaringa ina ua e uru fale atu I fata fai taulanga ile aso na ma tango fie foi upo le li sa so swani ya oif so swani ya tau ile tatu fo launga lo fai pe ile aso mle aso ia le li ia fa pena to ale tai ea ma fai malua fai val fai ngal vai aso e fonta tonunga lo fo lau manuia lo tai au le nei le aso fua patalo fatwa ile ya te utou tamam tina ma tua ma lo se fo manuia tama tina ma lo se fo lau le tai au fo vi ia le li
whaaftaile atua ia le nalo mo pelo tau malos e ui ana whaalongo ina whaalongo i tala i upenga fo ita whailangi ai maise fo i nei vai taimi ua wala aule atua i nisi o utou ta mamtina mātutua talo whai ia o le soifuanga ia mo le olanga e whapena ai o le meu te mita mo whaaftaile atua wala aule atua nisi o utou ua o le tau seifu runga ta i valu se fulu ta i fitu lima a nga i lunga tele nei tau sanga fo ile tu lo o tau seifua ai ua vala au ile li ia e wha malo whaftai e fo ini soi latu o lo soifua pel nei taimi wa tele tau sanga o lo o soifua ila tau vi ia la le tua whaftai fo ile tua ia te o tau whanau li tausi matua le lei o lo tausi ei tau matua to telo o ainga o vava ai to telo i lato e mafua na ave lato matua i falo tangata matua ona i nisi e fu e pisi ngā luenga e nisi olo i fu e lato fuanga ua mafua na ave lato tua apa ona i lato matua i falo tangata matua e fu la nisi o lato mi lai okay lai sefi mana ia ai a fai mau e asi ai fai mau lato asi ai ai fo nisi o whanau e mana na oa tu ua lato matua e tausi e lato tausi e lato la le fida ngalo le tua a o lai e tausi e lato e fa manu o le upo le fa manuia e le pa ufua e pa ule manuia i ate oe o lo e tausi do matua pa talo fatu al pokala me ate utou ta mamti da nei tai au ma lord se fu la de lei a taile tu la auto fu tiu te ma auto pito la au fatino ile aso mle aso ya o la po no fu talo tapu tapua o tau ia ngā luenga o lo whaia i le aso ma le aso o nei whapea tau te lo ngā le ai o tau ia tiu te mautou whaiva o lo whaia so umba o le tapu tapua o le tatalo ma le sa ili leali ina ia manuia whanau i ngā luenga manuia whanau i haonga manuia ai ngā atoa watalo fatua i le au whinga luenga tofia le tua i sunga whawhengainga mautou whalitua ia le loa lau whinga luenga le tua o lo whafare le malu tala whauto i sose whatawhaitaulanga pa talo whatu pokalami a titi le nei tai au manatu o lo manuia o tau whaaftai fo i le tua le vala awino lo tau seifua i le ngā luenga le li pa malo sa ili ia malo fo i le finau pa malo le no manu i le tua a wale manuia o tatu tangata atalo fatu le wa panga malava le tatu pokalami fifia mai le tai au o ha mai o to le nei tai au malo se fu manuia to te do tatu le na o usi ngā luenga ni si le wanga ia tu ngā luenga masani usu le lima va o le tua le usu tai au sui fo ila ma le usu le nei tai mo ila to le to ia onga nai matua talo fai o to amata fo ngā luenga tatu o le toi usu e fai mea onga tamaiti o le toi usu e fai ia le lancha nei tamaiti ia tu uatu whanau ngou e malimatu e fai le mea onga wa malo lea fu wa toi hea onga o tole whanau ia ongo saila ia wa uma mea kau malo longa wa onga a leo tali umai tātou ua toi hea onga o le estado po kalame ma le fionga ia afuatanga to le tai te vitua le nei tai au hoisi pisi le fionga ia afuatanga o le fatanu inari tatu po kalame ia manatu tatala tatu fafianga iniso tatu musika se fifiloi ma le tautua le video sabot sinima vitolu amo ia walo fatua ia te autou malava o le ua mafuta ma le lei tai au malo le seifu manuia o su fia na sanga fua
va via ngamo tatou le tai au le asonga fua le amatali o ngā ruenga mamalo le tatou tino Nisi o tatou paanga le wai lungo le tatou Facebook, lungo le tatou YouTube le nei tai au, se atu le tatou whaatalo, whaamalo, whaatari mafuta mai, le nei tai au le asonga fua. To telo latu, le mafuta mai nei Australia, malo, whaatari mafuta mai tatou Australia, le o te ale tu la tali tu la sfuru, no winga la, le la tali tu la vat, e vai de vavelo ka ngol kai mi Australia, ya to telo latu la fu usu ngā ruenga le tai au, Nisi o atu noo o lea so salantou. Lea salantou le nei tai au, le nei aso. Ia, e te le vave tatou, ese tatou tevi, o le si atu noo. O isi atu noo le ua o le afiafi. O le ua o auli isi. Ia nisi atu noo. A o tatou wa ia le fatu a o tatou le taimia New Zealand. I le toi lua se furu lua i le tula se furu le tai au. Nei, a va pela o fela vana te mafuta mai iai. Fela i tu o laulangi ne te fatasi mai iai. Ia fatalo fatu pokalame ia te ou te le lupo atase fia ia te el nata el nei taimi ai o le fatalo fa mal fa filo il pokalame le fifia mai i tafe fia ke lope leo lo mafuto bari tatu watunu fatalo fatu ia te oe diso tatu ainga malanga mai Samoa ia fa pe fa filo ia tuari tatu pokalame ia te o ia malanga mai Samoa tatu watunu ia ngai mai ta fonga Anga imai ni so ila tu fa la bela ali ayangi bo fa la bela ka ko kini mafuka ese le manga bo mole fa la bela e mo ya no selling ai do ele si desi ya bo ali ayangi mo fa la bela ka ko kini filo mo mafuka ngo for tangata i lona fale ilana street ngo fo yar ka ngakala ko kuang ngo fo ka ngaka ile kai ferwa Patalo fatua ila pokalame ya te uto umala onisi malanga me Australia. Onisi malanga e ke roe e tau no pola tunu fo le tele yo ha tangata. E tele atu a ingo tangata na ilo ale lau. Ka ko fuangi. To a telo tatu ai. E fai logi mo fa vlave. O mai lea, taulea. Ya ai ola si ola le ke mi funga lo so mari. Pa pe o si da so mari. Que le ainga le karia le papel kamalo le e maliu ia saudi si ale ainga ia kau le failo le maku mai ia wakunga ia le fanga or ko in ia le ba ia umaku saudi si ia ai sau foi ia o maku mai o nga oi ia wakunga o le si fanga or ko in ia kamai kingi ko fa ale fa ko ako ko fo fuis kamai ko lua de leva ko fuak ia wa mako mai o la fafingi le ko i wa o le agua wa Guzala o le ba wei marko ingala le mariu Guzala wa ku le si ia o le fanga o ko inga ia o ia la sini ku so ila e mawailua ma le so tanga Vai ele iloa. Anga ele fa blabe. Ele iloa kamai kia. Vai mai ia kamai kia kai mi au orko ingai. Ia ka o se me se ko in. Kai mi ko nga seki. Ia anu fa mai ia. Fa nga orko ingar kai mi au fai pese i fea. Ia fa ko i fo. Ia vai ngi tu ko visi. Hey! Ya wa umak. Wa pe ya ngeme fa la vele ko kan ngoi. E anga i mai tatu ai ngai so ta. Ia ile nga ka so ka inga o ka sengi o tau songa. Ia o ai mai o ka o kai. Ia o ka ko kilo fo ia saude fa kama. Saude ai ngai fa ilo mai le kama kiki. O mai le asi e mai fonga mai o ka le fanga or ko inga ia mal fanga or ko inga le ingi ia fa pela ko valu fanga or ko inga le ingi lo makua ia mal ko ru le ko umakula ko si le fa ilo me ai ko far ka magiki ola ko kidi o manga kua ya le le tika le si do umakua renga
Woki dar ko uru lo makua. Ko uru ala nga whanga. A woki fo idar ko inga la le de ko uru ko inga de ko ngofo mal lo makua. E ko uru fo idar whanga ua lo ma ko inga nung ko uru mo. E mimi kala lo makua e alu i de komiki la ko ngu. E mimi kala i de makua ko e mo sianga. O e ko uru fo idar whanga ua lo makua ko inga le ke mi. O do desi aso nga alu lo makua alu lo makua alu le fongo. O angelo fo mai si do maku ku le ngu ma ka nga faile po kala mekele ia ma su si do makua la le nung ko uru le wo yengi. Ia. Alu kala ngwa. E si dia ku lo makua. Le si do makua nga lo makua. E ko fiel vanga si ko inga. Ia wanga ko uru fanga ngwe. Kalau makua a ko uru. Ya makua fo ila ko uru man fanga lo makua nung ko uru wo. Kalau makua ko fa ko ongol ma fanga. Ya olang alua mala uru mal maru fa kasi ko. Lo makua ko fiera no van ko ongo. Ya makua fa ko uru fanga ko ingol ko uru mo. Ya mala wia fo idua lo ko uru mo. Ya mal maru re. Ya olang alua mala uru mal maru fa kasi ko ongol ma fa. Joy. Eko ongo. Eko fia oi. Ko se furu fa. Joy, furu wana minute tano le tulas fulu. Fai mari dia songo fu. Wa mai o ko ngi kai aku temoni. Wo bapa ngau bala mal fifia mai fai mari dia jayao.
Does someone in your house sound like this? Or like this? Does the wheezing and coughing stop them getting out and living a normal life? They need to take the cough test. Go to coughtest.co.nz. Take the cough test and show it to the doctor. coughtest.co.nz. It's free. Prescription medicine. Medicines have risks and benefits. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. Were you born between 1969 and 2004? If so, you may not have had the 2 vaccine doses needed for full protection against measles. It's a serious and highly contagious disease. So, now's the time to check how many vaccinations you have had. If you've only had one, or are unsure, play it safe and book a vaccination now. It's safe to get another dose and is free for most people. Visit info.health.nz/measles. Awane e misiele tuisa mo Manhattan Mid-Year Dance e whaiele stona I aso se fulmala iwa Julai. Am talia le tulai fitu le fiafi. Na le fast full lima tala I le tangata e te fiwa tau mawhama e tau sami le po atoa. O la whawhiwhia I le tuisa mo band. Awane ngalo le tua tusio le iwa fantasi a Dominion Road I Mount Roscoe. Whao ta I lola whale tui a Liz e le olua tasi o iwa tasi o fitu o waluwalu. Mo se laulau mo oe maupa anga po si o ainga le tuisa mau Manhattan Mid-Year Dance le astonai aso se fulu iwo Julai lua whelua lima. Oceania Career Academy, Sauni! Kako oi, kaule kaua! He whai ana whai! Wāte lumaga I maguia! A whaia sa ili se la asanga whau moe, a waloe te no whai, o le OCA e au tawina ai oe I mtata e sese, maua visenga whau fale, vali fale, palasa, male soifua maloloina. O le nei avanoa e anga wa ai tangata no whamau masiti seni New Zealand o loo halala I au kilani. Le sitala nei loa I le OCA, I le go.oca.nz/apply, po le vili mai I le o varselau ono lua lua valo fitu tasi. O varselau ono lua lua valo fitu tasi. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
Mafia nga misi luki su olo toli ma minuto de tale o lei tu la se fulu. Lei fo itai au. Ya telefo ia na tatu baba ia tulungo pengat fa ilangi ufa nga solo ni so na batau. Tatu pati Samoa tape nangal fika palota leu tape natu fa ungol masina fo. Ya tatu tilo tatu fa longo wa tele vaenga o tape pena ya. Aiwa tatu tilo fo ila. Fui lá nisso vai nga le wo fala ngolonga wa yai ia kairo ya o disi la tu fa mai o le wo yai ia safio anga po tu malo a palo ter suilea ai le palo ter suilea ia o la yel fa salanga lu po tu malo o le ia ta tau tangata ia me fia palo tai mala tu o la feelinga o la feelinga fui lá nisso fio anga o tasi de la tu sui o tasi de la tau fo isu i tau no e palo tau mai. Ia pe o le palo tau tangata. Ono le tu la fono le nu. E palo tau i le sui lea. Ala i le sui te tau na le palo tau i lona fo i tu malo. Tinga lau tala fo i lea langa i iwa i a fio anga ua i ei sa. E te tau ono e lango pe apongi le la tu sui. Leu abatu. Ai a whapeala o le a palo tau tangata na ono le tu la fono. O leu a mai le nu, o le a whaasala le a inga lea, pe a palo tese, lono minga, ua ta ofila ia te tau tangata. A o le fia palo ko elisi sui. Nga lau tala fui lea, o le palota, o lau fifilinga, o laia, o laua ia te tau. Ia ai pau fui ringa le kai miongongo, kore ngā whai pule pe a sao, ele pe se misiru. E umalo fo i le whakua a makan koe kau ola kukulanga pa u pole, a le mamau kua, pe fai mai e kangu maa le alu kuora ka awala o ye le ai wasu e o ki ale ka ko piki apu mawarulunga fa kele le fa fo ile le piki apu ma ko alwa ko iku e va ko la ka ngala isa malo ma ko al fai ale lo ku kele aku ya asi oe ia markala o ama ngai ka baki o ama o e male ai wa ia ava ku do mala ka ngasuka mo sia nyau ka mai menti vangale ia wa ka mai ki ia mai va ka mai ki ma ili video le o ka mai ki ke ia nga ku lai mai ya ia kiri mai le ko ngongo aku wa pe aku mana awa Kue bakari mai ere koe o ngongo aku lale Ia palota male Poto Tatu tatalo le whai ngā whiriwhiringa le tatu wā tinu O ai lava le whai ngā malo O ai la tua tō fia e le tua Tatu lango E ala whai ngā vevesi o kākou Aua tatu te whaleanga ina fu anawa tau o lesi vaenga Paule mea tatu tilo tatu wawa ai tatu whalongo O le alo na tāua, o le alo na o ngā o le ase fiso swani mo ni o tatu tangata o mea na tatu te tilo i ai I anawa tau po manu lauti o le to mawhai pati e mo moli atu mo le tatu watunu ese ala anawa tau tangolo e fitutu na ilo mawhau o le ale tau o le anawa tau o le vaenga lea o le ale tau o le vaenga o le ale tau o sia vaenga o vaenga na tu ulo lo mawhau falau tele lo mawhau o le ale tau I le 5 tau sanga pe atu lai mai latu ai awane e faitio awane e faleanga ina paule mea o lo nofo le leima vai ma falau tele lo ma fau le alo na taua o nei ana tau mo oe malu ainga ai awane I tatu faleanga ina ana taua pati te tasi ola uia natu alalo awane e faalonga tuloa saule ana taua le pati mai o ka le am Oni e whaalunga tulo saule na vatau le pati ngai ngofufu ila ile mfaleanga no tau alu whaalunga longo tutoa tau alu nofo le ilalo ma e sai ili wa al melewe ia le saulo ana vatau te tase pati no folo la oia fa vasenga I sau api tu si lalo le ana vatau le vaenga sauli si vaenga no folo la ma fu le 5 tau sanga pe atu la mai le vaenga le alu na tau ia tia umalu ai Le ale tau ala na tau al vaenga le ia tau malu ainga. Le ase tau ia tau malu ainga le ana o ingala. Fai lo anga i lau whiwhiringa. Fai lo anga i lau whiwhiringa.
lima tausanga e le sta mai lima tausanga o e umi ai te nofo vai te tono le tausanga tasi ia tausanga ma le tausanga ia ma te talo i le li e au mai lo le poto ia e whaila whiwhiringa tonu e te whiriwhiri e se pāti e te tau ana tūlai mai e tau awel tatu whainga malo pela na e tau le whiriwhiri ma le poto ai awane i whaleanga ina lau whiriwhiringa ono se leni wa watu na o neia te manatu ai moa tai au male lumana o ina te wawa ai ana watau o lau whata oto atu o tātou atunu dai pela watilo tātou lava le tūlas fulu te wasalawino tātou tale vai whanua le nei tai au tā lova Samoa wa ule nei o kāsputi alu a wale sui ale ngila ura ule kio a eva mai ina se fulu lima iwa kolu a mo Radio Samoa Vevela a Fatalo fatu from Aotearoa, New Zealand. So for Manuia. O whaaliese au sue whaapitoa sa latu mo whaiona toi swia i le o ono fatuola o le lenga po le fungus. E te ere ngase o le kanesa, e patino le kanesa o le toto po le leukemia. O le lenga lava fo i lea sa iaiso o tanga marisi sa whanoola au elina i tuunga maua sa na mua. Toi maua fo i whalawa tuai. Se lenga e iaile le e te ea i le selolo o le kanesa o le toto po le cancer cells. O le lenga ua iloai o le Aspergillus flavus fungus. O le professor o langa o le University of Pennsylvania i Amerika Dr. Sherry Ngao. Sa ia longo i le porokalame le Saturday morning a le Jody Sila. O le mawaina o le atulanga o tawa tele. Sa whaaria e Ngao. Sa lato mawaina ia ni tu whaata singo vaila au e tu tusa ma i le lenga. Le sa lato tu vaina ma whaatulanga whaata o tongo nei vaila au ona. I le whaia i ai o ni nai swinga la iti nei vaila au, sa lato whaia i sina whesui inga, i nei vaila au ma lato mawai. O nei tu whaata singo vaila au sa whaia i ai sina swinga ma whai, o na whirwhilia i a sela olo le kanesa o le leukemia e ulu whale i ai. O le teimi lava e ulu whale ai nei vaila au i le sela olo le kanesa, o le ama whai ona vauia i le tu vaina o le sela olo le kanesa, le pongai ama whai ona lima te ina le tong whetia ai o le leukemia. Wale o se lenga mua le sa maua malima ina i lo nao ngā i vaila au whafo mai. O le vaila au whafo mai o le penicillin, sa ngao sia fo i wha ngā i le lenga. Wha le ngao o lana whale sua o lo lato wha ta ia fo i a isi lenga, i le taula inga e ta pena i le wha ngā solonga o selola, i o le ka oisi, ka nesa. O se a ongo whai ngā whaiva wha pisnisi o toi te tungina le silia maritasi le miliona tālai na malo, te luai ni se e au fiai ma wha tupenga sa tā paina mo tamaitia o ngai le i awa i atulawa i nei au onga. O le Westport Deep Sea Fishing Limited, sa la tu whalia o se swinga i a wala wha teknolosia po IT, ma whai unga toi AVC e tuperu tongi mai tamaitia o nga mai no whanga e a fia i lo longa ma tā whenga, sa ave ai masao e wha fita uli. E le li poti al komisio a onga mo whailonga maulunga po le Tertiary Education Commission sa tā uai o lea no whanga moa o onga tu maoti sa latu moina whatu penga. Mo le lima se lau lus futolo to mai tia onga mo le whatu sanga mo le luafe lus fulu se ia o le whaungo le luafe ma le futolo. Ai o se suasuenga o tusi le tau sanga mo vai sa whailo ai se whawhita au le tele ile wala sa li poti ai whamaumongo tamaiti. Ma se suasuenga sa whaia mai loa e na o le whase lau se fulmani tolu e tamatia o ngā sara tau na moa i nei whatu penga i le whainumera e se lau se fulu tamaiti sa o vatuai. E suasuenga sa mawai fo e se lau lus fulu lui e tamatia o ngā e leo whetaui o na whauluina o latu ngoa. Ma tā uai le ripoti sa whaamaunia e lea onga i o le latu mua whauluina o le toa tero tamaiti whaamaumonga o le latu le stara o le lua whelu fultolu o tamaiti o toe teri watu. A sa lato lei toi avesea. Ia ingo mai te lei o lava ina toi teri watu. Ia e po mai te foi. E lei whaamaria ina mana onga mo mai te whaamaunia le whauluina o ingoa. O leo pese ta tupulanga televoni sila le New Zealand Youth Choir wa manu le tuvanga whaavao malo i Wales. O leo pese le vao le se fuluvanu ma le rufulu rima teu sanga sa te wia le taui. O leo fai pese le rolangi po le Choir of the World. Ile te wanga a le Langoland International Musical Eisteddfod
sa fai I Wales. O lea au pe pese sa tu whaatasi ai pese masiwa wha Māori po le kapahaka I pese whaanganu o Māori e au fiai le 5 o le au pe pese. O lea manu malo e muri mai le isi fo I manu malo le tuvanga au pese Europa, the European Choir Games, sa fai e Denmark I le amatanga o le vaso lava lea. Le sa manu malo le tauia le Grand Prix of Nations I le skoa iwa sulfitu dismaliva, dismalilima, I le vahanga o tala o le vavau po le folklore category. Sa whai ngoa I wha masino I le au pepesa ni usila o anganga monia o Aotearoa. Sa avea le wha maloa le suisa opo at pātia le leipa moata anganu matalaanga Rachel Boyack I le au whaipesa le New Zealand Youth Choir e tu sai malelato manu malo. O se lesa I te tina ina se tausi mai pasir whare mai miro moe au kilani saute se o lawa ina toe titi a matupungi ai. Sa ia ina mai ngase tinga ina mo manoa sa mafua mai, ini naintu la mo muatu. Ina o mai ona ia so ina whai to teu o se whali te poai fōu, ale tā po inga mona, ma te toi wha malama. O ia whaara lave sa tupu mai le whali sāma le whali mai. O ni whaalo lave le masani, ai toi whatu bevesi. Mai o le whaalua ma le whaatori ai lea, o whitena inga a mak mataia, ma leo. O le atoa o mea sa tupu mai le aso, e au fiai ma le whaataatia o le titina ina fōi o le fō mai e mataia. O mawhainana I lipotia I le mai ai ona la wina o le whaasalanga o le tama lusu tutu sanga o mouth I le se furu masina I tuli le whale. Sa tāpaina le loia leo I se whaasalanga whaafare pui mo mataia pitai. Sa whaalia le whaamasino Judge Ian Carter. O le tama e talavou o toe sala mua fōi. A toe manao mo stong fitinga o toe whaatontonu o lonolanga. Wa mafua I tāla whengai o se whaasalanga. I whaamaunga an whaamasnonga sa tā uai o le te milamba sa whitaia e ai leo mamatai ai le lava vai aso ai le ingoto le la I le aso whao Januari. Ina waru whaasasara na tā vale soa mori ilu matonu la vale ofisa au tua leo I manukau. Ina o tala no I ai leo malatu whaamatalaina I e whoringa mai. Sa ngungumina mawhawhau mataia. Ina o I whaalia e na tele I manatua semea ai le tupu mai le whaarwalawe. Tālonga sa la fo ai ese All Blacks I se manu malo mo sa le ai le latu ta alu fai ungo le vai asu mantu ma fai lo ai se uti na malo malamo le au frani I se ta alu le sa ia fai ungo le vai asu Wellington ma loka ina le ipu mo le tau sanga le Dave Callagher Trophy I le fasu tolu suma le fitu le score o le talonga le pole stona I sa fai lo ai le fa no le All Blacks I le ta alu sa sawa vavelo tongi tono le polo I la auti e o le polo ma le sa o le pasili ai po le offloads le sa manino mo I lava le amatanga le talonga e o I fai unga ma ua ese ma le tulanga sa ia le talonga mua atu I Dunedin I le vaso le matu le ili skoa tosu tasi lo sufitum o ari sa mea sa ia taita ia foi le All Blacks I luma su tasi o taalo mawa e tele o se kapiteni mataina o no le misio Scott Barrett ono se manoa e au fiai malana skoa o isu tamata alo mataina le stona ia au fiai matupo vai le foi sa ia whaatinia le skoa sa amataina le tamo e masani whaatau tino sa vei le afu momua o la ia misia le taalonga whaitau li alo na tolu le stona I nei Hamiltoni ina o tau le tuli vas tamata alo farani lo noulu I le taalo sa whai sa skoa iwe ko Ioane Iltunman o vai ia masani on taalo loka sa mata ina tele lan tamo I of numero 1 I taalonga lua umai atu nei if suia ingo tamata alo lusi mo le kavaina o wala setiti o lo manoa o le taalonga whaitau li alo tolu ma le mulmuli le vao le peuli mfarani e hematone waru mia uma pepa o fale I le taalonga tua fafine le All Blacks o le Black Ferns lea ma le Wallaroos Australia I lumanto le taalonga New Zealand mfarani sa manu malo New Zealand tosu fitu sulua o le taalonga muli lea le Black Ferns I lau whanua New Zealand ai le ngaya tu mo le taamasanga I polo langi le maasina fo engelangani e le whaatoi lolo ina lava e Australia I New Zealand I le kapi whawa malo tamatai ma I le luas ma le valo taalonga o mai atu o le taalonga le stonai sa ai le mata ina telo le taalonga le tamatai te lavou lau loa le kapite do fitu whawa malo New Zealand Georgia Miller sa in longa ona matua ai sasaina le Aufilia le Leona Britania ma Irelandia le Aufilia New Zealand Australia le AU and said Invitational 15 I le lantalonga di pole stona I fast food varu I le sip pole le ai e Adelaide Oval o sauni atu mo talonga whaitaulia ma le Wallabies lea a mata le whainga le vasanei
O le au fili Australia man isila sa au fi ai matama mua o le All Blacks ma le Wallabies Australia. O le talonga faitaulia mua le Liona ma le Wallabies e faia le Malae a le Suncorp Stadium i Brisbane i le Polestonat. O le maranga tamilo mai ala o le kapia Scotland i le Pasifika sa safa ina ave ia le awale Flying Fijians a Fiji. I se faia ina lusi ma le iwa su fa i le fai ungo le vai aso i suwa Fiji. O le sawa ma le fatau te o le taalo Fiji sa fai la vasi malosi mo le au mai Europa. O le isi taalo ngā Scotland o le taalo i manu Samoa le Sfroilele i malai tele le Eden Park i au Kilani. O le tamata alo huka televu walu lua le Crusaders i aioane moa nanu o saine nei le lato whengainga. Ma le awale New South Wales Waratahs. E wha se ea tua i le isi tua le vasa ta semane mo le ta amarsanga o le supala ka pi Pasifika o le rafi mele fuluono. O mana anu sa fi nau maila na ta alo ma whirwhiria i le awe mua ta alo le Crusaders i le amatanga o le ta amarsanga. Wa mai atu nei ina ua imsia le huka pe ina ua misia. E le Crusaders le huka le All Blacks Cody Taylor. E se fulu val ta alonga sa ta alo ai le Crusaders mo supala ka pi Pasifika i te tonu o sina tempo po alantani ni kapi i le limo na sko sa maua. O monanu, lusu fatu sanga sa olani e kilani nei, a sa fa se ea te klai stete ina wale tilo e kilani. Ma va ai le telo ta alo, ma ua fia tele la va noa malanga tua i le isi tua le vasta smane, i le Waratahs. Tala nal ne yaso, i aile fa maoni tang ta umai fai fai, manu yale so. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Ama. Y'all know the name. DJ. Tai pele wati lo si futbol 5 minuto tene le tu la se follow pele fa foka by disi now tatu fa via fianga so ife filoyo le tayao ia ila unanga mo le tau tu masani le si fungo video samo tasi 5 tolo amo tayao la so fua be ona ma futo mo ia ila na tau tu masani
Ia po kalame foi pe ona yei tatou le nei aso. Lau atu watu tatu tale vai fanu le tau tumna nanga le fianga se uli malau. Ya la tatu se vai lo tatu fa marstino nei tau tau va longo ina fo le malu lu o le tau le nei aso. Io le tau ala na le tau fa bela mai. O le tatu fa marstino wa tau lon tatu wanga e faisina tatu fa marstino le tau. Ina ia whaanga yoi o tātou tino, whaanga yoi tātou ponga iwi se tu load whaafonga o tātou wāntero o. Mata se baile sukal whawhengai ngā iawa pāu, wa wino tātou sumpar leita e au. Ia patalo watu bale ngang whalao lo sukal whawhengai ngā māloro se fumoni o leita e au fau. A māloro se fumo, māloro lange mate tia, māloro fo ile usul leita e au fau le lofa malanga le tua, māloro le tau tua no malo foi de usul nei ta ya malulu kwa malulu ke se ko wa nguse ta o so si malulu le ta ya o li so ka lo sia ia uma ku ngi masinga ma uma ko male malulu wa ke de lo se pe fe sa ele kala le sia ka manga ka mai kinga sa o sa bo ia o mai malung kinga nge ia mai fisili long kinga o fe me sa o el mal o fe pusa isa le ki mel malulu le va con lo cuele yo el pavor malulu le malo po fele ki mai po fel pusa isa le sa el malulu ne ko malulu ke sui ingo wingo le tau e te me ma fanai e voi te me e malulu ya wona se ti ta tu pasta yo e te ti o wele se ti ka ko le so le la be bela kala la yo le of ma fanga le kwa sa mo sa mo na la te sa u be bela fita wi mal malulu la ke la ngonga ingal be bela ai lu lo ko lu aso e kala kasi ava kunga e renga ka lo kalkasi ai sa wi male me mu to no lo fonga ia o winga e va ai fa le lo so i fu malo lo pa fa pele ko sa ngi sila la sa wi malulu a me singa tamam tira ma tu nga laki mai le i sikseng jalai o molongo filongi mai le de kala ai va ilo le foma ai si euro o foi ele ula isis ia o ngele ko ele ula ele kim a wa sa mo atimu masangi nga alo e fa se ia ele il timu e alo ka ele uma ka ele la kwa o ele kele fulu ai ai sole nga fa ki mo e lua me o ki ola ko male ave ka o ko le si o ki ola ko male con el solo con el losa ia fa se for fa mo ia la bolang ta volta tu fa marstino ma ole ta u foi le mo tau ngolongo mo ta tu langa le lava va ile maru do tau ya tau fo fa sina nga duanga la tau fa tino sina exercise mo lo tino ya o e mafuto wo tono lo fali sa o le o te tia o ka kunga le aia e masani ta tu melo le ai nofo ai so fa ai so al vali e nofo e ma le ya la lo tau sambi ia e fai singa unga i oinga foi lele sabali pusameli sabali nga i fafo sabali le au tafal fale sabali kua sabali mai luma ia pek sabali ai kongol fale alu tuan mele pok moi ko la mai luma sitting room ko alu kua ko sa e mana ia na e fai singa exercise e tau fa nga yo i muselo lo tino la nga foi na wa tu atu dunga fa si para wat sa ko se Tahu papa. Iyo. Eva za pa mal fasi para sabat. Tahu al fai fa marstino lantau. Mal fai ngol fai solo ngol fai. Manuia me umele lo fa malanga le tua. Wele upfolfola fa malos au le kalesia. Ya. Mai. Awe teve vesi me ole langa le tupu mai. Ai titilo tu spa ia polal mena ta umele tu spa ia. Ya so ngata. Walanga utato wo ia so e taunga le muai maso ele taunga le muai ai kongo Marcus Paia si kawali si malo fita wai ainga bebesi le ungari ke anga me umanga ngai kongo Marcus Paia ele eu foi la sis ai fa e o tato ulu ia masta pena la ufinga malanga awai le lote me bala umai le kwa la ke bebesi me lolong awote ta on matala ai ole matala matatalo ia ma fa kua la se fuole tu ai la se me e o lua malo fa tua fa longa lu ia ai longa ke mai ale vai fo mai fa mai fo mai e inu fo la awal fa ingu fa mai fo mai te ale vai na me on natural le longa atano tu el tu se esquedu esquedu lo mal fitu na e fa punga fa pe
e malolo le mai I funga I fua le la au malau le la au ona o mea na whai le tua le natura e peisi lal ka ola I natura o mea I mea le whamer kuspa I alanga o ka ua le palpala a te tia a whai mai alo ngase o le lau kuawa alu lau kuawa le weta ua lau kuawa te tia lau kuawa le tala le fo mai sainga le no mat tano e whaka kasi matrume e lau kuawa la le a fwelling on bede le mo wengi le o fi so e pora o fi choa ia nga o kuawa mo ia fwenga le lai mo wala o puke koe nga ikua e mo la kuawa nga le mo samo e mai la lau kuawa nga fai tau me la ulu sful e ka le saka e ngai lo suka mo lo tatu mo saka kasi man be ka o le cinnamon stick ia na mo wala ia le suka e control le lo suka ke lo o e wo ka ko ngol ngar le mo lo kuawa ia aki ngani manga bangar kangor ko inga mele polam lamulam ngani pa mimiki ko kongu ingu ko kongu le suo lo ko ya abi fa for pengu se tu lo fa fonga le ko wa ka ko va ai la ya tu ile e ka le ku ia fu ya ngai ba lamulam so ke wa la o wa me ke wa la mu Jadi, ku iba mo ke kia. Tu istanga te. Ole mo sala le mo lo kwa ba. Tu I, ba le ka kauli pa. Ngai ka la ia le suanga ai e malolo ai lo manga banga kinga. Vai le mangi. Vai le ka. Ai ava pe ke manga lo suka na fa le ton. O suka ia saka va kasi le sin stick. Malau ku ava lo sfulu. Na vai de pe ia lo ki fu le ti pa le sau. E ka me ing. O ke ka ku ese suka ngai akile ngai suka. Vai kwa ma vai a pe o ingulo ko. O vai ela o vai malo sui fo malo. Reina. E o me o mo natura o montua o le palpala. Ia. O me na fai le tua tupu me palpala. E o ngai tino le taua. Vai a ko inga ia la pe la ulipa. Le fiwe e a vera la kamala ngalo salako. O lo salako. Lo salako. E o nga kele la lo salako kamanga. Kamanga le fa mo ele po ai mili. Emily. Ia. E ba ka pa manga yo le baru dai baru mai. Vai valu ko va veng pa. Le tatu se mo tatu fa partino le jao. La ko sa marka fa malostino. La fa nu ngo fo. Ia, seki. Seki. O ke vai ve me ka o nga ke mai. O fa le mai. Mama wa uma menga mama. Ya ai. Ya la. Ko so mo fo. Mai. Ya kulunga. Ya. Ilalo. Ya. Lunga. Mai. So fa ilalo. Vai la ka ko fa ngo fo alor ka ko. Lunga. So fa ilalo. Ya, fa tai mai ai, fa tai. So fa ilalo. Vai. Lunga. Ka ngo wai le ngo fo ke wai pa ur ko inga. Fa le se fo le. Ya. Ilalo. Ya. Lunga. Vai le manga. Lalo. Ya. Lunga. Anga. Lalo. Anga. Lunga. Lalo. Ya. Lunga. Fangayoi. Le muka ko so fa ya. Vai kong ya ku fa pe lunga au. Ku lunga ya ka le ku le fa pe lunga kas. Lua. Kolu. Fa. Lima. Ongo. Fiku. Valu. Iva. Sfulu ka le ku le luma. Kas. Lua. Kolu. Fa. Lima, ongo, fiku, valu, iwa, sfulu, ka kure lalo, kas, lua, kolu, fa, lima, ongo, fiku, valu, iwa, sfulu, ya ka ngoi kaki lunga, kas, lua, kolu, fa, lima, ongo, fiku, valu, iwa, sfulu, ya, halo mai au kafa, ya, ready, go, kas, lua, kolu, fa, lima, ongo, fiku, valu, iwa, sfulu, ya, ka ko so e lumba, vai, kas, sa, ngofo le fa, olo kua, kas, lua, kolu, fangayoi le tino, ongo, fiku, valu, iwa, sfulu, kas, lua, kolu, fa, lima, ongo, fiku, valu, iwa, sfulu, ya, kas, Alunga. Lima, fiku, valu, iwa, sfulu, kas, lunga, kolu, fa, lima, ongo, fiku, valu, iwa, sfulu, kas, lua, kolu, fa, lima, ongo, fiku, valu, iwa, sfulu, kas, lua, kolu, fa, lima, ongo, fiku, valu, iwa, sfulu, kas, lunga, fa, lima, ongo,
fik, walu, iwa, sul, kas, lunga, lima, fik, walu, iwa, lalu, kas, lalu, fa, ya, lim, fik, walu, iwa, sul, kas, ngoi, fik, walu, iwa, sul, ya, aya, ya, wala, ya kali fa peru lima vai, kas, sau lunga vai, ya, ngan fo, ya, ready, go, kas, ya, lunga, fa, lima, fik, walu, iwa, sul, kas, lua, kolu, ayoi, lima, fik, walu, iwa, sul, ya, mangaya, Ayan ng fo Adu. Ya. Ko fa yakul mele ko falik. Ya. Ko sau ka ko. Ko sa luma. Ready? Go. Gas. Lu. Go. Fa. Lim. Luma. Fik. Fangayoy. Sul. Gas. Lu. Go. Fa. Lim. Fik. Wan. Iwa. Sul. Gas. Lu. Go. Kaki lunga. Kaki. Fik. Wan. Iwa. Sul. Gas. Lu. Go. Fa, lim, fik, wan, iwa, sul, kas, lua, kol, fa, lim, fik, wan, iwa, sul, kas, lua, kol, fa, lim, fik, wan, iwa, sul, kas, lua, kol, fa, lima, fik, wan, iwa, sul, kas, lua, kol, fa, lim, fik, wan, iwa, sul, ya, mangaya, ya, na ko fa sa lu ko ya sa ka ngoi fa pe ka fa ya fa lu manga va tau ya matua awale awal va vea lo mingo ya fa pe awal va pe fa ta to matua kasi do lava ka ngoi lo kuri ka ngoi lo en ko lo vai ka ngoi lo kasi ya alva pe kon fa lima ario chafa fik va iva sul kas lua kon fa lima Malaya teli. Sul, kas, lua, kol. Me fai mari, ta tau matua. Fik, walu, iwa, sul. Ya. Sek. Ka wala iwa pea wai. Ka fa pea. Kas, lua, kol. Halu sa fai. Lima, Ayoi a toilo chino. Walu, iwa, sul, kas, lua, kol. Fa, lima. Ayoi chino. Walu, iwa, sul, kas, lua, kol. Fa, lima, fik, walu, iwa, sulu, ya, uva pia, kasao, alulunga, kas, lua, kol, fa, lunga, fik, walu, iwa, sulu, kas, lua, kol, fa, lim, fik, walu, iwa, sulu, kas, lua, kol, fa, lim, fik, walu, iwa, sulu, ya. Aya. Fa sa lo kua ka koso mai kua pela koso mai koso kua. Fa sa ready go. Kas koso lu kon fa. Luma. Koso mai kua. Fik. Koso mai kua. Iva. Sul. Kas. Aya. Kon fa. Yo el chino. Yo ya kolu chino. Fik. Wan. Ai denga yo ye kere la longa fo ia taua. Lu kon taua me uma. Lim. Fik. Wan. Iva. Sul. Aya. Ya. Mai. Ya. Le yaru mingoi. Ala kau silo se fo maro loinga. Sa au lima luma. Koso mai kua. Koso mai lungo lo faka. Koso lo. Ready? Go. Kas. Lua. Kon. Fai mari. Lima. Tato matua fe fai de mu. Iva. Sul. Kas. Lua. Aya. Fa. Lima. Fik. Walu. Iva. Sul. Aya. Lunga ko foi lalo fa lus full ya fai manga fa lunga ayo vai ready go lunga kas alu dalo lua alu lunga kolu alu fa fai le mu o ta o yo kamanga ongo o ki fa pe ki fa kamala ai ka lu mo oi valu iva lunga solo dalo kas lunga lua dalo kolu ki fa longo se la fa ya lima yang taua ongo fiku ya valu iva vai mangai solo ya ele va pegar sa fa ya mai vai foi linga yo inga la ko va pe lunga
Ko vai au au, vai kas lua kolu si lunga au kafa kongu. Ready, go. Kas lua kolu. Kas lua kolu. Kas lua kolu. Kas lua kolu. Kas lua fafo kongu lunga. Fafo kongu lunga. Fafo kongu lunga. Fafo kongu alu. Fafo kongu lunga. Alu. Ngaya. O kikia kas. Ko kasi. Aya. Yo. Ya, mai. Ha? Tira longa le tahua. Ha? Ya. Tira longa le tahua. Ya, kurunga. Ya, churunga. Aku dunga. Fa per fo. Ya. Se edesi bia. Ha? Ai ra per. Kas lua ka fil fo ka fi lu. Ya oi ke pa u. Ya, ready? Go. Kas lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Fik. Bal. Iva. Sul. Kas lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Fik. Bal. Iva. Sul. Aya. Ya. Usala ke pil mo fo. Pil mo fo. Ka wai. Ka wai kom foi e kikil melo mo fo. Ya lu mo fa. Ready ke o lo kuri ai ma lo mo fo. Ready? Go. Kas lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Aya. Fik. Bal. Iva. Sul. Kas lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Fik. Bal. Iva. Sul. Ya. Aya. Ya. Aya. Mai. Ya. Ai fa sa ka ben ko fo fa pe ya oi. Sa de si do ko ma ya yo le bang ya. Ya. Fa sa ba ya oi. Ya. Ya ku fa pe o lunga. Kas lunga fo Kolu. Fa. Lima. Ongo. Fiku. Balu. Iva. Sul. Vai. Kas lua. Kolu. Fa. Lima. Ongo. Fiku. Balu. Iva. Sul. Ja. Seki. Ha? Ja. Hou veel voor. Han va bien. Han la ko vai a. Ja, peki. Man ken climbers. Ja. E ko ngali. Ha? Ke va bien. Ke o se. Mo va bien. Ready? Va le fo. Kas. Lua. Kol. Fa. Lima. Ong. Fiku. Balu. Iva. Pa bulunga. Lua. Kol. Fa. Lima. Ong. Ludunga. Balu. Iva. Sul. Ya. Vai dar ngalung fo. Vai dar ngalung fo. Ya, ver mo fo ngal la fo aya ni ekipai fo. Ekipai fo. Ya, mo fo lalo. Aya. Ya. Mo fo lalo. Ya kango e ka. La palo si sais. Lua. Kol. Fa. Lima. Ong. Fiku. Balu. Iva. Sulu ya. Peu vai. Kas. Lua. Kol. Milo. Lima. Milo. Ong. Fiku. Umara la ko pese Sul. Kas. Lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Fiku. Balu. Iva. Sulu. Ya. Aya. Russian twist. Ready? Go. Kas. Lua. Kol. Fa. Lim. Ong. Fiku. Balu. Iva. Sulu. Kas. Ki do lo Kol. Ma ia lo fengo lo manga ba. Ki do lo taua. Balu. Iva. Sulu. Ya. Sau. Kas. Lua. Aya. Kol. Fa. Lim. Ongo. Fiku. Balu. Iva. Sulu. Kas. Lua. Ka ko pese a. Ka pese. Lim. Ong. Fiku. Balu. Iva. Sulu. Anga lumo vai. Ready go. Kas. Lua. Kol. Fa. Lim. Aya. Ongo. Fiku. Balu. Iva. Sulu. Kas. Lua. Kol. Fa. Lim. Ongo. Fiku. Balu. Iva. Sulu. Ya. Aku ka kopesi. La kopesi. La ka kopesi ya. Ya. Ya, ma ia mo le fai fo. Ha? Ya, sai bai si koi. Ka kopesi ya. Ya. Eso bolak. Asmani ne kuna de mama ye. Pongayo, ay kita pongay kukulay, sinagukulay. Sa bangay tarabat na pa, ngayrani ka
Lunga. Tatou ia matua sampai. Ia pakai mai pakai sengese ya tatou. Halo. Oh. Lunga. Ayah. Sengese tatou au matua. Au mabea. Lunga. Tahu kalau mayoi. So. Lupa. Ayah. Ari. Ayah. Ayoi. Lupa. Kafa. Lupa. Ayoi, Cino, ayoi. Alu numa. Alu yai, saya numa. Satu matua sampai jalo. Alu numa. Kosong. Anu yai, anu panas kiro kakau. Raya. Lalu. Goi dalu. Dua si dua kawau. Vale. Ayah. Ya, padahal makai ya. Ya, lelek. La kulis kakopesi Kulis kakopesi. So you think you know Wix? Ya. Atalo fati ya Yeremia le fatasi me mala inga ina yafu usole. Ma lo fa tele ma tabai lunga tatu pokalame. Le tai au fo ya vi eleli. Ya. Ka huaru mingoi. Ka hua. Vai no se fu malo lenga. Ali, hua. Das. Koi. Halo. Das. Thông. Wow. Ya. Ayoi. Oya, vamos. Vamos por ahí, mi culúa. Vamos. Awai, lapa. Dos. Ayoi. Dos. Jalo. Vai. Dos. Dua. Ya, mamango. Ari. Bola. Dua. Dos. Dua. Bola mai. Ya, bola kok ai. Ya. Hah? Dua. Halo. Lah ai lunga. Dua. Ya, kau kek me pongai. Ayah. Shake my love, she vai finally shake. Gang all cap se fast name. Vale. Eka dum dum.
tau matua, te whele mu. Zeg my lau si vai whaile shea. Kahal ka pese fast nei. Eka dum hia, eka dum hia, eka lava everywhere. Dum hia, eka dum hia, eka lava everywhere. Rupa! Beat ole musica fa che che. Si vai ul kaka salme. Awa e pum pum hia, awa e pum pum there, eka pum fa everywhere. Beat ole musica fa che che. Si vai ul kaka salme. Awa e pum pum hia, awa e pum pum there, eka pum fa everywhere. Awa e pum pum hia, awa e pum pum there, eka pum fa everywhere. Qua, come vai qua. Lo mai lo se ma quello. Sa ma ya mu vai a wole tuo. Eka via, eka there, eka fa everywhere. Lo mai lo se ma quello. Capa, Luca. Sa ma ya mu vai a wole tuo. Eka via, eka there, eka fa everywhere. Eka via, eka there, eka fa everywhere. Kai mi lei la lue a wei che vale. Mi le mole pensi a cavale vale. Eka bang bang hia, eka bang bang there, eka bang fa everywhere. Kai mi lei la lue a wei che vale. Mi le mole pensi a cavale vale. Eka bang bang hia, eka bang bang there, eka bang fa everywhere. Eka bang bang hia, eka bang bang there, eka bang fa everywhere. Capa, Luca. Yes. Zeg my lau si vai whaile shea. Kahal ka pese fast nei. Eka dum hia, eka dum there, eka lava everywhere. Zeg my lau si vai whaile shea. Kahal ka pese fast nei. Eka dum hia, eka dum there, eka lava everywhere. Eka dum hia, eka dum there, eka lava everywhere. Eka dum hia, eka dum Aia, aia. lava everywhere. Ja, allez. Goja bose. Sau bose. Aia. Luca, Alcafa, das. Hop. Due. Hop. Das. Hop. Hop. Das. Due. Hop. Das. Hop. Das. Due. Das. Hop. Ai ai. Vai. Das. Due. Aia. Das. Hop. Lumba. Ai ai, ai ai. Vai. Das. Due. Hop. Das. Ai ai no. Hop. Vai. Vamos. Hop. Due.
Yoi, Mose. Amale. Weh, Luma. Aya. Oh ya. Pasangan Luma Mose. Mose. Yes. Luma. Hau. Sao, sao không? Hai. Luma. Hus. Hus. Sao? Halo, kaya. Hi. Ya. Dah kulit kau pesera ah.
Pauga kako. Ai fa ka tio ka. Ya. Alo, mangaya. Lima, lu au. Lu. Ya, paro lo le maso lo chino. Si si na mari sungal fa fegai ngal le chayao. Alo le maso lo chino. Ose kuwa. Silima. Oye chocho. Luma. Ose lalo. Lili sama yo. Silima. Lalo, lunga malalo. Au kafa. E faile ya, kalau lima kapungi. Kafa. Ya, lunga malalo. Alwa kasi malukimo kas. Lima, ya kuba kasi au ka phrase. Kasi lunga mas. Ka mas luking ka phrase. Lunga mas lukino. Ya ka maso. Roman mas ka maso kuwa. Saal bay fa saal kuwa. Lei duma lo kudile. Ya koso la kuwa. Saal kuwa. Si bay. Saal. Koso bay le. Ya si bay, api o bay. Koso. Ya. Aku semua. Udang main masa lutino. Ngaya, mangaya. Palolo de ley. Ya, malo mana ya? Masih pati bi ile tul ni chayao. Matang ofir tatu sumpal mal tatu fa mal stino ese le tau le molu se fu mo tatu wola awani tatu fa mala ya bonoa ya au mai le li ya bono mo tatu e tape na tatu fa mal stino mo le ava yaso mo le va yaso aftelo su fa fikinga ni chayao yo tu ia fa ya le nu fa fu le tu le malosi Wai, fua ia le tu le malosi me yo le manong yo le ola ia ola listangat ya avaya tatu te mol mawatu le tua fai vavenga molona lei molona fa maun he tatu te mai fai ngalwenga le tua ina ia mo wai se vi ingo le tua atetia yo ta wa yo le ngalwenga le au nai le tua au ngal se fu malloin ye le na tu pulang ya me se na tu asin sinolo o fia mo wal singa fa malostino le tayau mo le tayau keki o le tawa o le tau longolongo aso i fu malolo ino tatu tino tele vaenga ma fai on tatu osia fai ngofia na fatino nga luenga tono tatu ainga fai ngofia na tatu nga luenga tatu fai nga luenga fai ngofia na tatu nga luenga le tu so se mea pe afa pe pa le ni le yo tatu tino ma so i fu malolo ina le tatu tino te tio le fa ma ingum kasi le wo ai ne ye le babe le alo le malanga le mali mo le otile ele fatua o ia o le kabaki ki sa ka ka o le fatu ya awa foi o le fatu ia malolo ina le fatu langa le fatu pa mo le toto ia la pe o fa mo mo o le vai pensing o pumping singi le ka vale o tato ele se ka ko pumping singi o le fatu pa mo ka ko al le pumping singi le ta vale nga fa so le pensing i to no le fio ta vale fa lu le pensing i to no la fi tu tong fa pena uma te tia lo to se fu mo so o ale ai se me ngalu nga fa il ka vale alo vale anga ai kala kule le pam le me pumping single cover ma kwa tumu ai mo me pengu ili vo ia lalo yang polo kai lola ia le kausu ele afi fo u desi me fo apena umala ka ku te lo be associate tatou dio te le fo me tatu ti ai fa me tatu wo statu taimi ai e ma fu ne le statu taimi o tanga ia tanga o fa lo taimi te ala fa sina usavali
fai sina fa Malestino le ali me tonu fai taua mo lo sui fu maloloina taua te lo vaenga pe ona sa unwa sunga fa fenga nga mo tatu o taulu ngolongo e taua te le mo tatu fa Malestino ia e moli atu po kalame rida Samoa o isi ia vaenga taua o tatu wola mo e tatu le ola maloloina le maloloina tatu ma fau tatu banganga fai ngo fiele te lo me tonu tatu fai pa le ni fo ina me tatu te anga ia e afa pia tatu te nau mea tatu te mana fai ai le o soifu maloloina tatu tino e yai mai tatu tino ia tatu te fiu fo fi nau e le ma fai ona taunu aisia la ngai le on ngafati le tino fa taunu se mea sa o le tia a mai le tino ngale ikal me mo ngal pauangal me o le kai kango fi wa foi la le fai kua e lunga pa u lalo kua e lunga sau fai an be o e lava o e le mafu anga me uma lo tau sami o lo sa wale ai se savali an lo tau sami ama nofo ia por tau sami foi mamoi ia o le fai el tino nga yoi wa le fai nga yoi tino pe ale fai savali fa malostino savali vali fai se fuanga ia kipi male ai io to anga inu le vai to anga inu le vai mana ia to tani mo pa kalame nei tai au fa malostino pe vai ia tatu falinga ia tatu telefone ngana Britania ona fa mai atu ilo le pokalame mo tatu le tatu fa martino nei tai ia mo fa ilo fo tatu super le fe fe na nei ai fa malo fa tai alo fa tu mo mai solovi wiva le fa si mai le nei tai au ta si le tama matu e fa ta si mai lava io tai au te lo tai mil tatu fa martino se mani si ne tatu fa linga ta si lima I vatolu amo Radio Samoa. O te mana o ia whaafai fiefe malanga inga, o le ala lea o lo palota. O te mana o e saunga le mūla ua inga I lo mātou pitunu, o le ala lea o lo palota. O te mana o I se si o manga le lei, o le ala lea o lo palota. Mātou te mana nao ia yaise leo o le mātou pitunu, o le ala lea o le mātou palota. O te mana e whaonga te taua u reits I mea talawhia ngai. O le ala leo lo palota. E te mana o I mea sili ona le lei mo Aukilani. Ia mautino e te palota le palota mo pitonu o Aukilani. Mo nisi whamtalanga tanga iane I le voteauckland.co.nz. O sauni malanga I Samoa, mana tua loa le mana rentals, e maua so se ta'avale e te fili mai ai, e tusa I malau manao, e mawhaiona pikila ta'avale I le malewa lele I whaleolo po o whangalii, whapealo tātou ofisa au tui ala fua, pe mawoli atu fo I le whaletali malo o loo e whamautu ai ngā whaabitoa, lo I le tātou insurance cover e te fili mai ai, ina dei tupu se whalewelawe ai o loo iai le puipuinga, mana tua lo I le tātou account I New Zealand, pe lafo sa fo I le mana rentals e whaonga ai le Pacific Easy, pe whaonga fo I lau credit card, e whaatino ai le tongi ina o lo sa. Monisi whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovalu se lau o tasi ono, po numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, po le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Matalo sanga e transfer o e I le moana, pe asi siane I le Facebook a le Moana Rentals, po le tanto upenga te wha ilangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o lau paanga e taitoloina oe, a oe malanga asiasi I Samoa. Were you born between 1969 and 2004? If so, you may not have had the 2 vaccine doses needed for full protection against measles. It's a serious and highly contagious disease. So, now's the time to check how many vaccinations you have had. If you've only had one, or are unsure, play it safe and book a vaccination now. It's safe to get another dose and is free for most people. Visit info.health.nz/measles. Oceania Career Academy, Sauni! Kako kaule kaua, he whai ama whai, wāse no mga I maguia! A whaia sa ili se la asanga whau moe, a waloe te no whai, o le OCA e au tauina ai oe I mtata e sese, maua se whau fale, vali fale, palasa, male soifua maloloina. O le nei awanoa e anga wa ai tangata no whamau masiti seni New Zealand o loo halala I Aukilani. Le sitala nei loa I le OCA, I le go.oca.nz/apply, po le vili mai I le ovaru se lau ono lua lua valu fitu tasi. Ovaru se lau ono lua lua valu fitu tasi.
In this update, National's open to ACT's idea of fast-tracking new supermarket operators. David Seymour is proposing a law change to speed up consents for anyone wanting to build 10 or more supermarkets. He says allowing more operators would increase competition in the grocery sector. Prime Minister Christopher Luxon says the government will consider all options to get more operators here. We're up for fast track. I mean, we love fast track. The government has its eyes on boosting international student numbers. It's looking at extending in-study work rights in the hope of doubling the sector's economic contribution to $7.2 billion by 2034. International education is one of the country's largest exports. University's New Zealand Chief Executive Chris Whelan says it won't get us back to the highest numbers seen back in 2016. It'll still be far less than, say, countries like Australia or Canada, but it'll make sure that international education actually gets to, I think, a level where it's making a real contribution to this country. Attempts to patch up what's being described as our broken energy market don't yet stretch far enough. An open letter signed by several influential groups, including Consumer New Zealand and Auckland Business Chamber, has been sent to the Prime Minister. Major Electricity Users Group Executive Director Karen Boyes says the Energy Minister is engaging and hopefully realises attempts so far are yet to move the dial. What we need is some change that's more than just incremental. I said we've seen some positive small steps, but we're not seeing the action to address the underlying issues. Hundreds of homes are being assessed for damage in Nelson, Tasman as it recovers from the latest extreme weather. Many roads and schools remain closed. Dozens of homes don't have power and some areas are under boil water and conserve water notices. Local Federated Farmers Provincial President Kerry Irvine says the road to recovery will be long. By far the worst I've ever seen it. We're talking 1 in 100 year flood. Personally, I think it's record breaking. Meanwhile, early morning fog affected many domestic flights at Auckland Airport early today with about 60 cancellations, with restrictions have now been lifted though. That happened mid-morning. That's news. In sport, Marcus Armstrong has recorded his best IndyCar finish at an oval as part of a New Zealand 2-3 at the latest race in Iowa. He's finished third after starting 12th on the grid, behind Scott Dixon, who raced from 8th to 2nd. Series leader Alex Palou won the race. Scott McLaughlin crashed out. Shane Van Gisbergen remains second after 106 of 110 laps at the latest NASCAR race in California. That was a short time ago. A medical assessment will determine whether the Warriors have lost Rocco Berry for the season. The centre dislocated his shoulder in the 34-14 NRL League win over the Tigers at Mount Smart. And the Black Sox have lost 3-0 to Venezuela at the Softball World Cup final in Canada. That's sport. I'm Malcolm Jordan. E te le mai loa le taimi o soi se lolonga. O e sauni. Aua e te whaatali se te tele ti munga. Ave ese o te ota mai tali vai o lo mauta. Wha mau le lei lalo mea tō tino e ono wha aleanga ina. Whai le lei tau fuafuanga malo ainga. Mo le taimi o a wha malo longa. Oni nei minute lava e te tapena ai I le taimi le nei. E au ngā mo le taimi e tupu ai le wha lavi. Wha mua le saunga le mua o e malo ainga. A wā wha lavi wha le natura. Tanga ia nei le aucklandemergency.govt.nz/floods. Mo nisi whaamtalanga. Au tātou wholau I teimi whaingatā o le soifuanga. O le ka for you o le awhiso soani mo oe malou ainga I se sā tau maualalo. I le teimi nei o loo maua le SUV a mata mai le valu se fulu tala I le vaiaso. Piki apu a mata mai le na o le se lau 5 se fulu tala I le vaiaso. Mātou te wheso soani atu I a te oe malau paketi. Susu mai loa, talia so se laisene, New Zealand po o Samoa, ia iai se ngaluenga tu mau. Vili mai loa I le ka for you, o vau se lau lua fitu, wha iwa ono malu. O vau se lau lua fitu, wha iwa ono malu. Po le tuatusi o le tol se lau Great South Road, Manurewa. O oe o stangata whai bisinisi, po o iei sau fuafuanga e amata sau bisinisi. O le Pacific Business Trust, o se whaalapuru pitonga, e langolango ina mwhautua ina so se bisinisi e tangata Pasifika te tonu New Zealand. E mawhai ona tu ina atu le tautua, male au nanga e au no mastatongi, mo I lantou o lo tau whaatu se bisinisi fau, ato fo I mai lantou o lo fia si tia na tina ina o le bisinisi. E tele ne awala, e mawhai ona tu ina tuaile au nanga male tautua I bisinisi. E pe o whautuanga whapito mo ilo longa mo bisinisi, business assessment, whatu pa ina lea o se atina e mole bisinisi investment funding.
e whaia fo ia o onga ma seminar, business workshop or networking events. A wala varsi tion to mai mauna ia pele wha leo ati na e tātu tangata whai business i. A whai o lo tau sa Elisef Soswani e ori tangata whai business i. Awa lono whai, avala au le fionga ia tuala Victor au ni Mosef Soswani. I le telefoni o lua tasi fitu, whātoro lua whamalu. Po le telefoni le eise te tongi o varselau, lua waru fitu, fitu lima lua ono. Pe te hanga i lunga o le pengata whailangi website i le www.pacificbusiness.co.nz. Maresi talai, tātou ngāru lua whatasi e ati na e business mose luma na e marui o tātou tangata. Radio Samoa Tasilima i Batolu Amo Ya le lete bele wati le lete bele tai au le wa do bidito te le tula suma tasi ma ftu bele tato wa tino ma lo lava tawa tai ma lo folo sai tiu te manga luenga pe ona fenga i mo tato wa tino ile so ya le na u fa mai atu ni so tato kala me fanga solo pe ona yai ia le tai au ya ma tato super portato fa malstino le wa fa fonga ile tato wa tino ya wa watu fo se tau le ma se so sani mo tato vi ele li lo so i fu ma lo ina ta pena le lei a wale am tango nei vai aso tu te manga luenga sunga fa fenga ya ta ua i o tatu wola marolo ina pe na vatu fo ia nei fa mo au ia mo tau pokalame e mo moli atu tatu tu al video samo ine ise me te sili lo fia wa ai o marolo ina te o fia fo pe le ai se kupe ai te fia wa foi la se fu marolo ina le lo tino le foi lo mo fo pa wale me look after le le lo se fu marolo ina ngai o ate ai ndumo au lo se fu malolo ina le ia ka funga ai fa le le se fu malolo ina o te mapo o tina ia umbe fa ko mafutanga mai fana ia o te fa mo e kala ngal fo mai ngal tala fo ngal fo mai fo in mato ainga au fa atu ele pule fo mai e pule le tu an fa yel tangata io te la pasta wa o ia io awe a fa me lo fo mai le am o le se ona e tango lo le tu ile tua e va ai la me o le natura nga fa ile tua e au nga mo tangata na fa ile tua mania lei ya o nisi na vai nga mboli atu mo tatu watu lei tai au o fa amal aulia male fangu mo le mamado tatu watu no matatu umalava pe ona yai le tatu po kala mel tatu super lei tai au o le so o ira fefena ni tatu super tatu super ben ma yola e malulula po ia ele lei la lusau sauna nei le tulaiono i le fitu sa o me lo fata la con ele hol le gym la tatu e fai ka ko fa malosino ai se fui mai se fui mai pia fie so team so aloe so shake en winga it so ia fata umalo sumpa le transfer ia fa ingulo malo kamanga au ela ko le fale e mo o ko ai de embe se me lenga ko ai fu fa malu tino ia ese nga gei male so lulu ia la stona ia le valu ile iva il taia o le stona ia aria tala volta ko vai nga nei kaudas fala ile iva taia o le kolu le uri ia male astona e tala le valu ia e te puni le sulua ia mala sala kala lima le fiafpea mo fengalo ia e te puni le valu po we vai alu fa solo akolta to vai ono lo se fu maloloing ai a faia mo le lava lau se le ni fa ta wei ia sau he po life ma ai le fiu a loe o le ngeng senga mo tipolo saka fakasi e ku e malani ngana te mi malulu lo so fu malolo in le atiti mana ia le ia la fa fo mai tato pokala mena mo le fera nei o ni ngalo tato su po le fera nei patino ina le tato fa di masani tale tu la ono le afiafi a o le asolulu fa pena fo tale tu la ono male stonai o le tale tu la e valu ile taiao ma o fa mastino mo tato ti male aloe inu tau mafala ti male aloe ta wole mo lo se fo malolina mando vete tie ko lu va ngol ko ke wole mo nge kama tina matua e yal va ngol kama tina matua e yel va ngol au sawa ia mal va ngol to mit
fai e tatu whamalosino i aso i e tolu. Seki. Awa tu o tamaiti amai ma tamaiti le fai ana nei. Ia maru aso ruru mala so. Ko ia malu kua e fa ngai oi. Fa ngai tino. Ia balo fa tele sunga fa finga mo tapu kalame mo ta fa so fo nei tai au ma tango fil fa fonga tatu watunu le ngata fo ile o tatu fa marstino mo mole twice fe au tala lei. Mole so fo malo ino tatu ainga ai me se nei tatu tanga matua. Ia sa mola nu pele o sa unanga na nei tai au fo. Ia vi ia le lofa malanga le o le tua te tonu ia u famali ina o to fingalo na festa tua le awa o te tia ma nei. Ia malu e vali o to fingalo stale pa papa da to feloa il peanga lele tuelo soifua ma so manto wola ile asfalele mua ta ia te le tuelo to soifua ma so manto wola ia ka ko fa pene e fo nungo pe ngalo le soifua ma imanuia. Ita ilema, tuole
whaine alofa I ainga mawo I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso tā ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau ainga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe wala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. A o tātou wholau I teimi whaingatā o le soifuanga. O le ka for you, o le awhiso swani mo oe malou ainga I se sā tau maualalo. I le teimi nei, o loo maua le SUV, a mata mai le valu se fulu tana I le vaiaso. Piki apu a mata mai le na o le se lau lima se fulu tana I le vaiaso. Ma tau te wheso swani atu I te oe malau paketi. Susu mai loa, talia so se laisene, New Zealand po o Samoa, ia iai se ngaluenga tu mau. Vili mai loa I le car for you, o valu se lau lua fitu, wha iwa ono valu. O valu se lau lua fitu, wha iwa ono valu. Po le tuatusi o le tolu se lau Great South Road, Manurewa. Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasi o no valu wha fitulua. Po le olua tasi o no valu fitulua tolu o. Tasi lingoi vatu, amo.
Radio Samoa. Taslima ivatol amo. Bring out forever, bring out forever.
Ia lenga whaafianga mo tātou pere whaafunga. Saumolia, whaafianga mai la whepesa Saumolia. Ele nei tai au lo se mari mari tai malo wati. Toi lua se futbol iva. Miru te ona tā leo leitu la se futbol lua. Tā leitu la se futbol lua. Ya, on toi whasaluina foi lo tātou tale vai whanua. Ele tau tumna udanga le whionga ia nganu mana tumna wau tipi au tanga vaia. Mana te lo solo ngana leima manuia nei tai au. Malo lawan fa malo si malo tawa antai. Malo ngā lua paia malo tātou wa tunu. Oi la to umala malo ngā lua i whanawhinga luenga SS. Oi se foi mtanga luenga malo. Niso la to lo ngā lua i lungo tāwale. Whabalo atu pokalame i ante o tau. Le whabalo atu i le tapo inga maua ne tātou tamam tina mātua mauta malawa malo lawan whatisi mai. Mana to lo solonga le lei. Manuia nei tae au. Pai si pisi le whai ngona vai aso la tau ni to telefone malo le tātou atunu. Ya whatino ina foi se wha moe pe ona ele tātou manu Samoa i nai li taulanga whatau o Tara. Te ilona to telefone i lātou lesa awe atu wai whenu i atu i alo mtama whanau o le tātou atunu. Ao tape natu tātou talonga i le whai ngona vai aso. Ao de misia. Tau lango lango le tātou manu Samoa pe ona tape natu e talonga. Vai foi po ai ele mo sanga ticket. Eu ia o ele mo foi o ticket. Que a mo o ticket. É a mo o ticket lo fa mai fa mo lo please. Ya bata ko foi le fantasia do tato manu Samoa o tato e veni. E ini so ila tu Samoa mo wina foi fa ma fantasia tu ya ele filo inga na e veni. Ai pe ia o tawale na va il tubu matanga fifa le tele fa fianga. Ei ona ia le tatu fa mo na le fa ngona va yaso. E a fa balo atu il tele ila to. Tele talonga le fa na lo tele fa ngona va yaso la to. Ia a le tulanga le leia o so longa le leima manuia fo fanga le tatu watu nu. Sa ia le fa ngona va yaso. Tau tona ma oe leo to ya onga nai tamai tu leva yaso o nei foi kuata. Ya to ia wanga foi male momolino nai tamai ti male to piki pa tu wale onga. Ia bal fa pana tu bota tu avita vale vale sa fa tu ngai na so se vaenga. E luma so se fale a onga le te fatsi mai ai. Nei e le piki lau fa nau. Ia i tau ona i loa i ele kolosio lo ma fale onga. E te tau ona no fouta i ai oe le avita vale. No vinga. Awa te so ona sawa. O le ngalo tatu fa palestino le fa fena nei. Na tatu fa di basani na i manukau. Batu to ina malo matua. Batu le fa na fa tatu sumpa le fena nei. Tali jula yono. Ya mon tatu mai. Ti male aloe le fena nei mo le shake. Ya fa pala tu fa suka fa fekanga ya. Vai se mal fa tu ya po mane. Ya bale una ba tu fa tatu hepo life na o Tara. No bale ondo pa se lau. Ina i Alexander i o Tara. Elo ma futu mai fa lunga tatu tu lunga tatu po klame. Ina o tai 2 minuto da tale o leitu la ese futbol lua. Vai fa fianga le se mai le o tatu tu tua. Ya po le tatu po klame amato po leva yaso le leimo oe.
Ua mawhai o na awara tula polo kalame le leimo o ia so taitasi o na o le langolango malosi le fale maliu a se alo le atunuu o ese tatupu Funeral Directors i Manukau City. Kalame le leimo oe, ta no fala. Tu se e Peru e se furu male tolu o lona fai upo e se furu male lua. O lea, na pupu ngā tia Yesu i tua o le fai te toa o le aai. Ina ia whaapa ia ina ai e ia. Le nuu i lona lava toto. I le whenga inga tuai. Na whaatonu e le tua Mose. E whaatonu a rona ma le awosi taulanga. O le taulanga mu mo anga sala. O povi poa ma oti poa. A o ano ma o povi ma oti nei. E se sunu i lunga o le whatapai taulanga mo le taulanga mu. O le toto e ave sau wina i to tonu o le fata fai taulanga o lo i to tonu o le potu pa ia o le whala whatawhai. Ai o pa uma ota uma i to toe mai i manu wea whai e na ose le taulanga. Ia avatu i tua o le pā, o le tua o le nuu, ina ia matua su sunu ina ia matua liu efu uma ota nei tua o le pā. Leo tu sia epe. O Yesu, ua taunu uai mea umana walo ia, ma tu sia i le whengainga mua po le whengainga tuai. Wana whaasa tauroina Yesu i tua pā o Jerusalema, i Korokota po Kalevario, o le whaola tanga o le tongi yola, mo le lalo langi uma. O lea na hanga no i atu, ma whaamanatu atu e Peru, i tangata Kerisiano Utah ia. Ia tātou o atu ma muri ia Yesu i tua le pā. Awa, o le tātou manu. O le manu whale anganga e le whaia i limo tangata. O le laumua, o le city, e le o Jerusalema lea o lo ia i nei lalorani. A o le Jerusalema fau. Whaale langi wa umwana ta penda Yesu. O le tātou whata whai taulanga. O Yesu Keriso lo tātou tongiola. O Yesu le taulanga o le tongiola mai yanga sala uma. Talia o ia e a bea mau whaolo. Manatua, ele lei mo oe. O le ese tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata o na o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi o na latu awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi wala auno le ese tatupu Funeral Directors i le lua no lua tolu fitu o pea fiuane ele se fulu male balu Norman Spencer Drive Manukau City.
tula o Jehova ua lua e o ulunga ai se a e te toe whaatali ai tula i nei loa masavali o usoe awa le whaatamala wai a te oele malama lama se watalia lona malama lama ia whatu sulu atu i tangata Savavali ia i le malama lama se mamanu oile ala ele o toi mamao ua lata lata lava taunu ulea i kanana Savavali ia i le malama lama se mamanu oile ala ele o toi mamao ua lata lata lava taunu ulea i kanana Savavali ia i le malama lama se mamanu oile ala ele o toi mamao ua lata lata lava taunu ulea i kanana le o toi mamao ua lata lata lava taunu ulea i kanana mo tako le o toi mamao ua lata lata lava taunu ulea i kanana E ale po kala mea mata mo tātou le mo e pane whaafonga ma iai. Mata ngofia fwere whaasole upo le tua mo tātou le nei tae au. Le amatanga mo le nei vai asa whaftai atu nusunga whawhengainga. Ia, mo le tapaneina o fwere nei po kala me tā ua mo le mata ngofia mo tātou. Ao tātou yeilo nā songa fua le nei tātou tiute mangāru wenga. Teipa le wate lo tasi fuma le whaminuta tāle o leitu lasi fuma le lua. E nei ai ngolo mafuta mo nei futa e au lunga le tatu pakrami nei Samoa pre ni se wale salu e au te lofea o apia le fatasi mai ai fia mai nice ma na ia tele tatu tatu ai nga mafuta mai le mafuta futa tu nei matau tuta ia pia nei I tono se tatu watunu o Samoa lo faanga ia isia ufanau inai o Tara ia Sila and Poasa Tama le toa, mausali, ia pia fo ia Roni, ma ainga atoa lava ia olo mafuta mai. Pia fo ia ainga i Australia ia Kilesa, o Moli, Tila, manai whanau, mole atolo whaanga ia Pātolo, Liva, ia i Amerika Samoa. Ia nei ia lo whaanga mo mole atu mone i tātu. Ainga, lo whatu mo Wayne. Owen e lea whatisima ina Utah, Matalo fatu fo ia lea ngā uputo muli whaftere mafuta mai, kisa so le whai whatalo fatu mea fau, Matalo fatu po kalame leita ia fau. Lave iao umi malosi fo lau le leo pina fo ia tanoa itala le ia taua seu malu. Matalo fatu po kalame leita ia fau. Whamaloti ia Tavely, Mila, mafuta mai nai Wellingtone, ia Vitolina anai whatalo fatu leita iao. Mali to telo ila tolo whengai tiuta mga luenga le fo ia so. Malo lava ngā lulue, malo le whamalosi. Le aso ka fua lava la tau, o le aso whatutu ngata amata ngata fo i ngā luenga. Ia ai lea ia se mea e whainga tā i le lii. Pea tātou nau ma whata ua o tātou tangata le tātou walawina. Tiu te mga luenga u walawina i tātou. Iso se wharwhainga luenga. Aore wha maaloa i le pokalame moli atu mo lau telo le tātou watunu. Olo whengai mga luenga le so. Mauto tasi asu wao. Ia wha pefo le wha maaloa ti la to umala walo whengai mo le whatu ainga tausi. Luenga tono ainga. Nauleo ila masini tani telefoni. Tuma ia isepe ai. O te vili e te fai. Tinga ona o ilo aina. Ola u telefoni watia i lo aina.
whaalongo ia i ua balea. Lautala muli muli e tele ia. It let me feel alone. Yeah.
foi Tinha não vi no animo Olá o telefone o tia lo ainda Eu te dividi e tu bene Wana ono leo malu O te fia pa alongo ai O te fia pa alongo yali Uanga vale Mau tō tasi asu au. E oe na o si au fasi leo atua i lau telefoni. Eu te dividi e tu Tau ai na iau wha longo i ai pe au wala au antu. leo malu O te fia Au wale tua i eile leo lo tina ni i teua o te ngia mai au. Uanga vale Au a fwoi le whai mai vili mai wha lawe ngā ruenga o laife ngai ma ngā ruenga. Au ale mea lo nofo nofo oi le whale. Ai wha ngā le text. Text i ai. Au a te vili la vea e. Ia po o la fo i alu le ta vale whai le upa. Au a te vili. Au ale mea o lo text i ai. Whai ai o okay mai o ringi aso. Ia wa le kere fu vai kai mingi e. Ore lo makua la irunga le fonga fa le lunga le fane a lo arko inga le lo sitingu. Ia wa vidi arko inga irunga. Pe fai mai ola le poko kamaiki a ore ile ko inga la poko e vidi arko inga le poko kamaiki da ile lo makua. Ta fu ko fisidi bai po le mo alu ese lo makua e. Ia te umaka waku. E anu ale do makua ma avelanga telefone. E anu ale do makua la ko. Ia, miri fo de ko inga e. O nganga o e ke kalo era ko e mo le poko kamai. Tuma yensi O te vidi e tu foi Nganga o e ke. Le wa ma la ko e mo le poko kamai. Pilanga ka masangi un kamai. Ola o Me telefone kala lo makua. Kala lo makua e wala ngalo fia kama. Fia kama a. Ai ke do le yanga so ke tapriu. Aga we fia a mai e. Ora ke fia A+ mai. Kau fainga e fia A- mai au ke fia A+. Wala. O alo so ke moi da fanga we vidi mai. Vai baria fo fanga la so fo o fo da so fo ia. Mane mangi lo so me de la. Ara nga ke puru ama fela ke fogi ko nga. Kare po i kopi o koma ini mangi yaso. Tau luka se tau tu ala betanga pole yaso. Tatu felo le so tayao. Tapi na mari to fa ya fonga mo se Manu Francis ane. Awale fa wino tatu po kalami de so. Ia tatu to filo foi le so tayao. Di so la fenga longa muli mai. Manu ia to ma tanga de yaso. Sei fo mai manu ia. Tai tutoa, mamalolosi o le Pasifika, wala tau lavea ina lalangi. Whaftai moa o tau ngaluenga lelei uma, wa whaia mo a inga, matangata lautele. Ae pe tai, tu salava pe tutoa mamalolosi tina matamaitai. E la tau te mo mia lava, una whaia la tau siaki whafoma. A whai ua fast full 5, le onos fuluiva tau sanga le matua o lo soifua. Faatonu nei loa so wavanoa siaki fua ai o susu, mo le siaki ina, pe ua afia i le kānesa o susu. I le pressed, screen, Aotearoa. Wala awane i le numera. Oval se lau, lua fitu o, lua o. Awa, o le whaia o le siaki mawhaata o susu i le aso. E lavea ina ai o tou moa tai au. O fia maua sau ta vale po sau piki apu. Ai tong i ta i vaiaso, lua vaiaso,
Pe tai masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tāpena le au whaingaluenga a le Sleek Cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa i le o lua tasi, tasi faa, fitu lua selau. Po le o lua o, faa lima, tasi lima tasi. Talofa Samoa, whaalau I loa whaapitoa ele ai se tutongi. Whaia fuale sia kino o lo fale pe fia leo whae ua iai nei I lunga o le maketi. Wala au mai mo lea au nanga I le masina o Iulai. E tuina lo suafa I tutono le sei. E te ona manu malo ai I le se fulu afe tala. Le lei lava le malama le tūlanga o lo o iai lo maota. Wala au nei Taralina Samau Johansson, Professionals Real Estate I Papatoetoe. Telefoni o luatasi o fitu toluiva fitu tolu. O luatasi o fitu toluiva fitu tolu. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya so taitasi. Ua au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whatalofa fwere tātou o tino o tātou mafuta fo I le nei vai o sa fo I whiau mga ruenga I au si mai alau whaafonga. O se pālota tūlanga e se le whainga whiriwhiri ngā Samoa I le masina fo au kuso. O ne le ai se I tū malo o toi whapeo le a le pālota ina o lātou tofi whaipule whao ni ori. I le toi whaau au leo le tofi sa iai le paya inga lona sfurufitu o le pāle mene, leo ua whaata ape. E tāpuni ere le sitalo sui whaatutu le tau le sfurulua. O leo aure le satona ina te nei ma whailo lau tele le komisina. Suafa o sui whaatutu ua mai o na le sitala. Na wha mautu ai. O I tū malo wha palota umai lima sfurutasi o le ato e sa edi o lato sui usufono le pāle mene. I le whai ngā palota tele o lolo manei. O le palota tele o le lua o lua tasi. E tolu I tū malo e le I palota ina o lato tofi. O lo tufanga le pā ma whalea te tonu. O le lisi ua whaelo lau tele le komisina o whai ngā pālota. Ua marino mai iei se lau iwa sfurulua matai le sitalo I tū malo. O le awhia iei le whiriwhiri ngā mō no fua lima sfurutasi. A wāle paia inga fōlo na sfuruvalu a le pāne mene. Wa ilo fo I le lisi o sui whaatutu mō no fua I tū malo pālota e lima sfurutasi. O sui usufono sa se e I tofi whaipule. Mo I tū malo pālota o ala taua I sifo, whale a lupo, manganga I whabaunga mua. O le aleto e tau vai no fua o ia I tū malo I le motu tele I sa la whain. Wa mautu fo I sui o le stala e vea ma sui whaatutu. Kei to rua sui le a tau vā ma le pāle mia o le malo tausi. O le te tai fo I leo le vaenga wha upu whai fōng. O le Samoa ua poto. Mo le no fua o le tū malo lo to whanga. To tasi le a tau vā mai ma le te tai o le vaenga wha upu whai e puipuia I a le tau tangata. Mo le no fua o le tū malo le pā. To tasi foi. O le a tau vā mai ma le te tai o le vaenga wha upu whai o le wha tua I le atua Samoa ua tasi. Mo le no fua o le tū malo nganga I whamaunga tonu. O le a foi ua manino le wha ilo lau tele ai o sui wha tutu ua mai ona le stala. O I tū malo palauri lua manganga I whamaunga lua I le motu tele I sa la whain. O loo pito to tele le numela o sui wha tutu e to ono. O isi tū malo e to lima, to wha, to tolu, ma le to lua. E lua sfu tolu sui tau vāta mai tai. I le whainga palo ta tele ia a perida le tau sanga lua o lua tasi. E lua se lau sui wha tutu na tau sini o ai. Lea sa pito to tele sui sa tau vai le fua. A le vaenga wha upu whai e puipuia ia te tau tangata se lau se furu wha. Ai o le wha tua I le atua Samoa o tasi e lima sfuru. E sfuru wha na tau vā mo le pāti o le tau tua Samoa. Ai ono sui tau vā o le pāti o le Samoa First. Ai to tasi sa tau vā le pāti o le Sovereign Independent Samoa Party. O le a wha mautune nu mela o sui tau vā tau sieni o. I le whai ngā whiriwhiri ngā o au o le tātou tino I le māsina fōu. Pe a mai a tango fia le wha amsinonga o whai ngā pālota. Ni tālo sanga o le a wha ulu atu e whesiringi ai. Le tūlanga ngā waa o le se lau iwas furumare lua o sui. Ua le sitala e avea masui tau wā. O le safareide ua mawai le wha ilo ai le fina ngalo le wha amsinonga māwalunga. I le tālo sanga le komisina o whai ngā pālota e la tu le lo ia sili.
Mo aso e whaatūlanga ai le tu ina atu li tālo sanga, e whesiringi ai le tūlanga ngā waa o sui tau wā matangata palota, ai mai se o ni tālo sanga e whesiringi ai, le anga waa o ni sui whaatutu. O le asforeides fulimo o kuso, e te tau o na fufonga ina ai wha i unga uma le wha masironga wha i tū malo, e wha sino ni mata upo e whesiringi ai, le anga waa o ni tangata palota. Ai ale mai o na tango fia ni mata upu tau i lea tūlanga, o le a wha awau pe a mai ale palota o au tātu o tino. O le asas fulimo fo i do o kuso e te tau na uma iei wha i unga uma le wha masironga o whainga palota, e ni mata upu e wha sino i ni lui, e whesiringi ai le anga waa o se suito waa. Wa amate le asunga fua le vaso nei le piriota o whaato sino le palota mo suito waa, ma ua savaria i nei le vaenga wha upu whai o le wha tua i le tua sa mua ua tasi, nu umai tu malo le tātou motu i savai, e wha awa wai le wha alawi loa na tā penanga o ngā luenga māti nae, pe ato e tūla i le pūlenga o le malo. Ina ua mai a o na te tala aloa ia le lātou wha alawi loa i le asa tō na ina te nei, le ana whaia le maota o le apita o pisanga i sā le lolonga. Le fo i sa wha i roa lau tele ai le te tai o le pati wha upu whai, le lātou tā penanga. O le poloketi o le miliona sa wha tino le paya inga ua wha ta apenei le pāle mene. Ua wha i roa le te tai, le sunga la uli le mali toa pola te vau le ua tea pola te vau Fosi Smith, o le asi tia mai le miliona tā lai le te usanga, i le tasi tesi ma le 5 miliona wha pe ai le 2 miliona tā lai le te usanga. E fua lea si i tanga i le tele o nuu o i tū malo, ai mai se o le aido ilo ai fo i le tūlanga sa whaatino ai e fono whaavae, a lato wati na e le whātau sanga, talu o na whaatino lea tau mo whainga i ro tātu o tunu mo le teimi mo mua. Na mātou loa lava e le whaingo fie le ngā luenga, ai se a, o le urua i teimi le nei wa tātou whaatua tua i tātou mo tātou. E aver tai miliona le tau sanga i a ao li im whai pule, e ati na e itu malo tai tasi. Mai o lea na whaatau nu. O lea le mena fua mai. 5 se furutasi i fono whaavae wa uma na whaatu le tunu atoa. 5 se furutasi i fono whaavae sa moa atoa. Mai matale i pata se i paia whale alupo. E le ai se tu malo, e le ai se fono whaavae. O na komiti whautua ma le au whai ngā luenga. E iwa se lau ngā luenga whau na mauai. Mai le tātou poloketi miliona. Peitai, e iai voi whawhita auli, nai tau te silfia. E iai tu malo na sanga tonu la lato mau. A iai foi tu malo sa whatamala. Mai oa onga lava me uma o tātou sa vavadi mo le lumanani. O le tiutele na, o le tātou vaenga wha o whai, pe ato e tau nuu te tonu le malo, o le sila le lei, i nisi whainga wha vai, ina ia malu, tātou poloketi miliona, e au noa ma le so na whai, pe whai whatau tala, pe ngoi e fwoi sesi. A whai e manatu a lofa, le whai pule tu lai mai, malona i tu malo, le ua avatu le malo, le tu pala pala. E tausi e ilo tu malo yo na vaenga uma. Au le tiute le tu malo, soa le pule, fai nu le lei, fa soa le lei, malama me uma, ina iaua ne ise fali tonu. O stasi o tāpenanga le whātua tua i le tua Samoa o tasi, o whesoa soani tau tupe o le amau e tina mai le teimi o lātou mā i tanga, leo le amau a fua tong fitinga ma tala fua i fo i vai. O le amau ai fo i ma le whesoa soani tupe e lua se lau tā la, e ese mai ai le te se lau tā la e maua le masina mo tau sanga e tolu, mo le tau singa o le pepe. O le whesoa soani e tusa ma le tolu afe valu se lau tā la i le tolu tau sanga, po le tasi le afe lua se lau tā la i tu tonu o le tau sanga. Ina ua mai ale misela. O ina ana fotua i mai ele mafau whaunga tatou whainga malo. Ina iaua ni tu etu la i mai le malan tatou whenga iei. Whano ai, se lau mon tupu alom whanau ai sea, whata malan malo. Le whai atu i o tomaiti. Taru whawela velen tupu mai sa fotu. Tui se tomaiti. Kona ta ofi e leo tui, ma vea le mea wau mai wha mai e la vea tu lou,
tulou leo o le upu tala lea. Kata pena mai nā po le tatou me fai i whanau fato a whana nau mai leo langa nei. O I na mafuai o na el tō whāle tatou vai ngā whau fai. O le ata pena se whamanu ianga. Mo whanau uma fato a whana nau mai. I le a fōfua o le mai o le tina. Tulou lava i le a matai o le tau avel tina o mai tanga. Se ia o lava i na whanau le pepe. Mo atu i le tolu tau sanga o le pepe. O le alau o fōfua ina e le tātou ainga. Tolu afe ono se lau whamanianga mo ta maiti i toa whanau mai. A whai e mai tanga le tina. A whai e mai tanga le tina. Whamanianga ni na te maua e le whanau mai. Tina tanga le tutongia le vai o le fo mai. E au nanga le whale mai matala fua vai pe amanau mia. I le tina mai tanga. Ona tuatu leo le abanoa. Ele stala il pepa whanau mal pepa papitema. Ona maua lo lea o le lua se lautala. A umalena, ona whaau lo la i o le taise lautala mai a Januali e tau ia te sema. A e tolu tau sanga e whai el por kalame lea. O lona winga e tolu afe paru se lau. Pe atu iai ma le lua se lautala le ave mo mua le tina. Pe a whanau pepe. O lona winga e tolu afe paru se lau le tupe i to tonu o le tolu tau sanga tato por kalame lea. O nisi o fuafuanga o te pena i eidea pāti wha abu whai, o le vai fua leo le fōmai ma tala fua vai mo i lātou ua ausia le ono se furu tau sanga o le soifua. O le asi tia le pensione le au mātutua, i le tolu se lau tāla i le masina pe auria le ono se furu lima tau sanga o le soifua. Ma le si tanga e lima se lau tāla i le masina o le pensione, pe ao o le matua o le soifua i le fitu se furu tau sanga mo sili atu. O tangata iei a fianga tu mau o le asi tia le lātou whaamurianga tau tupe le masina i le tolu se lau tāla. Vai fua fo le fōmai ma tala vai au noa ma se tutongi. O se tasi o tāpenanga tele ua whaailoa le teitai o lea pāti, o se vai ngā tupe tu sama le tolu se lau miliona tāla. O le ato e te pena ai le au mai o ni vaalele te tele se lua, a wā malanga mai Samoanga i atu i New Zealand, au se tālia ma Amerika. O le atoanga o le tāpenanga le whātua i le tua Samoa o tasi, o lo maua ilana au wala o whaasara launga i lunga o le api o fōringa le Facebook, e whape fo i o isi vaenga whaupu whai, ua mai a whaalawi loa lātu tāpenanga mō le palo ta tele. O le masino o meo le tausanga le te nei, ma le masino o matio le tausanga nei na o so whai ai, e le tau lea o loli semo sa mau, po una le semo o patamea ma leo ne, le fale o se ainga i malifa, whapeni o so whainga se lua, i le fale ainga o Scalini's Restaurant i mototua. Na ia to e se aini mea to tino taunga tā, e peo se computer laptop ma se telefoni iPhone. Na ngau ia i fo i mani fangu maalo losi taunga tā, o le tasi e fangu e tolu se lau lima sfuru tā la. Sa tu lai o ia le whaamsinonga mawalunga ma ia i oi na ai o na morianga, leo wa whaali e le whaamsinonga se tasi leo tangata ua le saunga le muai, mea to tino o wasa ia talepe, ma ulu fale wha malosi iai ma ave sea wha ngau iai mea to tino taunga tā. O lona wha salanga wa amatatuli, tolu tau sanga maliva masina i le fale pui pui. O lona nofu tau fie le vai ngā leo leo se li sa malanga mai fafo moni fuafuanga lo na ainga i lo tātu utunu, e mafua i se tusi sai sai na wha tonuina i le wha masinonga, ina ua le tu lai fiu si tuta lo mitusi, e tali i ona morianga tau de umio na koti, po fuala au whasaina. Whalia leo leo na tau fia mua lea tangata, ini soli tu la fono lo tua i ai ni ana whaasara launga, i lunga o le apio fōringa leo lo tangi ai ni tangata sa fia ia whaasara launga. O tamo le ele o lo ilo ai fiu si tuta lo mitusi, i ana whaasara launga i visota inga tele vave whaona po nei. Sa ta tala i tua ina ua mai o na mori ai lea mata upu, aina toi tau fia le whai unga o le vai aso, ona o le tusi sai sai.
O tala amatei o le nei vai o se fau. Talofa lava.